til. Heyrðu, það margt í boði hérna í kvöld. Hérna aftast í þættinum að þá ætlum við að fjalla íslenska óperu. Það þriðja íslenska óperan sem frumsýnd á innan við 12 mánuðum. Ég held þetta hljóta að vera Íslandsmet. Kemur hérna Friðrik Margrétar Guðmundsson sem tónskáld og Hanna Dóra Sturludóttir söngkona og segja mér frá uppfærslunni á óperu Friðriks sem heitir Brím sem í Tjarnarbíói. Það umræða loftslagsmál heldur áfram. Oddný Eir Ævarsdóttir talaði hér við mann daginn sem að vildi hafna línun jarðar að mannavöldum. Ég held að hún sé búin að finna fólk sem ætla að andmæla honum. Það Þorgerður María Þorbjarnardóttir sem framkvæmdastjóri Landverndar og Guðmundur Steingrímsson fyrrverandi þingmaður sem ætla að koma og andmæla því sem að Frosti Sigurjónsson hélt hérna fram í síðustu viku að loftslagsmál væru stórlega ofmetin. Það skemmtilegur þáttur hér alltaf á miðvikudögum sem að Björn Þorláks með. Hann fær hérna einn af þessum 9 þingmönnum sem að voru kosnir í nóvember. Það var mikil endurnýjun á þinginu og kynnir leyfir að kynna sig fyrir okkur og þetta skemmtileg viðtöl, svona mannleg viðtöl. Þetta er náttúrulega pólitík, persónar líka pólitík en núna komið á Guðmundi Ara Sigurjónssoni sem að varaformaður held ég Samfylkingarinnar verið í bæjarstjórn á Seltjarnarnesi. Hann kemur hérna og segir Birni Þorláks og okkur frá sjálfum sér. Við erum búin að vera með svolítið mikið af svona heitum deilumálum núna í vikunni og nú komið að hval, hvort að ég veiða hval eða ekki. Það í dreifingu núna myndband hvernig dauðastríð hvals upp á 35 mínútur ef ég man rétt. María Lilja, hún ætlar að fá Rósu Líf Darradóttur sem læknir og formaður samtaka dýravelferð og Valgerði Árnadóttur sem nemi í stjórnmálafræði og talskona hvalavina. Þau ætla að fjara aðeins yfir þetta myndband og dauðastríð hvalsins og velta því upp hvort að það sé réttlætanlegt að veiða hvali. Á miðvikudögum erum við líka með fastan þátt að þá fær Sigurjón Magnús Egilsson til sín fólk sem að hann kallar þennan hóp alltaf reynsluboltar en þarna koma ýmsir. Ég ekki alveg klár á hverju koma til þess. Ég held að sé Einar Kárason rithöfundur og Kristín Áskisdóttir fyrrverandi þingkona og Bolli Héðinsson hagfræðingur. Þannig að það alltaf fjör í umræðu reynsluboltana sem að fara yfir svona, það sem helst á dagskrá í samfélaginu okkar. Við höfum verið að fjalla tollastríðið sem að Donald Trump kveikti á og fengi hingað ýmsa hagfræðingar til þess að meta það. Þetta mikla breytingar. Sumir tala að þetta sé straumhvörf í efnahagslífi heimsins. Aðrir vilja kannski gera minna úr því. Það komið að Már Wolfgang Mixa sem dósent við viðskiptadeildina upp í HÍ. Hann ætlar að koma hingað og greina stöðuna fyrir okkur. Sigurjón Þórðarson, hann þingmaður Flokks fólksins. Hann kemur hérna á eftir, bara eftir örstuttar kynningu og ætlar að ræða við Björn Þorláks. Hann ætlar að fjalla svolítið stöðuna sem í þingi út í samfélaginu, út af tillögum ríkisstjórnarinnar breytingar á veiðigjaldinu sem að stórútgerðin og þeir sem að vinna fyrir hana hafa svarað fullum hálsi og það þetta hatrömm átök og ekki alltaf sýnilega á yfirborðinu. Stundum sjáum við ykkur átök í gangi og ég held að Sigurjón alltaf haldi því fram að rótin sé kannski markmið ríkisstjórnarinnar hækka veiðigjöldin. En þetta það sem í boði í kvöld, fjölbreyttið efni, þar sem við erum að reyna að skilja samfélagið sem við lifum í og heiminn og sjálf okkur kannski líka í leiðinni. En áður en að ég hleypi skilaboðum þá ætla ég að benda á að þið sem eru í Alþýðufélaginu sem á og rekur samstöðuna, að það aðalfundur hjá okkur á morgun klukkan 5 í eftirmiddaginn í Bólholti 6 þar sem samstöðinu til húsa. Ég hvet ykkur til þess að mæta og taka þátt í að byggja upp Alþýðufélagið og þar með samstöðuna. Það sömuleyti hefur samstöðun orðið til fyrir svona pínlítið kraftaverk og það vilji okkar að reyna að halda því áfram og þróa þetta fyrirbrigði áfram að samstöðun sé
opinn miðill, þar sem að hér heyrast fjölmargar raddir, fólks úr ólíkum áttum. Þetta sé lýðræðisvettvangur og haldi utan umræðu í samfélaginu á tímum sem mikilvægt að við náum að tala saman og að þetta sé miðill sem í eigu áhorfenda og áheyrenda og þjóni þeim fyrst og fremst, eins og það kannski tekið eftir að þá erum við ekki með mikið af auglýsingum og við erum ekki með mikið af, það ekki stór útgerðin sem rekur þetta. Hvet ykkur til þess ef að þið hafið áhuga á samstöðinni og uppbyggingu alþjóðfélagsins sem bakhjarl samstöðunnar, hvet ykkur til þess að koma hingað í Bolholt 6 á morgun klukkan 5, það fimmtudagurinn 10. apríl. Og það verður í boði hér að labba þessum húsakynnin sem nú kannski ekki mikil, stúdíu okkar ekki stórt og glæsilegt, en þeir megi koma og skoða hvernig við förum að því að halda úti útvarps- og sjónvarpsstöð hérna í litlu rými við lítil efni hér í Bolholti 6. Sjáumst á morgun klukkan 5, en hér eftir örstuttar auglýsingar að þá ætlar Björn Þorláks að taka á móti Sigurjóni Þórðarsyni þingmanni. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bolholt 6, 105 Reykjavík. Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Það eru rúmlega 100 dagar liðnir af ríkisstjórnarsamstarfinu og hlutverk fjölmiðlafólks að fjalla það hvernig stjórninni gengur. Stundum kalla maður til liðsmenn ríkisstjórnar og spyr meirihlutann hvernig minnihlutanum gangi. Það eru svolítið sérstakir tímar hérna uppi. Við erum með 2 flokka í minnihluta sem eru vanir að stjórna. Þeir kallast valdaflokkarnir og það ástæði fyrir því. Þeir hafa lengstum, það nánast alltaf þannig að annar þeirra í ríkisstjórn. Þetta eru Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur. En við erum með sérstaka stjórnarskipan sem stendur og ég rak augun í það fyrir nokkrum dögum að einn af þingmönnum meirihlutans, Sigurjón Þórðarson, Flokki fólksins, hann spurði hvort Sjálfstæðisflokkurinn væri að missa það og var þá átti þá við tjáningu sjálfana í minnihlutanum og þannig að ég bara kalla Sigurjón Þórðarson hingað að þessu rauða borði. Ég ætla að fá að vita nánar það hvað honum hvort að sé þannig að í hans huga sé Sjálfstæðisflokkurinn að missa það. Vertu velkomin Sigurjón. Já, takk fyrir það. Það er kannski rétt að vekja athygli á því að þessi orð féllu í kjölfar þess að menn voru hér að ræða áætlunum að greiða fyrir orkuumbótum í landinu. Já. Og þá fannst þingmanni Sjálfstæðisflokksins það nærtækast að vilja jafnvel að taka upp eða setja á stofn kjarnorkuver. Já. Og þetta auðvitað svona bara eins og umræðan hefur verið liðna viku á þinginu. Það hefur bara verið málþóf í þinginu. Það hefur verið haldið upp í umræði, mjög ómálefnileg umræði mál, það sem allir eru sammála og ég segi bara eins og í gær þá verið að ræða Grindavík, það verið að framlengja úrræði, hvað var það fasteignagjöld og allir sammála því. En umræðan að hún tók marga klukkustundir í gær og það var farið vítt og breitt. Það var farið til Vestmannaeyja 73, snjóflóðin 95 á Vestfjörðum, síðan almannavarnir og út og suður vegna þess að verið að framlengja þessu úrræði fyrir Grindvíkinga. Og mér fannst það núna svolítið sérstakt í þessari umræðu að vera að tefja hana, svona virðingu við Grindvíkinga og bara fyrir þingið og lýðræði í landinu. Því að þetta er ekki hemja, menn séu að tefja mál sem að menn eru sammála og það er alveg ljóst að það bíða fjölmörg mál stjórnarinnar
að fara í fyrstu umræðu í þinginu og í fyrstu umræðu þá nota tækifærið stjórnarandstaðan og stjórnarþingmenn að spyrja ráðherra nánar út í málið og þannig að það greiði fyrir umræðinu inn í nefndum, en það var allt annað í gangi og hefur verið allt annað í gangi í liðinni viku og það er bara einfallega málþóf og andlýðræðisleg vinnubrögð, vil ég segja. Eru þetta frekjuköst af svipuðum skala og við sáum til dæmis hjá ríkisstjórninni, vinstristjórninni eftir hrun? Það er allavega alveg ljóst að nýr formaður Sjálfstæðisflokksins að hún byrjar afar illa og það er eins og hún hafi ekki fulla stjórn á flokknum, veit ekki alveg hvert hún er að fara og ef við tökum bara vini mína í Pírötum, þegar þeir voru hér að tefja mál og ástunduði málþóf, að það var nokkuð ljóst hvaða mál vild út af borðinu. En eins og staðan hefur í þinginu núna að það er að leyfa ekki málum að fara inn í nefndir og til umsagnar út í samfélaginu, að það er ekkert ljóst. Er það veiðigjöldin? Mig grunar það að það fari mjög fyrir brjóstið, en það virðist sem að SFS og þessi stóru aðilar í sjávarútvegi eigi bara einfallega þessa flokka og málflutningurinn endurspeglar það. Þannig að ég held að það sé svona vert að velta því fyrir sér. Mér finnst líka svona í ljósi þess að Sjálfstæðisflokkurinn, hann á sér svona ríka sögu hefð í samfélaginu, að nýr formaður sé komin í þetta far, bara rétt nýbyrjuð. Og þá vil ég nú líka nefna þessi mál sem hún að setja á oddinn í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Hún að hefja núna einhverja rannsókn á máli Ástu Lóu sem pólitískur keppinautur hennar í kjördæminu og henni stýrir þá annar þingmaður Sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæminu og það Vilhjálmur Árnason. Já, Vilhjálmur Árnason, og þetta er mjög plebbalegt og ég sé bara ekki fyrir mér, ef maður bara lítur tilbaka á fyrrum formann Sjálfstæðisflokksins, bara Geir Hallgrímsson, hefði hann farið þessa leið gagnvart pólitískum andstæðum sínum að vera að grafast í einhverju máli, 35 ára persónlegu máli, eða bara Bjarni Ben, alls ekki, sem hann lét að formennsku nú fyrir árinu. Það er meiri klassi yfir þessu fólki heldur en að fara þessa leið. Þannig að þetta tel ég vera eitthvað sem að bara flokkurinn komin á einhverja furðulega leið, einhverja svona plebba leið. Þú myndist þarna á kjarnorku og við höfum líka heyrt svona alls konar eiginlega verði að segja furðu sjónarmiðum olíuvinnslu og drekasvæðin og svona, maður veit ekki alveg mér finnst við aðeins vera að byrja að hendast hérna til og frá í sömu ólíkindum eins og við verðum vitni að í Bandaríkjunum undir stjórn Trump. Jú, en það kannski við höfum náttúrulega stjórnina í stjórnarmeirihlutin og þessu máli sem hent núna fram og almenningur og stjórnmálamenn eru krafðir svara þessu olíuleit. Persónulega væri ég alveg til í að skoða það, en þessu virðist vera bara hent fram og ekki vera mikið á bakvið og það séu örugglega önnur mál miklu ofar á dagskráni í íslensku samfélagi til verðmætasköpunar. Það er alveg ljóst, þannig að ég veit ekki alveg hvaðan þetta mál komið. Nei, svo það sem að þú veist, tala um Vilhjálmur Árnason, það er það sem hann sagði hérna Isavia, minnihluta eign í Isavia, vill að það væri hægt að umbreyta þeirri eign, samanber hans eigin þingræðu. Hvað þarna undir? Það náttúrulega alveg ljóst og það eru ákveðnir aðilar sem að vilja koma höndum yfir eina hlið Íslendinga úr landi og einkavæða leifstöð, og þetta búið að vera í umræðinu nokkuð lengi og ég nokkuð viss um það og alveg handviss um það að það ekki til góða fyrir hinn almenna Íslending og ekki ferðaþjónustunni í landinu að það ná einhver einkaaðili einokunar tökum á þessu eina hliði nánast út úr landinu. Jú, það eru nokkra flugvélar í viku sem fara frá Akureyri hluta árinu og svo ferjan
frá Seyðisfirði en þetta eina hliðið og ætla að fara að selja það einhverjum einkaaðilum að mér líst bara ekki á það og við höfum bara dæmi fyrir okkur bara á Norðurlöndunum þar sem að einkavæðing til dæmis á Kastrup hún leiddi af sér að allur hagnaður fór úr landi, það voru ástralskir aðilar sem að keyptu það og skuldsettu það í botn og allur ágóði fór í að greiða niður lán sem að voru í skattaskjólum. Viljum við fara þá leið? Ég á ekki vona á almennu kjósandi Sjálfstæðisflokk sem vilja fara þessa leið. En þetta greinilega þingmenn flokksins að þeir eru á þessu máli, þeir eru líka á því að tala hér algjörlega fyrir því að örfá fyrirtæki geti bara keypt upp auðlind sjávar, fiskimiðin og það snýst meðal annars ágætt frumvarp atvinnuvegaráðherra gagnsæi sjávarútvegi að setja einhverja skorður við því og ég alveg viss það að 90% landsmanna vilja hafa þetta í gagnsæi, það sé einhverja skorður hvað hver og einn getur haldið utanum að nýta auðlind þjóðarinnar og að það renni sanngjarnt hluti til almennings, til uppbyggingar og innviðum og taka þátt í samneyslu landsins. En eins og varst svona að gefa í skinn á hann, sko, tilfinning þín, tilgott hann svo að frá og með þeirri stundu að ríkisstjórnin kom með frumvarp og kynnti í samráðsgátt sem gerir ráð fyrir svo kallari leiðréttingu á veiðigjöldum. Fannst þér þá eins og allt hjá valdaflokkunum tveimur tæki breytingum og síðan hafi verið bara málþóf og tafir og djöfulgangur? Það hefur verið mjög villandi líka umræðu hlutina og það sem maður sér líka það að sveitastjórnir vítt og breytt landið hafa tekið þátt í að koma með ályktanir og sýnir svona ákveðin tök bæði sem að þessi peningaöfl hafa á þessu flokku sem eiga fulltrúa inn í sveitastjórnunum. Já, þetta ræddi ég einmitt við Kristrúnu, ég ræddi þetta einmitt í ítarlegu viðtali við Kristrúnu Frostadóttur sem var sýnt á sunnudaginn, forsætisráðherra, að sko það hefur verið stanslaus hávaði, endalausar fréttir og hávaði og læti hjá fólki sem að verðist sko bara telja að jörð muni eyðast með þessari breytingu, en svo kemur maskinukönnun sem sýnir sko 91% landsmanna vilja breyta þessu. Það sýnir hvað sko umværan hávær á meðal fárra og hvað rauninni ráða miklu. Sko ef að sveitarfélögin væru virkilega að gæta sínum hagsmunum þá væri áherslan á að það væri tekið upp markaðsverði í skiptum við sjómenn. Það myndi hækka laun sjómanna, það myndi hækka hafnagjöldin og því að þau eru ákveðin hlutfall af verðmætinu sem að vera að landa og það myndi koma sveitarfélögum til góða. En við sjáum líka það sem að sveitarfélögin eru háð örfáum risum í sjávarútvegi að þá jafnvel ekki einungis þá sætta sem við að gera upp hafnagjöldin á málamyndaverði og það venjulega 1,6% af verðmætinu sem að fer í hafnasjó heldur jafnvel koma stærstu fyrirtæki landsins eru komin á þá leið að krefja sérstaks afsláttar. Þannig að græðkin þar gríðarlega mikil og sveitarfélögin eru bara virðast ekki verið í stöðu til þess að standa á móti þessu. En sveitarfélögin eru að mestu leyti skipuð sveitarstjórnar fólki frá Framsóknarflokknum og Sjálfstæðisflokknum. Já, en það eru reyndar þá hafa tekið þátt í þessum ályktunum einnig sveitarstjórnarmenn frá öðrum flokkum. Þannig að þetta ekki alveg bundið við þessa tvo flokka. En þetta eru og það hvað menn eru tilbúnir í þessa leið að flytja mál svona á þess að vera búin að kynna sér frumvarpið. Það gengur einfalla bara út af það að leiðrétta fiskverðið. Það bara skilar þessu En þetta ekki bara spurning atvinnu þrýsting og það að það gömul saga á ný að þeir sem að hafa ráðið mestu hér á Íslandi í gömlu valdaflokkunum
þú bara, það stór ákvörðun fyrir þig að búa út á landi á einhverju litlum stað og ætla að setja þig gegn þessum gæjum, hvort sem það við erum að tala útgerðina eða þessa flokka, sem eins og þú segir, það eins og þeir eigið á, sko, útgerðamennir. Já, það reyndar, ég held að í þessu eins og öðru þá líka einhver svona sjálfsritskoðun. Og það líka annað sem maður spilar inn í að við sem erum á þinginu við erum líka að hugsa að tryggja ákveðna festu í þjónustu við þessar byggðir. Fólki finnst eins og það sé alltaf að renna frá sér og þá líka að renna undan stóra fyrirtækinu þó svo allir viti það og sveitarstjórnarmenn líka sem senda þessa tillögur inn að það má gera þarna betur og skipta þessum auði með sanngjarnari hætti. Þeir vita það nákvæmlega allir. Það er ekki þannig. Þetta ekki fálkar, sko. Þetta eru fólk sem að veit sínu viti og veit hvað í gangi. En sko ég verð nú aðeins að reyna að djöflast á þér og ykkur líka sem eru við völd. Sko hvað mér finnst þið að svona tilfinning margra í almenning meðal almennings, tilfinning margra að sko þessi háværi minnihluti, hann hafi ótrúlega mikil tök á ykkar störfum. Þau verða brjáluð út af því að þeim finnst eitthvað vanta í fjármálaáætlun, það bara slökkt ljósin og í stað þess að þeir haldi bara áfram að vinna, þá bara lamast alþingi gervallt. Hvað þetta? Eru þið, kunnið þið ekkert að vera í þessari stöðu? Kunnið þið ekki að stjórna? Að vera boss? Það auðvitað ábyrgð hluti hafa völd. Og þeir sem eru svona lýðræðislega þenkjandi og nú hef ég verið að skora stjórnarandstöðuna að verða bara lýðræði og við sem erum í meirihluta við verðum auðvitað líka að tryggja það að minni hlutin hafi eitthvað hlutin að segja ef að þeir kunni ekki að fara með hlutina eða fara með sín völd til dæmis að halda hér ræðistólnum í uppteknum við blaður út í lofti svo dögum skiptir að þá verðum við auðvitað að sýna hvað í okkur býr en það nú kannski líka hluta því að koma eins og í þennan þátt að vekja athygli fólks á því hvað í gangi í þinginu. Ég held að það sé ekkert margir sem átti sig á því hvað að fara þarna fram þegar að menn að halda þarna tölur 3 línur þar sem allir eru sammála til þessi snýra Grindvíkingum að svo tímunum skiptir og tefja mál. Ég held að það sé okkar núna vopn eða aðferð það að vekja almennt til umhugsunar það, lýðræði verða að hafa sinn gang og við gerum það ekkert endilega bara með því að hvessa tónin, heldur ekki síður að vekja almenning og benda honum á að þarna minnihlutin að fara og misnota völd sín og auðvitað viljum við og það skiptir máli að minnihlutin sé virkur, hann rýni mál, hann finni misbresti í þeim málum sem kom inn þannig að þeim breytt, þannig að ég ætla ekki að gera lítið úr því, en þegar að menn fara svona fram undir forystu núverandi formanns Sjálfstæðisflokksins, bæði í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd með einhver dellumál og síðan að haga sér eins og skólakrakkar inn í þingsalnum að það auðvitað eitthvað sem að almenningu verður að sjá að á hvaða leið stjórnarandstaðan auðvitað líka rétt að gefa því ákveðin rými en það auðvitað ákveðinar greinar, hvort það 71. grein í þingsköpum sem að færi meirihlutanum ákveðin tök en fyrst og fremst þá held ég að okkar vopn felist í því að vekja almenning til umhugsunar hvað í gangi og að ef að minnihlutin heldur þessu áfram að þá færa hann auðvitað almenning á móti sér og vonandi hefur það þau áhrif að menn fara að haga sér. Þið þurfið náttúrulega að sýna myndugleika, þið þurfið að sýna þjóðinni það að þið geti stjórna þótt mörgum finnist eins og að þinn flokkur sé á mörgum þess að vera stjórntækur. Það sagan sem að reynt að planta í eyrum sem flestra. Já, ég átta mig nú ekki alveg á því við hvað menn eiga þegar menn að tala stjórntæki
sko, hvað að vera stjórntækur. Ég held að flokkur fólksins sé að sinna sínu störfum innan þingsins og í ríkisstjórn af bara kostgæfni. Ég hef ekki orðið var við annað, tekur þátt í störfum þingsins, leggur gott til og ég held að ef menn að skoða hvað að vera stjórntækur og þá held ég að við fyllum þar í getum krossað við alla liðið þess. Hefurðu heyrt eða kynnt umræðu það að ef Þórdís Kolbrún myndi fara úr Sjálfstæðisflokki yfir í Viðreisn sem að sumir telja hún eigi betur heima í, þá væri hægt að mynda nýja ríkisstjórn án ykkar með henni í Viðreisn og Framsóknarflokknum. Svona umræða til marks það að enn eru einhverjir sem hafa efasemdir ykkar stöðu? Ég skynja það ekki og alls ekki og þetta bara einhver tilbúningur og ég get ekki séð annað bara inn í þinginu og í ríkisstjórn að samstarfið sé að bara þéttast. Og ég get sagt það að allavega frá mínu bæjardynu séð þá skynja ég bara gott samstarf. Og svona fréttir ég held að þetta bara eitthvað svona út á suður sko. Já, en ég ætla að spyrja þig enn og aftur sko, minnihlutinn, eru kenjar minnihlutans, kann að vera að á einhverjum tímapunkti þurfi meirihlutinn að svona stíga bara fastar fram í dagskrá? Ég reikna alveg með því að ef að þessu framhaldi sem horfi að þá þurfi þjóðin að fara að horfa upp á hér þingfundi sem standa fram á morgun og hvað þetta annað vegna þess að það eru auðvitað ekki það er ekki lýðræðislegt að mál ríkisstjórnarinnar komist ekki inn í nefndir og ekki í umsagnir. Nei. Og Og það endurtekið efni frá vinstristjórninni eftir hrun. Já, en ég held að þetta maður hefði haldið að í þess núna að það væri bara minni stemning fyrir að láta svona. En ég þekki ekki alveg nákvæmlega hvernig það var. En þetta finnst mér byrja ansi bratt undir nýjum formanni Sjálfstæðisflokksins. Og maður hefur jafnvel á tilfinningunni að hún sé ekki að leiða stjórnarandstöðuna, það sé miklu frekar Bergþór Ólason eða að það sé í rauninni og síðan fylgi Sjálfstæðisflokkurinn á eftir. Ég spurði hana Kristrúnu Frostadóttur líka það hvort hún vildi tjá sig tiltekna blaðamennsku Moggans og Ríkisútvarpsins því sumir hafa svona talið sig finna fyrir því að það sé meiri vilji hjá sumum fjölmiðlum hér til þess að flytja gagnrýnar fréttir af meirihlutanum á Alþingi heldur en stundum áður, þannig ekki að hafa fleiri orð það, en hún sagði sko að þegar maður væri ekki síst í hennar stöðu, forsætisráðherra, þá hefði maður svo mikil völd að það væri hættulegt að gagnrýna fjölmiðla og eða semst óráðlegt. Þú hefur hins vegar svona það má kannski segja að þú hefur komið þér í smá klandur þarna daginn þegar þú varst svona á svipuðum tíma að tala einhverja breytingu á styrkjum hugsanlega frá ríkinu til fjölmiðla og mogginn var að djöflast í þér. Eða hvað? Varðandi Moggan ég svo sem ekkert mikið að segja Morgunblaði en það kom mér óvart í þessari umræðu hvað margir voru tilbúnir að hoppa á vagnin en að þess að ég hef nú haft allt það sem ég sagði í umræddu viðtali ótarpi sögu, það hefur nú meira á minna verið flutt áður á Alþingi í þingræðu og það var nú kannski það sem mér kom á óvart, mér fannst svona lykt af því að við sem værum í flokki fólksins að við værum
hefðum ekki verðskuldum ekki, varum ekki verðu að vera inn á þingi, við værum of mikið flokkur fólksins værum of mikið kæmum mikið úr réttum kreðsum. Akkurat. Og mér fannst þetta lykta svolítið af því en ég hef svo sem ekki mikið Morgunblaðið að segja, ég les það ekki og en ég nú, þannig að ég ekki þekki ekki nákvæmlega hvað þar skrifað sko. Nei, en ég hef nú skrifað það í mínum eigin bókum að mér hefur fundist að hefðarinnar vegna þá geri margir fjölmiðlamenn mannamun á því hvernig fjallað fólk og flokka eftir því hvaðan fólk kemur. Þannig að kannski þetta bara eitthvað sem var óhjákvæmilegt að yrði árekstur núna. En sko við erum núna með eitt nýtt mál fúsk Bjarna Benediktssonar. Það hvernig hann breytir skoðun í því hvort hann telist vanhæfur í þessu hvalamáli í starfsstjórninni. Hefur eitthvað að það að segja? Nei, mér finnst svona Bjarni, hann náttúrulega bara farinn af sviðinu og við höfum að einbeita okkur að því sem núna og reyna að gera þá betur. Þannig að ég held að það sé svona orðin svolítið sagnfræði. Já. Og mér finnst bara mikilvægt núna að við ræðum bara þá hluti sem uppi núna meðal annars í stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd. Já. Á hvaða leið fólk þar og það dæmi allt. Og ég mér finnst Sjálfstæðisflokkurinn misnota sér formennskuna þar og meðal annars að Af hverju Sjálfstæðisflokkur með formennsku í nefnd þegar þið eruð í meirihluta en ekki? Það ákveðin hefð fyrir því að stjórnarandstaðan hafi, og það ákveðin rök fyrir líka, að stjórnarandstaðan hefur þá meiri haga því að sýna ráðuneytunum aðhald. Þetta á að vera lýðræðisauki. Já, en það sem á móti kemur það að þau mál sem meira og minna á borðinu, fyrir utan einhver persónuleg mál og hálfgerð bullmál, að þau eru frá síðasta stjórnarmeirihluta sem upp á borðinu núna meira og minna. Ég meina, við erum Sjálfstæðisflokkurinn að láta af langri valdasetu og það væri þá eðlilegast að skoða þá mál sem snúa að því, en nú eru komnir þá nýjir vendir inn í ráðuneytin og við sitjum uppi núna með formann sem kannski fyrst og fremst að situr uppi með að skoða fortíð Sjálfstæðisflokksins og við sem tókum við völdum 21. desember að það eru kannski fá mál farið að reyna á. En kannski þegar framlíða stundir að þá fer að koma meiri svona málefnalegi mál til umræðu sem að lítur að stjórnar ákvörðunum. Þannig að við skulum sjá til hvort að þetta hægist, en það verður hálf pínlegt núna að fylgjast með opnum fundi til dæmis með forsætisráðherranum að ræða persónuleg mál og hvernig Ástu Lóu fyrir 35 árum. Og það sem að pólitíski keppinautar eru að reyna að drullum alla þarna og búa til eitthvað sem augljóslega ekki. Þér finnst þetta ekki geðfellt? Nei, mér finnst þetta ekki. Mér finnst bara að nýr formaður Sjálfstæðisflokksins byrja afar illa á þessu. Já, að hún hefði getað átt að stoppa Vilhjálm þegar hann... Þetta auðvitað ekki Vilhjálmur endilega. Þetta auðvitað forysta flokksins sem hann hluta henni, sem að setja þessi mál á oddinn. Mér finnst áhugavert að heyra þessa frétti í morgun að nefndin myndi taka þetta mál fyrir og Kristrún verði þar bara í yfirheyrslu vegna meints brots á trúnaði. Ég held að mjög fáur hópi almenningi upplifi það sem stóran glæp eða nokkuð glæp. En mér finnst mjög áhugavert að við það verið að segja okkur það að undir lok mánaðarins þá verði einmitt þessi fundur opinn á sama tíma og ótal margir Íslendingar hafa lýst þeim vilja sínum eða bara kröfu á Facebook og samfélagsmiðlum
að það sé komið nóg, það sé komið gott af þessu máli vegna þess að margir hafa fundið svona fyrir mjög óþægilegri tilfinningu, talið að þetta hafi bara alltaf snúist nánast eitthvað engamál sem hafi ekki verið fréttatækt. Jú, þetta náttúrulega svolítið þannig að maður finnur það stundum bara hjá sjálfum sér að þegar maður gæjist svona í ákveðna fréttir af fólki að leið og maður klikkar á það þá fær maður svona kemur svona óþægileg tilfinning ég svona? Ef ég áhuga þessu? Og ég held að þetta sé einmitt svona fólki finnst þetta ekkert mjög þægilegt en þegar menn að tala trúnað og nú hef ég rekið árabil heilbrigðiseftirlit og ef einhver kvartar formlega bara undan hundi í næsta húsi eða einhverju rusli eða hvað sem það að þá fær viðkomandi það leið og hann gerir það skriflega þá sá sem kvartaður undan rétt á að fá þær upplýsingar þetta ekkit flókið, þetta liggur fyrir þannig í bara stjórnsýslinu og upplýsingalögum að fólk sem kemur á framfæri ábendingum, kvörtunum og það allt að það auðvitað vona á því að öll gögn málsins liggi fyrir þeim sem bent á og mér finnst bara þessi umræða eins og hún komið núna, hún bara að verða svona óþægileg. Sigurjón, ég ætla að biðja að svara í lokin á þessu spjalli okkar spurningunni sjálfur þegar þú spyrð, Sjálfstæðisflokkurinn að missa það? Já eða nei? Hann ekki á réttri leið, hann það ekki og maður bara setur sig svona í spor fólks út í þjóðfélaginu hvað hefur hann upp á að bjóða? Það bara að vera hagsmunagæslu fyrir ríkasta fólk landsins og vera í málþófi? Þannig að ég held að svona fyrir fólk sem að skoða valkosti og einhverju breytingu í samfélaginu að þá ætti hann að vera þá hann ekki einhver kostur fyrir það fólk. Þú vilt þroska og þróa okkar ágæta land. Þú vilt kannski meina hann sé ekkert frekar stjórntækur heldur en sagt Nei, alls ekki, þetta auðvitað ekki þannig. Þegar þú ert með svona ríka hagsmunagæsluflokku þar sem að hagsmunir almennings í síðasta sæti og allt aðrir hagsmunir í fyrsta sæti að þá myndi ég telja það að vera ég virkilega ánægður í flokki fólksins og stoltur af því að vera þingmaður flokks fólksins og ánægður með formanninn og þetta bara jákvætt og ég segja bara sama eins og með fólkið sem í stjórnarliðinu auðvitað með einingamunur en það bara góður andi í þessu og bara virkilega gaman að mæta morgnana í vinnuna. Og þið ætlaði að láta hendur standa fram á ræðinu. Já. Og gera það sem þarf að gera til þess að fá meiri vinnufrið það. Já, sjálfsög vill maður fá ábendingar, aðhald og allt það. En það sem í gangi núna eitthvað allt annað. Það bara í rauninni, það bara mjög ólýðræðisleg vinnubrögð og ég vona svo sannarlega að það muni einhverjir þar innan Valhallar grípa hann í tauman og sjá að þetta ekki flokknum með framtíð hans til framdráttar að láta svona. Hagsmunatengt frekjukost. Takk að gæla fyrir innlitið hér. Takk fyrir. Við rauðaborðið, Sigurjón Þórðarson, þingmaður Flokks fólksins. Við höldum áfram dagskráni, ekki fara langt, kæru áhorfendur og hlustendur. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði. Já, það málana svolítið í heiminum í dag. Það áhrifin eða skjálftanir sem að ákvörðun ríkisstjórnar Donald Trump hafa valdið með að hækka tolla á flestar þjóðir og mismikið. Þetta hefur valdið miklum lækkunum á hlutabréfamörkuðum og það víða krísufundir hvernig að bregðast við þessu. Sumar þjóðir stjórnvöld sumra þjóða hafa leitað eftir samningum við Bandaríkin í vonum að koma einhvern veginn aðeins betur út úr þessu. Það mikil óvissa og nokkuð gaman að tala mál sem eru í óvissu. Það
það góðu staði fyrir okkur að spjalla og hingað komin Már Wolfgang Miksa, hagfræðingur. Takk fyrir. Herðu, kann þú að segja okkur hvað mun gerast? Nei, ég kann ekki að segja það, en það eru vissulega breytingar framundan og ég geri ekki ráð fyrir að þetta breytist mikið úr þessu, þar að segja stefnan sjálf. Þetta gangi ekki tilbaka? Nei, ég efast það, að þetta mun kannski að einhverju hluta ganga tilbaka, en ég reyndi alls ekki viss það. En við erum þá komin bara inn í svona nýtt tímabil í sögu alþjóðaviðskipta? Já, ég myndi nú segja það að við séum að horfa fram á svona, breyttar áherslur, ef það mætti orða þannig, og að það verði, þó svo að það verði hugsanlega einhverjir samningar gerðir, að þá verði þeir ég held að það sé frekar bjartsýnt að það verði stigið skref alla leið tilbaka, þó svo að það verði kannski eitthvað að gefa eftir og það á sér bara stað aðlögun á næstu vikum, mánuðum og jafnvel árum í að mynda samskipti á alþjóðaviðskiptum. Og sjáum ekki þess núna, nú Kórea og Japan vilja tala við Kína, sem var kannski ekki, það heyrir meira í Evrópu núna að auka viðskipti við Kína. Allt hljómar þetta svolítið þveröfugt við það sem að Bandaríkjamenn hafa verið að stefna varðandi svona öryggishagsmuni sína, að einangra Kína. Já, það er vissulega rétt og þetta nú kannski svona, þetta svo oft með svona hluti að maður getur nú bara ekki fengið alla bestu nammibitana í Macintosh öskjunni, að maður verður að velja og hafna og það er ég tel það að vera nokkuð fyrir séð að þjóðir fara að beina sjónu sínum annað varðandi svona milliríkja viðskipti og þó svo að þessar prósenta gangi tilbaka, að ég tel það að vera nokkuð einsýnt að það mun ekki ríkja sama traust til Bandaríkjanna og áður, hvað var þar það má segja að það sé bara óheft viðskipti, til dæmis Kínverjar, þegar þú farin að tala 104% tolla við einhverja þjóð, að þá í raun bara verið að segja við erum ekkert að eiga viðskipti við ykkur lengur og Kínverjar fara þá væntanlega að beina sjónu sínum annað varðandi sínum útflutning og líka að það verði svona ákveðin einangrunarstefna sett af stað og hjá öðrum, hjá svari hjá öðrum að Kína muni jafnvel búa til einhvern múr í kringu sig, frekar heldur en að Kína muni þá leggja meiri áherslu á fríverslun við Evrópu eða bara bæði að Kínverjar sjá sína þá munu Bandaríkin bara einangrast. Hvað segirðu? Þá munu Bandaríkin bara einangrast. Það hægt við því og það er nú það sem að svona helstu gagnrýnendur innan Bandaríkjanna hafa áhyggjur af og það er kannski nú hafa Bandaríkjamenn svo sem verið með viðvarandi viðskiptahalla í mjög mörg ár og það hefur kannski verið hægt að sumuleyti að því að dollarinn hefur dollarar hafa farið út úr Bandaríkin út fyrir landsteina Bandaríkjanna og í staðan fyrir að koma tilbaka og þá hefur dollarinn verið svona nokkuð skonar mynt fyrir önnur ríki til að nota sín á milli og það getur verið að það sé nú bara breyting í því, þetta getur ekki gengið svona endalaust og þetta hugsanlega ein ástæðan fyrir því að rafmyntir eru hugsanlega að grafa undan þeirri þróun að dollarinn sé
myntin sem að allir horfi til í svona einhvers konar öðrum samskiptum og því, já, sumir hafa telja að þetta séu svona ákveðin svona bara neyðar úrræði að Bandaríkjamenn hafi í raun og veru engra annar að kosta völ heldur en að grípa til svona tolla. Hvort að það sé rétt, ég veit ekki það. Það eru margar breytur, eins og þú nefndir áðan, margar breytur fara í kannski þveruga átt við það sem áætlað og þetta svona eins og bara flókið taflborð að einhver hreyfi sig og þá ásist að einhver keðjuverkun annars staðar á borðinu. Með rafmagnari spennu á milli allra leikmannanna. Jú. Og svo gerist það oft í svona fjármála óróa að það getur verið einhver atvik sem að hleypir einhver af stað sem að losar kannski gamla spennu sem að kannski tengist ekki beint atburðinu sjálfum. Þannig að það er líka möguleika við sem að sjá allt slíkt eins og það sem þú ert að tala um sko langvarandi viðskiptahalla Bandaríkjanna og afleiðingar af því og við sjáum líka svona tilraunir suðurísins til þess að byggja upp einhvers konar mótvægi við það alheimskerfi sem að Bandaríkjamenn höfðu byggt upp á seinna stríði sem hefur verið með langan aðdraganda. Að það er möguleiki að þessi ákvörðun Trump seti í gang svona hvata til þess að leysa margt af gömlum vandamálum eða losa gamla spennu. Já, gamla spennu og eitt af því sem að Bandaríkjamenn hafa verið að saka Kínverjar og til dæmis töluvert mikið af viðskiptanjósnum og sú umræða hefur verið háværi núna síðustu ár og það er hugsanlegt að þessu miklu tollar sem að Bandaríkjamenn að leggja á Kínverja séu svona ákveðin tengist þessu að Kínverjar hafa verið að Kínverjar eru að breyta Kínverjar eru ekki bara núna ef ég tek 2 skref tilbaka sko áður fyrr þá var litið á sko made in China þá var það almennt bara einhverjar ódýrar vörur. Svipað var með framleitt í Japan 1970. 70 nákvæmlega. Nú er það merki um gæði. Og nú eru til dæmis Kínverjar eru núna þeir eru núna með framlega rafmagnsbíla sem að er ekki bara ódýrari heldur eru jafnvel með betri rafhleðslur heldur en Teslurnar sem hafa nú þótt bera af hingað til og þá er brugðist við með að setja tolla á þannig að þessi ódýru bílar komi ekki til okkar. Ekki til Bandaríkjanna í það minnsta og þannig að þetta er ekki þessi gamla hugsun að kínverska vörur, þetta sé bara einhvers konar svona hálfgert drasl en ódýrt að þetta er orðið miklu svona þetta er orðið viðfemari iðnaður útflutningur frá Kína nú ég hef sjálfur ekki pantað þessu síðum en ég held að heiti Tema og Shine eða Sheen að Bandaríkjamenn eru núna að vera að setja tolla á það, svona sérgjöld á vörum frá svona slíkum fyrirtækjum í Bandaríkjunum sem áður hefur ekki þekkst. Þannig að, það má segja að það sé verið að stöðva fyrst og fremst innflutning frá Kína en líka verja bara ákveðin bandarískan iðnað og Trump hann lítur mikils fylgis frá svona borgum þar sem að atvinnugeirar, þessi gömlu atvinnugeirar eru ríkjandi og í riðbeltinu svona Pittsburgh og nákvæmlega Detroit og þar er það voru í Rósagarðinu þá voru sko verkalýðsforingjar einmitt úr bílaðinaði og svona gömlum iðngreinunum voru þar með hjálmana sína og fögnuðu. Jú, þeir fögnuðu og
þannig að það ætti kannski ekki að koma óvart að hann vinn í aðgerð sem að stuðli að hag þessara einstaklinga. Hvort að þetta stuðli að hag þeirra veit ég ekki. Efast um það? Ég get alveg séð að það geti gert að ákveðnu marki en að hvaða marki veit ég ekki og það má segja að það sé það bara umræða frá Bandaríkjunum hefur verið kannski dálítið á skjön í aðra höndina þá hefur verið að tala um það að auka framleiðni með nokkun gervigreindar og að það verði ennþá meiri sjálfvirkni í gangi og þetta eru skilaboð sem eru að koma frá Washington að ríkið sé að einbeita á slíkt en á sama tíma þá verið að tala um að verja störf sem að eru í raun og veru verið að útrýma með gervigreind og þá velti maður því fyrir sér bara hvar talandi skákborð áðan hvernig bara raðast menninir á borðinu Nú erfitt að átta sig á því því að maður hefur ekki, hann vísar í það hinn og þessi fyrirtæki sé að koma með verksmiður og reisa verksmiður í Bandaríkjunum en maður hefur ekki séð mikil dæmi þetta, hvort þetta séu svona venjulegar verksmiður, þar sem verið að setja saman bíla eða eitthvað eða hvort þetta svona einhver ný kynslóð af framleiðslu eins og að sumuleyti vísar hann stundum til eða einhver í kringum hann en það erfitt að greina hvaða störf þetta raunverulega sem að koma tilbaka þá. Já, einmitt og þetta eitthvað sem að ég efast að gerist á einni nóttu og ef eitthvað þá ef við bara lítum til dæmis hér í Evrópu þá til dæmis Pólland þar það töluvert mikið af verksmiðjum þar það sem að verið að framleiða vörur oft þá fyrir alþjóða fyrirtæki þau eru þá að framleiða fyrir Evrópu Bara svipað og gert í Bandaríkjunum og framleitt í Mexíkó Pólland þá svona eins og Mexíkó fyrir Vestur-Evrópu Já, það má segja að það sé svona sumuleyti þannig og fræðumenn sem að ég hef rætt við frá Pólandi þeir hafa töluvert langt síðan að þá töluðu þeir það að þeir hefðu áhyggjur af þróun á gervigreind að gervigreindin væri væntanlega að fara að taka væri væntanlega að fara í raun og veru bara yfirtaka þessi störf og þetta geta mjög neikvæð áhrif á þær þjóðir sem að reiða sig mikið á slíkar vinnuaflið sé í svona þannig störfum og þá úreldast þannig störf og þá veltum að því einmitt fyrir sér þetta þá í raun að koma mikið til Bandaríkjanna koma þess að verksmiður hugsanlega til Bandaríkjanna það geti verið að svara sig já en skapa störf fyrir þennan hóp sem að verið að höfða til riðbeltasvæðinu eins og nefnir að það eins og stór spurningmerki við það. Þannig að verksmiða sem að fór til Kína og Reagan-árunum að það eiginlega engin möguleiki að hún komi óbreytt tilbaka. Já, vel orðað. Og þannig að fólki sem búið að vera meira og minna atvinnulaust eða svo þrengingar á vinnumarkaði, það mjög ólíklegt að þau fái störfin sem að töpuðust. Þau störf koma líklegast ekki tilbaka. Ekki hugsanlega í einhverju öðru formi en þeim þá væntanlega fækka það það sem að það það sem að þetta gengur á stóru hluta út á að einmitt að bara fækka störfum og það séu einhverjir róbótar sem að vinni þau störf. Eins og við þekkjum svo sem á Íslandi, ég tók nokkuð með saman að fækkun starfa í fiskvinnslu á Íslandi sem annars vegar má rekja til þess að það verða færri og stærri sem eru að vinna aflann en líka náttúrulega velvæðing fiskvinnsluna sem hefur verið rosaleg og það þekkir fólk sem hefur séð myndir af frystihúsi Samherja á Dalvík sem mjög tæknilegt
Þetta ígildi, slóði upp fyrir svona 6 árum, að þetta eru 36 milljarðar bara grunnlaunin hjá hópnum sem horfinn. Já. Þannig að þetta bara til þess að sýna sko aflið í hagkerfinu þegar bakvið velvæðingu og róbótavæðingu og svo náttúrulega fyrirtæki verði færri og stærri eins og raunin hefur verið í Bandaríkjunum. Jú. Já. Nú þekki ég ekki til þessara velvæðingar innan sjávarútvegsins en þetta er vissulega þá þetta breytast og það, ef eitthvað að þá verður þróunin hraðari núna næstu ár heldur en hún hefur verið síðust ár. Já. Heldur við getum ímynd okkur, það má eiginlega segja það. Já, fólk ætti að reikna með því, að það verður hraðari heldur en að fólk reikni með. Já, það hætti því. En ég var að tala áðan svona skákborðið og það er líka pólitísk skákborð, einu sinni tilheyrði hagfræðin bara stjórnmálafræði, það spratt upp úr því. Inn í Bandaríkjunum, því við nefndum að þarna væru verkalýðsforkólfar úr riðbeltunum, úr gömlu iðngreinunum, þar sem eru enn skipulagðar verkalýðshreyfing, sem miklu síður í þessu nýju þjónustugreinu sem hafa tekið við. Við getum tekið bara dæmi að Amazon sem að í gegnum Amazon fer náttúrulega stór hluti af viðskiptum í Bandaríkjunum í gegnum þeirra eigið dreifikerfi og vöruhús og eitthvað fleira. Þar unnið gegn því að hafa verkalýðsfélög. En í Rósagarðinum að þá voru þessir forkólar þessara gömlu verkalýðsfélaga og þeir hafa hagað þessu og þeir styðja þetta. En í Bandaríkjunum náttúrulega margs konar hagsmunir. Og ég sá einhver að voru fréttir í morgun víða að einhver hafði tekið það saman að það hefði verið bara 1 af 500 ríkustu mönnum Bandaríkjanna sem að hefði ekki tapað frá því að tollarnir voru settir á og það var Warren Buffett. Jú. En þá ertu komið með 499 af 500 ríkustu Bandaríkjamönnum sem að tapa peningum á þessu. Og það eru alls konar, mörg af þessu stórfyrirtækjum hafa bara auðgast gríðarlega á alþjóðavæðingunni. Já. Og þá spurningi sko, að því að þú ert að segja að öllu lítum myndi ekki ganga alveg tilbaka, þú ert að kannski haldi ekki endalaust áfram. Er ekki mikið sterku öflin í Bandaríkjum sem að reyna að stoppa þetta? Jú, það er vissulega sterku öfl að stoppa þetta og þetta ég veit ekki, sko, þú nefnir að 499 af 500 ríkustu mönnum Bandaríkjanna hefði tapað á þessu og það er svona, með hans fréttin svona gefa það dálítið skinn, sú frétt sem ég las að Warren Buffett hefði nú átt að sjá þessu eitthvað því líkt en Warren Buffett hefur nú sko verið í fjárfest í svona hefur ekki verið að fjárfesta mikið í svona hátækni fyrirtækjum og hann leitar tækifæra svona almennt annar staðar. Hefur verið metið á að þau séu ofátt metin. Já. Þessi bóla þarna eins og hann myndi ekki kaupa í Tesla. Ég held að hann hafi alveg örugglega skautað fram hjá Tesla en hann átti mjög stóran hluti í Apple og minnkaði þá stöðutöku verulega síðustu vikurnar og almennt hefur Warren Buffett nú ekki verið að hans fjárfestingar hafa nú almennt bara litið á svona ákveðið sambland af bara tölu fyrirtækja og einhvers konar framtíðarsýn. Eru fyrirtækin að geta fyrirtæki viðhaldið sama vexti og kannski ekki síst hann lítur mikið til álagningar sem að fyrirtæki geta lagt á vöru sínar og Apple hefur geta lagt gríðarlega mikið á vöru sínar undanfarin ár og hvort að Buffett hafi séð fyrir að þessar tollarhækkanir myndi hafa áhrif á Apple það er erfitt að segja til við það en minnskostið það er það sem Apple framleiðir gríðarlega mikið af sínum vörum í Kína að þá eiga þær augljóslega eftir að hækka mikið verði í Bandaríkjunum töluvert mikið, það verður bara ég sé ekki nokkuð kann að kaupa
Apple síma sem framleiddur í Kína innan skamst ef að tollanir verða 104% þaðan en þeir sem að verða ríkir, þeir verða nú almennt nú ekki ríkir á því að fjárfesta í einhverjum víxlum eitthvað þýjumlíkt, þeir fjárfesta í langtíma bréfum og þá það hlutabréf eða skuldabref sem með gjalda eftir langa tíma og þegar að svona tollastríð fer af stað að þá hefur það bæði þau áhrif að það erfitt að flytja aðföng á milli landa sem að hækkar verð og auk þess þá kemur þetta hér alveg hreint örugglega til með að hækka verðbólgu og verðbólga þýðir að vaxtastig fer þá síður niður og fer jafnvel aftur upp bara í svipum takti og þegar vextir hækka þá hefur það neikvæð áhrif á alla langtíma fjárfestingar eins og skuldabréf sem með gjalddaga eftir töluvert langa tíma og hlutabréf og þetta þá bara einföld þá það bara einföld tiltölulega einföld reiknilíkan að þú þá að afvaxta framtíðar hagnað með hærri vöxtum og hvort að þessir 499 menn hafi verið séu að horfa á einhvers konar krúsidúlu útreikning, ég efast það, ég held að þessu nú aðalega bara hugsa rekstur fyrirtækjana og þetta hefur þá neikvæð áhrif bæði á reksturinn því að það þá erfiðara að augljóslega að mynda hagnað, álagningin, það má segja þá að það sé verið að taka af söluverði fyrirtækja pening sem að verður þá óbeitt skattur sem að rennur þá í ríkissjóð. Þannig í staðan fyrir að fjármagn rennir til fyrirtækja, þau geta þá ekki velt öllum þessu tollum í verðið að þá í raun þá fjármagn að fara úr þeirra vasa yfir til ríkisins. Þannig að þá má segja að þetta sé ákveðin ríkisvæðing sem að eiga sér stað. Í dæmi, að þú tekur Apple sem dæmi, þá kostar kannski svona framleiða síman í Kína, en þeim tekst að selja hann á þessu verði í Bandaríkjunum. Jú. Og svo hækka tollanir á þessu og það bara ekki hægt að hækka þetta, ekki nema vilji bara að þá möguleiki að ríki nái góðum hluta af þessum ekstra álagningar hagnaði sem Apple hefur haft og notið. Já. En þetta hljóma búin að vera réttlátt? Það geta alveg sem komið þau rök að þetta sé réttlátt að þetta sé að fara þá til En eigendur Apple lítið ekki svo að þetta sé réttlátt. Það sem ég að segja, þetta sé ekki eitthvað svona öfl í Bandaríkjunum sem að muni vinna mót. Við sjáum hérna í Íslandi með umræðinu hækkun veiðigjalda þá vera augljós átök sem eru á bakvið ríkisstjórnina og það eru hagsmunaaðilar að reyna að grafa bara velja sér eitthvað flokk til þess að reyna að skapa sundrunguðar til þess að draga úr getu ríkisstjórnina til þess að framfylgja þessu máli. Og maður reiknar með því að það sama sé í gangi í Washington. Lobbyistarnir eru í yfirvinnu. Það segir sig sjálft að fyrirtækin eru ekkert sátt með þetta og hefur mikla verðfall á hlutabrifum Apple undanfarna daga endurspegla þennan hugsanlega raunveruleika og þannig að út frá þessu sjónarmiði sem þú veist að nefna, það er verið að draga úr einkageiranum og hagnað einkageirans þannig að þetta eru bara frá ákveðnu sjónarmiði þá er þetta bara ágætis rök fyrir Trump að segja að ég bara að taka peningin frá einhverju fyrirtæki hér og flytja yfir til ykkar og það myndi líka stilla því upp að ávinningurinn hefði verið í Kína. Hann sé raunverulega að sækja peningin til Kínveri eins og hann hélt fram að Mexíkana myndi leysa vegginn. En hann myndi líka ekki beina athyglinni að Apple. Hann væri frekar að taka eðlilegan skatt af þeirri uppbyggingu sem hefði orðið í Kína á baki bandaríska neytandans. Þetta væru
ég hef svo sem ekki hugsa út frá þessu sjónarmiði en þetta alveg, já, hann geta alveg komið með þessu rök. En hann segir þegar hann segist elska tolla og svona, það sagði það í kosningabaráttunni, að þá var hann að vísa til svona tíma aftur á 19. öld, þar sem að tollar voru sko miklu meira ráðandi í tekju ríkisvaldsins. Jú, og þeir voru reyndar bara svona eiginlega allsráðandi. Allsráðandi, og það var eiginlega áður en að kemur tekjuskattur einstaklinga og eitthvað fleira. En hann svolítið að í að því að tollarnir geti komið þarna í staðinn og þá líklega í staðinn fyrir það skattalækkanir sem hann veitti. Já. Og eiga renn út núna á þessu ári. Jú, og þetta er eitt af því sem að hefur verið ein af rökunum á móti þessu eru að með því að lækka skatta að þá hagnist þetta þá þeim best settu að hagnist þeim best. Eins og bara óumdeilt í dag, eða ekki? Ég veit ekki hversu umdeilt eða óumdeilt það er. Það er marg búið að sýna fram á það hvernig skattalækkanirnar fyrst og fremst renna til hinna sem eru betur settur við, þekkjum þetta bara Íslandi í íslenskri hagsugur. Já, en þá hefur verið bent á að það sé í raun og veru ef að þetta verði nettað út, það sem að ríkið fær frá þessu tollum og það verði þá nettað út með skattalækkunum að þá hefur verið bent á að þetta geti þá reynst þá versettu verst því að þeir njóta þá minnst af þessum skattalækkunum en þurfa að greiða þá gjalda þess með því að greiða hærra vöruverð og þá hafa móttökugjöfin þau að hins vegar fái þeir sem eru ekki alveg jafnríkir, hugsanlega millistétt eða láglaunastétt, að þá verði þá betur störf sem að þeir hafi úr að móða. Með þessari hugmyndum að verksmiðjurnar komið tilbaka og þá verði kannski lífskjör verkalýðs í Bandaríkjunum líkari því sem hann var í kringum 1970 í samhengi við aðra, sem Bandaríkjamenn horfa svolítið á svona The Good Old Times. Já, Make America Great Again. Já, það sem að ég gat kannski keypt mér hús með því að vera verkamaður. Já. Og þurfti bara eina fyrirvinnu og við gátum menntað börnin okkar og við þurftum ekki óttast veikindi eða efri árin. Það er svona einhver hugmynd, ég veit ekki hvort það var raunverulega þannig, en allavega hefur sko kjör verkafólks í Bandaríkjunum staði í stað þrátt fyrir sko framleiðinu aukningu og hagvöxt í Bandaríkjunum. Já, hún hefur bara, kjör hins almenna svona flestra í Bandaríkjunum hafa breyst sára lítið síðustu, ef ég maður rétt, 4 áratugi og þannig að því leytinu til þá var þetta hugsanlega tilraun til þess að rétta slíkt af og hvort þetta gangi upp það bara eftir að koma í ljós en þetta engu að síður það er alveg ljóst, það þykir vera svona freka ljóst að vöruverð mun hækka á einstakum vörutegundum og það kemur sér verst fyrir þá verst settu að þurfa að greiða slíkt margir sem að greiðu kannski sára litla ef eitthvað að skatta áður. Þeir fá ágallana þessu en ávinningurinn fer til þeirra sem eru svona betur settir. Já. Og langmestir þeirra allra best settu. Sem kannski á móti tapa miklu af hlutabréfaeign sinni. Það hefur ekki lækkað 20% frá því svona miðjan febrúar, af því að það hefur lækkað svona 10% víðast svona markaðir, en það hafði verið lækkun í aðdragandana vegna þess að markaðurinn var að búast við einhverju, en það bjóst við einhverju aðeins skárra. Já, það hafði verið, það var kannski það sem að, talandi það að nefnilega var svo litið merkilegt að strax í kjölfar þessara tilkynningar að þá lækkuðu markaðir ekki það mikið. Þeir hlutabréfavísitölur lækkuðu kringu 2% sem er vissulega stór, frekar há prósenta en
þetta var kannski ekki, ég menna það gerist alveg öðru hvoru að hlutabréfavísitölur lækki eða hækki þá prósentu á þess að það verði einhverjar þykir verið einhver stór frétt. En það frekar kannski það sem hefur kannski gerst að á þessu dögum síðan að þá hafa viðbrögðin verið þau að fjárfestar svona margir hverjir töldu að þetta yrði að það yrði leita leiða við að draga úr þessu og maður hefur svo sem oft séð það að einhverjar útskýringar, Trump ekki að meina þetta alveg svona og það eitthvað annað í gangi og því líkt en markaðir hafa síðan smásama verið að hallast meira á þá skoðun að þetta sé meira varanlegt og það sé full alvar í þessu og auk þess þegar Kínverjar bregða svona hart við að það í raun og veru bara verið að setja hér minnskosti svona í flestum tilfellum þá bara er bara verið að loka á milli vöruflutninga á milli þessara þjóða og það kannski það sem að svona markaðir eru núna að bregðast við og einhvers konar keðjuverkun. Hér á Íslandi ég átta mig alveg á lækkun sumra fyrirtækja en ég átta mig ekki alveg á lækkun hjá öllu fyrirtækjum því að mörg fyrirtæki hér ég sé ekki að þetta hafi einhver gríðaleg áhrif hér á Íslandi. Markaðurinn hegðar sér stundum eins og Hauslu Sæna sagt? Já, hann hegðar sér nú kannski hann hegðar sér nú kannski meira stundum eins og einhver hlut af ykkur hjörð því að hann íkir gleðina og íkir líka niðursveifluna en það líka þetta svona bara stigmagnast ef Asía lækkar þá tilhneiging fyrir Evrópu að lækka líka og þar með tali Ísland og það hefur nú oft gerst að markaðir hafi lækkað í Asíu og Evrópu og framvirkir samningar bent til þess að hlutabréf í Bandaríkjunum öllu kollsteypast en það ekkert óalgengt að slíkt raungerist ekki og það var nú bara ef ég maður rétt síðasta föstudag að þá bentu framvirkir samningar til þess að hlutabréfavísitölur í Bandaríkjunum myndu lækka eitthvað 3-4% sem þau gerðu hérubil við upp að markaða en nokkrum mínútur síðar þá voru markaðir komnir það var einmitt út af því sem þú ætti að segja áðan svona einhverjum sögusögnum að þessu er frestað Já, það eru sögusagnir einmitt að þessu verið frestað og því líkt en ég held að svona sögusagnir ég gerir með svona frekar líklegt að þær verði þeim eigi eftir að fækka núna og að ef að það náist einhverjir samningar og að verði dregið úr þessu að þá er það nú bara gert smá saman en ég bara hreint alls ekki eftir þessu það. Það tekið langa tíma kannski. Já. En varðandi hagsmuninn í Bandaríkjunum að þá eru margir sem að svo kannski hinn betur setta millistétt og þeir sem hafa efni á að spara, þeir eru oft með sparnað sinn einhver leyti í hlutabréfum. Já. Og þar er það svona svolítið rókjarnar heldur hér. Það ávegilega sama við okkur að við erum eigum í lífeyrissjóðum, svona með óbeint þar leiðandi í fyrirtækjum og ef að kaupöldin hér hefur fallið 20% á þessu ári, að ef það jafnar sig ekki þá mun það leiða til skerðingar á lífeyrisréttindum. En það er ekki beint svona inn í daglegu umfjöllun á Íslandi, þar sem að fólk er að horfa á það bara að byrja, já, ég er að tapa þarna 37.000 krónum í eftirlaunum. En þannig er það raunverulega í Bandaríkjunum, þar sem að margir bandaríkjamenn eru eiginlega svona bara tikkar á tölvunni sinni sem að segir hver staðan á eftirlaunasjóðunum er. Og þar er líka
einhver leiti það kannski fölsk hugmynd hér að við svona trú á því að samfélagi bjarga okkur einhver leiti. Það margir sem að lenda síðan í vandamálum og lenda kannski í slysum og eitthvað fleira og átt að segja á því öryggisnetið á Íslandi ekki eins og við höldum. Í Bandaríkjunum eru mjög meðvitaður að öryggisnetið ekki þarna. Já. Þannig að þeir eru mjög háð svona persónulegum fjárhag og hvernig þeir eru byggt upp það. Þannig að þegar það verður svona fall í Bandaríkjunum þá getur maður alveg séð fyrir sér svona ótta og jafnvel þá að verði fljótt að snúast upp í andúð á ákvörðunum Trump. Já, þrátt fyrir þetta mikla fall núna síðustu vikna þá eru nú hlutabréfa vísitölu bara á reyndar svona frekar svipum slóðum voru fyrir 12 mánuðum síðan. Og þegar svona tal afskriftir og niðurfærslu á lífeyri, sú umræða á sér stað nánast alltaf þegar illa gengur. Þegar vel gengur þá fara bara að hugsa önnur mál og það þykir nú bara vera sjálfsagt. Langbesta lífeyrissjóðir, þeir eru í eðli sínu, þá eru þeir langtíma fjárfestar og sveiflur, þeir veita þá betri ávöxtun til lengri tíma litið en það eru vissulega meiri sveiflur svona inn á milli og til að ná viðunandi ávöxtun það er bara mjög erfitt án þess að bara fjárfesta annaðhvort í hlutabréfum eða eins og ég nefndi áðan skuldabréfum sem eru með gjalddag eftir mörg ár en þau sveiflast meiri verði heldur en eins og víxlar eða skammtíma skuldabréf en þau eru með hærri ávöxtum og en hér á Íslandi við erum bæði með innlend bréf og erlend bréf og við erum líka hér, við erum með almenna tryggingakerfi og síðan það sem þú varst að nefna að Bandaríkjamenn að fylgjast með dagstaglega við erum líka með séreignarsparnað hérna en Bandaríkjamenn, þeirra lífeyri, hann byggir hann er svona bara nánast eins og séreignarsparnaður hjá okkur og þá sérðu bara eign þína og áttar kannski ekki á því að sú eign, hún dreifis greiðslunar úr frá þeirri eign greiðast yfir langt tímabil, já, vonandi langt þannig að maður lifir lengi en hér á Íslandi þá er tryggingafræðileg úttekt gerð á bara hvað gert ráð hvenær fólk fara á eftirlaun, hvenær bara meðal lífslíkur og annað slíkt. Þannig að við erum með það, við erum með séreignarsparnað og við erum með þetta almannatryggingakerfi og það ég held að það sé nú allir sammála það að við viljum að það séu að fólk sé, jafnvel þeir sem hafa ekki lagt í lífeyri að við séum ekki með fólk á götunni þannig að til þess þetta almannatryggingakerfi þannig að við erum að tala miklu meira óöryggi í Bandaríkjunum heldur en á Íslandi sem gæti haft áhrif í pólitíkinni eða kannski ekki tímabært að vera að velta því fyrir sér. Ég sé það nú ekki að gera og fjárfesting í hlutabréfum eins og ég segi, það er alltaf þetta er ekki eins og svona bjöllukúrfa ávöxtunin þó svo að það er kannski tala að hlutabréf veiti meðaltali 10% að þá er nú bara oft þannig að ávöxtun hlutabréfa er samt ekkert nálægt þessari meðal ávöxtun. Hún sveiflast töluvert mikið á milli ára og síðustu 2 ár fram að þessu þá hafði ávöxtunum verið fjarska góð og ekki það að það hafi verið einhver tilefni til þess að fara ákveða að selja, það er almennt ekki bara eins og lífeyrissjóði það er bara ekki þeirra hlutverk að vera að tímasetja markaðin sí og æ en það eru sveiflur í ávöxtuninni og
það hafa orðið miklu meiri sveiflur í ávöxtunum heldur en núna, þó svo að kannski hafa verið þá ekki bara ákvörðun eins eða örfára einstaklinga, það kannski það sem ómögulegt við þetta, en það þarf nú ekki að leita bara á þessar öll, sko, þá lækkaði S&P hlutabréfavísitalan, hún lækkaði eitthvað það bil 50% frá 2001 til 2003, kjölfar netbólunar, hún lækkaði svipaða prósentu árið 2008-2009 og það nú kannski flestir búin að gleyma því að lækkunin var bæði skörp niður á við en hækkunin skörp aftur upp á við þegar COVID skall á og þá var kannski fólk ekki að spá ekki lífeyrislækkunu, þá var nú bara flestir að spá í bara ég vil ekki sýkjast og en svona til lengri tíma þá er þetta að veita bestu ávöxtunina og þess vegna eru þá lífeyrissjóðir almennt að þá líta kannski meira á kostnað við ávöxtun í staðan fyrir að vera eitthvað tímasetja markaðinn og síðan gerist bara eitthvað koma upp svona viðburðir og þeir eru ég meina það stundur sagt það engin óvissa á að það mikil óvissa á mörkuðum maður heyrir oft þennan frasa í mínum huga þá mest óvissan á mörkuðum að ég kannski í mínum huga þá kannski tími til að vera óttaslegin varðandi hlutabréfamarkað, það er enginn að tala óviss á mörkuðum því að þá það er oftast lognið á undan storminu. Þannig að það kannski ekki ráðlegt að lesa mikið í sveiflur á mörkuðum, frekar eins og þú ert að segja áðan hvaða áhrif þetta kann að hafa á svona framtíðar atvinnuuppbyggingu í Bandaríkjunum, hvort að þessi svona hugmynd Trump að þarna muni færast inn mikið af verðmætum störfum, það er ekki alveg séð, það er náttúrulega einhver störf sem að tapast á móti. Bandaríkin eru hins vegar kannski síður háð milliríkjaviðskiptum heldur en flest önnur, þetta mun hafa meiri áhrif á önnur lönd, þetta mun líka hafa áhrif á vexti og verðbólgu og mörg lönd eru mjög skuldsett núna og þú nefndir COVID og það er bara mikið eftir COVID, þannig að þetta getur líka haft áhrif á lönd út allan heim sem að sko svona ríkisfjármálin verða í einhverjum vanda. Alltaf þegar kemur eitthvað svona kreppa þá fyrir Argentínu á hausinn, alveg sama hvað er krepp í heiminum, þannig við ættum kannski að fylgjast með Argentínu, hvað verður að gerast þar, það er nú skrautlegur fosti. Og síðan er það að þetta opnar fyrir annars konar milliríkjaviðskipti. Jú. Sömuleyti mætti líta á þetta sem svolítið stórt tækifæri fyrir Kína ef að Kína hefur metnað að vera svona player í heiminum. Þetta geti breytt heimsmyndinni og það nú líka verið að tala að Indland að þar hefur verið mikill vöxtur og hagvöxtur undanfarin ár og að þeir verði kannski þá svona meira meiri virkari í svona einhverskonar milliríkja samskiptum hvað vöruskipti varðar og þessi stóra heimsmynd hún geti riðlast mjög ég sagði áðan að ég telja að þetta verði svona frekar varalegt ástand en það nú bara svo oft þannig að svona hlutir eins og þetta sem eiga sér stað núna þetta gæti breyst auðveldlega eftir 3-4 ár hafandi sagt það gæti breyst auðveldlega og jafnvel fyrr og það nú stundur bara merkilegt hvað fennir fljótt í sporin þegar að svona einhverju hluti sem að eiga sér stað og ég bara man eftir við að það nú ekki nema kannski nú það bil 10 ár síðan að gjaldeyrishöftunum var aflétt á Íslandi flestu finnst mjög erfitt í dag að sjá það fyrir sér að gjaldeyrishöft yrðu afturlögð á Íslandi en á sama tíma það margir áhyggjur að því árin eftir hrun að gjaldeyrishöft hér yrðu viðvarandi Svo lengi sem við ætlum að halda íslensku krónuna þeim rökum. Akkurat
Það fylgdi því bara verðtrygging og gjaldeyrishöft ef þú ætlar að hafa íslenska krónu? Akkurat, þannig að svona þannig ég myndi svona kannski svona draga hans í land með þetta, það sem ég sagði hérna í upphafi áðan. Ég held að þetta verði viðvarandi minnskosti kannski næstu árin. En þú veit ekki til að kvitta upp á þessi kannski stór viðburður og það nú vísaði í þegar Nixon tók gullfótinn undan dollarnum? Já, þetta nú ekkert í samræmi við það held ég. Þú ert ekki á því? Ég efast það. Þetta ekki kreppa á við 2008? Nei, þetta ekki kreppa á við 2008. Það verður einhver samdráttur, vissulega. En Íslendingar, nú forsætisráðurinn okkar út í Brussel að reyna að forða því, eins og ég skil þetta, að Íslendingar drægist inn í einhverja tollastríð Evrópusambandsins og Bandaríkjanna, að EES-löndin, þau vilja ekki vera neitt til þess að hækka skatta út frá einhverju pólitík sem að Brussel leggur. Þú ert sammála þeim vörnum Noregs, Íslands og Liechtenstein að ekki dragast inn í þetta? Ég held að leiki svona nú svona frekar augljóst að við höfum lítinn hag á því að aðra þjóðir séu að leggja toll á okkur og þó svo að ef ég maður rétt í kringum 80% af okkar vöruviðskiptum til landa í Evrópusambandinu. Bandaríkin samt sem áður ef ég maður rétt sú einstaka þjóð sem að við eigum mest vöruviðskipti við og þar eru við fyrst og fremst þá það sjávarafurðir og lyfjageirinn og lyfjageirinn auðvitað mjög viðkvæmur fyrir þessu og við sjáum það bara gengi hjá Alvotech, það hefur hríðfallið því að þó svo að hingað til að verið veittar undanþágur varðandi lyf að þá vissulega óvissa það hvort að sú undanþága haldist og það hefði augljóslega slæm áhrif á fyrirtæki eins og Alvotech og eins og nefndir áðan að til þess að halda samkeppnisforskotinu þá myndi þá hluta af hagnaðinu sem áður var fyrir þá myndi hann renna í vasa ríkissjóðs Bandaríkjanna og þannig að já, ég held að það bara segir sér nokkuð sjálft að þeir sem að geta hagsmuna Íslands að þeir reyna að halda okkur út fyrir, gera sér besta til að lenda ekki í tollastríði. Já, og ef við verum neitt til að taka upp tollahækkanir gagnvart Bandaríkjunum frá Brussel, að þá munum við detta út úr við eins og við séum sleppum undan best út úr þessu. Já, eins og staðan í dag, þá erum við að gera það. Og þá borgar sig ekki að flagga mikið til þess að vekja athygli Trumps á sig. Nei, kannski bara, verða bara litla mís út í aðri Evrópu. Já. Herðu, Már, gamla að fá þig hingað að ræða þessa óvissu tíma sem eru. Já, ég þakka fyrir mig. Kærar þakkir. Takk. En við ætlum að halda áfram eins og við gerum alltaf við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hann heim. Næsti kafli eftir augnablik. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Komið þið sæl, þá komið að þeim kafla þáttarins sem kallast reynsluboltar. Reynsluboltar án mín eru núna Kristín Ásgeirsdóttir, sagnfræðingur eða ekki, og fyrir þinguna, Bolli Heiðarsson hagfræðingur og Einar Kárason rithöfundur. Við erum öll velkomin. Takk. Herðu, ég heyrði á ykkur frammi áður við fórum inn, þá var verið að tala svolítið um viðbrögð útgerðarinnar við hækkun veiðigjalda. Þú ert búin að skrifa eitthvað um þetta líka, ekki? Jú, ég stöðugt að minna á þetta. Þetta er náttúrulega búið að vera eitt af þessum málum sem náttúrulega hefur klofið þjóðina í herða niður í 30 ár eða 30-40 ár. Og það er loksins núna að við sjáum eitthvað svona að það sé eitthvað að gerast þannig að þjóðin geti farið að búast við því að fá eitthvað í sinn hlut af því sem að hún á í fiskveiðiauðlindinni. En ég lít bara þetta sem fyrsta skref. Þetta getur ekki verið neitt, það er ekki þau skref sem verið að stíga núna.
það lítur að þurfa að koma eitthvað fljótlega í framhaldinu af þessu. Og þetta er náttúrulega leið til þess að reyna að ná einhverjum sáttum og ef það er einhver sem hefur náttúrulega talað sátt í þessu samhengi er náttúrulega útgerðin sjálf og vissulega er það rétt að hún þarf að fá frið til þess að starfa og í sínu umhverfi en hún hefur aldrei boðið neitt fram. Hún hefur aldrei nokkuð tíman komið tilboð frá henni til þjóðarinnar hvað hún ætti að leggja mörkum til sameiginlegrar uppbyggingar samfélagsins og loksins þegar kemur ríkisstjórn þá náttúrulega sjáum við viðbrögðin, það er sko í fjölmiðlum sem að þeir ráða og það sem að þeir koma á framfæri og fara hamförum. En ég geti ef ég væri í LIU, þá myndi ég segja auðvitað hefur þjóðin fengið hag af útgerðinni. Já, sko, að því að útgerðing borgar skatt. Já, vissulega. Heldur upp í vinnu. Vissulega, eins og bara allur atvinnurekstur gerir. Jú. En það er engin atvinnurekstur sem fær sitt hráefni á silfurfati eða nánast ókeypis. En hvað áttu við, Bolli, með fyrsta skref, sko? Hvað finnst þér að ég að fylgja á eftir? Já, sko, annarkort fyrningarleiðin náttúrulega væri eitt, sko, en þetta, og þannig að þess vegna finnst mér þetta mjög gott eins og þetta er núna að það er verið í rauninni að velta upp sko þeirri aðferð sem að hefur verið beitt og það sýnir sig náttúrulega að það er búið að vera nánast að skálda tölur inni til þess að halda þessu gjaldi sem lægstu og einhverju stíi held ég jafnvel að útgerðin átti sig á því að það sé aðra leiðir heppilegri heldur en akkurat þessi. Leikreglunir eru ömurlegar sko, bæði til þess fyrir áhafnir, fyrir hafnir og fyrir flera en sjómaður er fyrirverandi Einar Kárason. Mér dettur í þessu sambandi að ég þekki mann sem að á og rekur fiskvinnslu í Jótlandi. Býr til svona hágæða vöru úr norskum eldislaxi sem hann sendir skip til Noregs, kaupir það eldislaxin á 300 krónur kílóið og svo er þetta pakkað inn og reykt og allt það. Og hann, að því hann þekkir til á Íslandi, sagði mikið væri ég vel settur ef ég fengi þetta bara ókeypis eins og fiskvinnslunar á Íslandi. Þau senda bara sín skip eitthvað út á miðin fyrir utan og fá þetta bara frítt. Ég borga 300 kall fyrir einhvern einasta kíló sem ég þarf að vinna úr og selja. Akkúrat. Og auðvitað er það þannig, maður stundum hugsa til þess að vegna þess að það er náttúrulega alveg skýrt að þessi auðlindir lands og sjávar eru þjóðareign. Þó að menn séu með endalausa hártoganir hvað það merki lagalega þá skilja það allir. Þjóðin á þetta. Segjum myndi finnast verðmæti málmar eitthvað stóra upp á hálendinu. Og það yrði þá ákveðið að það væri einhver hópur manna sem mætti líklega skurðgröfur og vörubíla sem mætti bara gangi þetta ókeypis það sem eftir og síðan þeirra erfingjar. Þannig er þetta með þetta. Þetta er okkar einhver stærsta auðlind, þetta er þjóðareign, en mönnum er afhent þetta nokkurn veginn ókeypis og silfurfati. Bara rétt skjótinni að því að Bolli var að nefna þetta með sættirnar. Ég hitti einn af okkar útgerðarmönnum, stóru og kvotakóngum, og við vorum bara að kjafta saman í svona samkvæmi. Og hann sagði eitthvað svona við mig, já, þú hefur nú verið að skrifa töluvert með þessu máli. Ég sagði að það væri rétt, ég hefði mína skoðun á því og hann sagði, ég tel að við þurfum að ná sáttum þetta. Það þarf bara að sætta þjóðina. Ég segi algjörlega sammála því, hvernig sættir sér þú? Það var eins og fikið hans í hann og hann sagði, menn eiga bara að hætta þessu helvítis röfli. Við erum bara að ráða þessu. En Vestmannaeyingur. Já, það er margt, ég er náttúrulega algjörlega sammála þessu sko, að það á auðvitað að greiða fyrir afnot af auðlindinni og í raun og veru þá væri sko mjög fróðlegt að skoða betur þróunina sko því að upphaflega markmiði sko þegar farið að kvótasetja sko að menn orðnir óttaslegnir sko að fiskistofnarnir séu mikilli niðurleið og ef ég man rétt að þá var markmiðið að ná sko þorskveiðunum upp í minna verið 500.000 tonn, frekar en 400.000. Það var annarkort og sko þetta er svoleiðis langt frá því sem ég held að segja okkur sko að allavega þorskstofnin sko var orðin mjög tæpur
Þetta menn ekkert að ræða, sko. Hver í raun og veru, sko, árangurinn af þessum, sko, verndaraðgerðum? Hafa þær og eru aðri þættir sem spila þarna inn í en þetta auðvitað og það var náttúrulega sérstaklega framsalið sko þetta hvernig hérna kvótinn bara helst sko innan fjölskyldna og innan fyrirtæki sem hafa gert sko sumt fólk sko alveg forríkt án þessa og þetta auðvitað jú, ef að fólk selur kvótan sinn sko þá náttúrulega kemur einhver skattur En jú, þetta mjög erfitt og við sjáum það núna hvernig sko, sjávarútvegurinn hleypur upp til hand og fóta og er að framleiða þessar fallegu auglýsingar sem að fólk bara segir náttúrulega hvað við lifum á sjávarútveginum sem auðvitað er satt. En sko gleymum svo ekki sko laxeldinu. Þar er verið að afhenda sko aðgangað að sjónum ekki sko fiskin en sjóin og hugsanlega þær afleiðingar sem það hefur í mengun og náttúrulega setja villta laxastofnin í stórhættu og svo framvegis. Það alltaf einhvern veginn verið að æða áfram en ég meina þetta var alltaf bara einkavæðing auðlindar. Þetta er ekkert annað. Mér fannst hérna, ég heyrði eða las, eitthvað sagði með Þingvelli, að Þingvelli, ríkið á ekki Þingvelli, þjóðin á Þingvelli, og mér segir að þetta sama, ríkið á ekki auðlindina, það er bara þjóðin sem á þetta. Já. Sko, en þessar, sko, ég veit ekki hvað svona, sem þjóðin hefur kosið sér ríkisvald. Hvað svona umræða, hverju hún skilar í rauninni vegna þess að þjóðin hefur ju kosið ríkisvaldi til þess að fara með það sem að hana varðar, þannig að mér finnst þetta svona í rauninni hártogun sem að sko í rauninni skiptir engu máli. En einmitt talandi þetta þegar þú varst að segja frá þessum, ég minnast að þessar auglýsingar sem við sjáum núna og það er eins og sko í rauninni að það gangi ekki neinstaðar nema þessi sjávarútveg til staðar og ekki ætla ég að gera lítið úr því hvað sjávarútveg skiptir miklu máli og getur skipt miklu máli í einstökum plásum í kringum landið og þá er þetta náttúrulega lykilatvinnugrinn. Það er engin spurning. En að þessir sömu aðilar sko séu að barma sér, við skulum bara minnast auglýsingana sem að voru hér, hvað var það, 2012 þegar verið var að setja í rauninni fyrstu alvöru lögin veiðigjald. Það var ju flotanum siglt í land, það voru sko sjómennirnir voru dregnir upp að Alþingishúsinu, áttu náttúrulega ekki annar að kosta völ ef þeir vildu halda sínu plássi og svo byrtist var það ekki mynd af hérna einhverjum útgerðamanni með hérna fjölskyldunni. Hvað það að gera okkur? Hvað það að gera börnunum okkar? Hörðu, þetta var 2012 og það hefur ekki sést önnur eins sko, annar eins uppgangur í sjávarútvegi síðan. Þannig að sko við vitum hvað þetta er sko, hvað þetta er í rauninni bara, þetta er bara áróður sem að ekkert er á bakvið, bara nákvæmlega það. Ríkisstjórnin þarf svolítið sterk bein til að standa þetta sér. Algjörlega. Og bara Borgartún 35 er bara allt nýbúið. Það er allt logandi þar og það sem er náttúrulega hins vegar náttúrulega stóra og ég er alveg viss um það að ríkisstjórnin átta sig á að ef hún gefur eftir í þessu máli þá hefur hún mist alla tiltrú þjóðarinnar. Þannig að þetta er stór mál fyrir ríkisstjórnina líka að víkja hvergi frá því sem að hérna lagt hefur verið upp með. En það veit ekki hversu hún ætti að gera það. Hún hefur þingstýrtingin og allt sem til það. Algjörlega. En það er svolítið merkilegt í þessari umræðu sko að nú er allt í einu farið að tala um fjölskyldufyrirtæki. Að, sko, hvað eru mörg fjölskyldufyrirtæki eftir í sjávarútvegi? Er Samherja það fjölskyldufyrirtæki? Sem ánáttúrulega eignir sko aðild að mörgum stórfyrirtækjum. Það byrjaði náttúrulega sem fyrirtæki Akureyringa Jú, þryggja frænda bara. Já, en þessi fjölskyldufyrirtæki sem sko voru til dæmis þegar ég var að alast upp í Vestmannaeyjum. Þá voru þetta allt meira og minna og þeir mynduðu náttúrulega svona sameiginlega eins og vinnslustöðuna, Ísfélagið en fjölskylda átti þá bara einn bát eitthvað, það er ekki verið eins og núna en núna er eins og sé verið einmitt að rústa fjölskyldunum en hérna það framundan eru mikil átök í þessu þeir alltaf ekki að sko, spara neitt Nei en það úr að spila þeir hafa nægan pening úr að spila
til að vinna sínum máli framgang og það verður einskis látið og freistað. Nei. Og mokkaræfillinn, hann hérna fyllist að þessu? Já. Ég lesa hann á hverju mótni, hann verður erfiðar eftir stjórnarskiptin. Þetta ekkert með áróður, með sér fréttinnar á fyrstu og annari síðu. Þetta allt saman einhver áróður. Já. Og þú veist, það verður að atast endalaust í svona vittleysis málum eins og með þessa tengdamömmu. Já. Sko fyrirverandi tengdamömmu. Já. Hún með svo fossinn í daginn. Já. Hugsa ykkur, þetta hefði verið móðir mannsins. Já. Kannski mátt ímynda sér að hún hefði eitthvað aðkoma að þessu. Eða kannski tengdamamma. En fyrrverandi tengdamamma, þá þetta bara að það slettir eitthvað skap. Punktur. Já, svo eins og hún virðist líka að haldi það að fá viðtalja forsætisráðherra að væri bara að svipa og panta pizzu. Já. Mér var ekki svarað. Ég nú persónulega kunnur til dæmis Loga Einarsinni og við unnum nú saman, ég var á þingi í 3 mánuði og það erum ágætis kunningjar og ég sendi honum post út af allt öðru máli og sem svona leikur mér svolítið á hjarta og spurði hvort að ég get ekki náð kaffi með honum ykkur tíman og hann lofaði að það yrði ykkur tíman næstu viku og mánuðum, það væri náttúrulega alveg þétt skipuð dagskráin. Svo hringir ykkur kona sem að gefur ekki eins upp erindið og vill bara fá fund með forsætisráðherra núna. Og menntamálaráðherra mætti svo sem sitja að fundi. En ekki frétta hvað hann væri. Nei, mér finnst þetta. En hugsa ykkur eins og þetta, miðað við allar þær öryggisreglur sem búið að taka upp, þú lappar ekkert lengur inn. En svo að fara núna inn í Alþingishúsið eða þarna nýbygginguna, smiðjuna, það er bara leitarvélar og það verður að gæta öryggis, að halda það og bara fáið fund á nóinu og ég starfaði nú í stjórnarráðshúsinu með Steingrími Hermannsinni fyrir 30 árum. Þá voru bara miðvikudagar fyrir hádegi, það var bara opið hús og með skráðu sig bara og mættu og það var þetta að hringja og reyna að fá tíma fyrirfram en þú gast líka bara að labba þarna inn og ef það var laust tími þá fékkstu tíman. Þannig að þetta eru gjörsamlega breyttur heimur og einmitt ef að þú reynir að ná á meira að segja eitthvað sem að þú þekkir vel til, þá færðu þú kannski bara tíma eftir svona mánuði eða eitthvað svoleiðis. Þannig þetta er náttúrulega allt öðruvísi samfélag sem við búum í dag. Varð var við þegar ég var þingfréttamaður og það var gengið bara beint inn í þinghúsið, að þá erum við vöru að sjáum við lobbyistina að koma. Menn sem voru að reka erindi fyrir kirkjuna. En núna til þess að þú ætlar að fara á pallana, þú er að skilja eftir töskuna þína og yfirhöfn og það er bara mikla varúðar. Það var nú munur þegar við vorum í stúdentaráði og það var hægt að mæta þarna óðum við upp á pallana. Og Össur hélt ræðu. Akkúrat. Þá var því að raða sér þannig Össur var innstur og svo stíplaði þetta fjöldin aðgangin að honum og hann hélt þetta þrjum ræðu yfir. Þetta verið hönnuð. En voruð þið saman í stúdentpólitíkinni? Já, við vorum. Bara öll þrjú held ég. Svipað leiti, Svipað tíma í háskólanum, og þá gekk nú mikið á og það sem ég segi er eitt mesta og besta framlag okkar kynslóðar, það er Lánasjóður íslenskra námsmanna, eins og hann var. Því miður hrættum að sé búið að breyta honum þannig að hann sé nú ekki. Þetta var náttúrulega, þetta voru dýrðar tímar fyrstu árin vegna þess að þetta var vaxtalaust í verðbólgunni. Þú fyrst lánað kannski svona sem samsvaraði bíl og borgaði tilbaka sígarettupakka. Það var búið áður en að við okkar barátta, það er í rauninni ívið eldra fólkheldunum við sem að fengum þetta með þessum hætti. Þetta var kynnslóðin sem búin að ráða, þú veist, kynnslóð Davís og Geirs Haarde og Halldórs Ásgríms og svona. Og þau fengu þetta bara frýtt. Þeir fengu þetta bara frýtt, nákvæmlega. 5% fastir vextir. Við vorum komið í alls konar dellu, ég man að það var einhvern veginn gengin kröfuganga undir slagorðinu fulla brúin umfram fjárþarfar á grundvelli ófalsas kostnaðarmats strax. Hvernig fer að muna þetta? Skilur þetta sjálfur að? Nei, ég held að það er sami Össur.
þá var það þannig sko, það var metin fjárþörf og svo voru sko sumar tekjurnar dregnar frá og svo fékkstu 60% minnum við að hafa verið sko fyrst af því sem þá var eftir og við vorum alltaf sko að berjast í því að hækka þessa prósentu og svo var semst fallist á það að taka upp vexti. Verðtryggingu. Og það var í rauninni sko krafa stúdenta vegna þess að stúdentar áttuðu sig á því að það myndi aldrei sko ganga að ár eftir ár þyrfti að dæla peningum inn í þennan sjóð og þeir væru nánast gefnir stúdentum sem að höfðu notið þess áður á undan okkur heldur það þyrfti að verðtryggja lánin til okkar og það var gert og svona nokkur leyti kannski að kröfu stúdenta en að móti kom að endurgreiðslan hún var tekjutengd. Þannig að þeir sem að voru í hærri tekjum greiddu sín lán hraðar niður og þannig að þetta var bara, ég finnst þetta hafi verið svona gott dæmi bara jafnaðar mennsku sem að þarna réði ríkjum. Það gerðist það náttúrulega ekki vafi sko að þetta gerði svo mörgum kleift sko að fara í framhaldsnám að það auðvitað bara gjörbreytti þeirri stöðu. Ég var á Rifsnesinu á Sandakli bróðum mínum og þar voru átök. Baldi skýrstjóri, hann vildi að námsfólk hafa bara inni fyrir sér. Menntafólk, það bara engin ríkisstuðningur eða lán, þeir bara að fara bara á vertiðar, bara gera þetta bara. Og ég meina, Agli bróði listi ekkert á þetta hjá Baldi skýrstjóri og svo sagði hann amast hann við menntamenn, menn sem lifa á sníkjum. Ég ríkti aldamóta eimdin enni, Baldur eði ríkjum. Þetta gott. Já, það svona til í þessu. Þetta líka bara tala hann bara sagði þetta svona bara. Mjög oft sem að það hægt að klára flókin debatt með einni góðri vísu. Já, það það. Já. En svo ekki nóg með að útgerðin sé að verða vitlaus og svo það forseti Bandaríkjanna, hann að gera hann verða kolvitlaus. Já, hann að gera bara öllum heiminum lífi leitt. Þetta óskiljanlegt. Ekki upp 10 milljarðar í kauphöllin okkar. Já, sko, þetta náttúrulega svo galið að það standa, sko, menn náttúrulega bara sko, menn gátu ekki ímyndað sér að nokkrum ditt í huga fara þessa leiði sem hann að fara og sko það svo erfitt að ráði hvaða hvatar liggja þarna baki það meira að segja þannig að hvað ekki Musk einhverju leyti búin að sko snúa baki við þessu allavega. Hann að tapa svo greiðarlega. Akkúrat og ekki bara það heldur að halda sko að átta sig ekki á því að af hverju hafa Bandaríkjamenn notið þess að vera í ódýrum Nike skóm, af hverju hafa þeir notið þess að vera með ódýrar fatnað og annað slíkt. Það er náttúrulega vegna þess að það er verið að sauma þetta í löndum þar sem að fólkið sko má bara þakka fyrir að fá einhverja vinnu og sættir sig við afskaplega lág laun. Og vondar vinnustaður, alveg ömurlegt. Já, sumstaðar það þarf ekki og ég er ekki að mæl, ég er bara að segja, ég er bara að tala þarna það sem að þetta gerist með eðlilegum hætti og það er bara samið kjör sem eru og þó þau séu mannsæmandi á þeim stað, þá er það ekki kjör sem að við myndum sætt okkur nokkuð tíma við. Og að halda að það sé hægt að fá Bandaríkjamenn bara verka fólk í Bandaríkjunum aftur inn í þessar Og versmiðjur. hvað tekur það langan tíma bara að koma þeim á að fá Bandaríkjamenn aftur til þess að fara að sauma föt sem hafa verið saumið í Víetnam, Kambódíu og Mexíkó núna svo áratugum skipti eða búa til skó eða bara framleiða svona einhver farsíma eða eitthvað annað, að halda það sé hægt að fá fólk til þess að gera þetta á þeim launum sem er krafa gerðum til handa verkafólki í Bandaríkjunum. Það er bara útilokað að svo geti orðið. Ég var að taka hlusta fréttir áðan bæði BBC og CNN og þar kom fram sko að viðskiptahallinn sko Kína Bandaríkin að Kínverjar flytja sko 3 sinnum meira inn til Bandaríkjana sko heldur en keyptar vörur keyptar af þeim bandaríska vörur sem í Kína, þannig þetta er mjög mikill halli og þetta mikið í húfi sko fyrir Kínverja. Já, ég sko ég held maður ég þyrfti að vera meiri hagfræðingur til þess að geta átta mig alveg á þessu en svona það sem maður les til dæmis er það að þetta sé svo vanhugsað að það er búið að setja tolla á svokallega íhluti
í iðnaðarvarning, þess vegna bíla og hvað sem símarnir og þegar þetta fer að bíta og fyrirtækin fara að lenda í vandræðum vegna þess að sko annarkvort verður að hækka verðið upp úr öllu valdi til þess að mæta þessum 80% tollum eða bara loka, þá, sko, maður veit ekki alveg hvernig ástandið getur orðið í Bandaríkjunum, sko, þegar þetta fer að virka almennilega. Já, sko, bílasmiðurnar, þær eru, sko, í Detroit, þær eru að byggja sína framleiðslu að stóran hluta á, sko, íhlutum frá Kanada, íhlutum frá Mexíkó. Já, Evrópu og Kína. Já, og þannig að í framtíðinni, sko, þegar að þannig að, og auðvitað ef þeir eru alltaf að fá þessa íhluti áfram þaðan frá þessum löndum sem þeir þurfa að gera í 1-2 ár áður en þeim tekst að byrja að framleiða þetta allt innan Bandaríkjanna, þá náttúrulega verður að borga þennan toll og þannig að sko verðbólga hlýtur að fara upp í hæstu hæðir í Bandaríkjunum á næstunni. Já, þá með miklum afleiðingu fyrir önnur ríki líka, ekki? Jú. En það sem allavega er að gerast núna er að sko forstjórarnir, stóru forstjórarnir, sko þeir eru orðin alveg sko rasandi, sjá náttúrulega, og þeir eru mjög mikið í sá bara áðan, það var sá nú ekki hvaðan hann var, sko, það var með sér verið að vitna í Fox, sko, frétt á Fox. Já, sko, Fox stöðina, þeir snúa, sko, sem náttúrulega bara sjá sinn business hrynja. Þannig að þetta... En hann hlýtur náttúrulega að vera með einhverja ráðgjafa sem að vita þetta, sko, þú veist, ef við vitum þetta En svo er líka... Sko, hann hlýtur að vera með eitthvað plan B. Það getur ekki hann að vera. Ég er ekki viss um það. Nei, það er nefnilega... Ég er viss um það, sko, það er margt búið að segja honum þetta, en hann bara hlustar ekki. Hann bara tilur sig vita betur, sko. En það er annað þarna mjög merkilegt, sko, og það er náttúrulega þetta hvernig hann, sko, hefur Hæstarétt í vasanum. Sko, það eru dómarar að reyna, sko, að stöðva þarna eitt og annað. Það er náttúrulega þennan brottrekstur á fólki og nú vann hann það að þetta sé ekki ólöglegt. Það voru þessi mistök sem voru gerð þarna og það er fleira, sko, þarna eru komið mjög mikil átök, sko, við dómara sem eru, ég þekki nú ekki nóg vel, sko, til einhverju federal dómara og svo er Hæstiréttur og hann hefur svona frekar Hæstiréttur, sko, styðja hann, sko, í villusinni. Já, hann skipaði, sko... Svo eru sumir sem segja, sko, hann er að fara í þetta tollastríð því að það er verið að fela, sko, allt það sem er verið að gera innan Bandaríkjanna. Sem eru handtökur og brottrekstur og þá að reka náttúrulega milljónir úr landi. Og hvaða áhrif hefur það á vinnumarkaðinn? Heldur betur. Svo ef að forsetuna ákveða deitt þá reynsla hans rak hann ekki eitthvað spilavíti sem fór á hausinn. Það er nú sagt að allt sem að hann hefur komið nálægt hefur farið á hausinn. En það er aldrei talað um það, sko. Hann talar um það eins og hann sé, sko, allt hafi gengið svo vel hjá honum sem viðskipta mógúl, en það er bara ekki reyndin. Nei. Ég held meira að segja að hún hafi tekist að setja, sko, spilavíti á hausinn. Og sjáu þetta fyrsti maðurinn sem að, sko, heimsækir hann, sko, erlendis frá Netanyahu. Hann segir nú ansi mikla sögu, sko. Það ástandið þar bara versnar, sko. Hríðu versnar, það er alltaf bara. Þetta er alveg rillingur. Það slæði þögn á okkur. Já. Á þau ósköp. Já, þetta er ömurlegt alveg. En hinn, Putin, hvað segir þau, sko... Er eitthvað frétt af honum? Já, það er svona harðar árásir á Úkraínu og Kív í gæri fyrir dag. Jú. Þetta er svona að... Sko, það var nú, hvað var Trump búinn að segja ofta að það myndi taka sólarhringa ljúka stríðinu þegar hann er kosin forseti. Og sjálfsagt hafa ykkur kosið hann út á það, sko. En nú er þetta langur tími og það örlar ekki á því, sko. Og hann er að þykist vera að semja við ykkur að menn um eitthvað tímabundi vopnarlega og ykkur sviðum Putin hlæraði. Já. Það er íkomilli vinað þar, sko, og Pútins núna. Jú. Hann talaði eins og hann væri bara með hann í vasanum. En sko það var birt mjög merkilegt bréf sem að sko blaðamenn komast yfir sem Pútin sendi Trump. Það var Trump náttúrulega ekki forseti. Þegar hann gerði innrásina
og hann sko ávarpa hann bara Dear Donald og skrifaði undir Vlad, það var undirskriftin, og hann sagði sko að bara skýra þetta út af því við höfum talað saman þetta mun taka með nokkra daga, kannski viku, hálfa mánuð vegna þess að við munum teðjast svo mikið í fagnaðarlátum fólksins í landinu. Skrifaði hann, þetta var fyrst í man ekki hvað bresku blaði fagnandi Úkraínumennum myndu tefja fyrir. Já, hann náttúrulega sko, þannig verður svo stilt upp þegar hann tók Krímskagan og sem náttúrulega tók engan tíma og var bara sko hindrunarlaust, hann hélt að myndi gera það saman með restin af Úkraínu og það bara máliður dött, en nú stríðið búið stend í 3 ár sko. Það sér ekki fyrir endan á. Nei. Og Úkraína eftir eiga mjög bátt lengi, það horfði svo mikið skarð í aldurspíramídan og bara eyðileggingin. Og svona hann búin að leggja undir sig svona það sem eru kannski svona verðmætustu. Já, það sem var svona innvæðing, austustu héröðin. Já, sem er sennilega horfið. Og hugsa ykkur sko, þessir ætla að semja það við Úkraínumenn, við viljum fá þetta landsvæði, Bandaríkin sko, við fá þetta landsvæði sko þetta svo mikil ósvífni. Framlögið sem komið frá Bandaríkjónum. Já, á móti ætlum við að fá þetta land. Þannig að það var raukt á þau núna. Já, það er náttúrulega þetta sjónarmið að Trump að reyna að reka Bandaríkin eins og fyrirtæki og það var þetta sjálfsagt hitt sjónarmið. Ég sá ykkur að mynda sem að teiknumynd náttúrulega í ykkur blaði, þá var það 1945, Truman eða Roosevelt að retta Churchill reikningin fyrir aðstofun í sinni sem slatta peningum. Þeir væru enn að borga ef svo væri sko. Þetta er vitskert veröld. Já, heldur betur. En í kvöld og annað kvöld að þá spilar handboltalandsliðið 2 leiki við Ísrael fyrir luktun dyrum í Hafnarfirði. Nú það hérna fyrir? Já, það ekki ásvöldum. Já, ég held að það er ekki komið fram. Það er ekki komið fram, sko. Nei. Já, ég myndaði mig bara að því að... Nei. Já. Svoleiðis að... Þannig að það er enginn að rjúka hanga mín vegna sko til að mótmæla. Nei. Já, þessi haldi leyndum. Já. En hvað eigum við að gera? Eigum við að segja okkur úr keppnina þegar þurfum að mæta þeim, eða hvað eigum við að gera? Ég hef svona skilning á því, þú veist, að stelpurnar búin að vera að reyna sko að berjast áfram, að reyna að komast á þessi mót og svo er svona þessi óheppni sko að lenda í riðli með Ísrael. Ég held að ég er að ákveða þetta sko í sammenningu af þjóðunum sko. Já, og ætlast til þess, einstakir leikmenn sko. Við að sko banna stelpunum að spila og bara ná árangri í þessari keppni. Það væri askoti hart. Svo væri mjög leiðilegt að ef svona leikir myndu fara í upplausn út af einhverjum skipulögum mótmælum sko, já, það er. Svoleiðis að, og svo náttúrulega það eru margir mjög fúlir út í þessa ákvörðun ríkislögreglustjóra að hafa þetta lokað, en maður veit náttúrulega ekki sko hvaða upplýsingar hugsanlega hún hefur getað fengið. Einmitt. Við erum bara að treysta því að hún sé að breyta því. Já, viti hvað hún er að gera. En verður við ekki daginn að benda Ísrael á það að þeir eru ekki í Evrópu? Já, það er náttúrulega, þetta er sama vandamál og í Eurovision. Já, vísir ástralir komnir þar inn, en hvað það? Þetta er náttúrulega, maður skilur þetta ekki alveg. Evrópu þjóð þegar þetta er stofnað, sko. Og þeir náttúrulega, þeim býðst ekkit að vera í neinum félagskap á sínu svæði. Öll ríkin í kring eiga það bara eru með það í stjórnarskránni, það eyða þessu ríki og reka þetta fólk í burtu. Svo lesa að því leiti hefur mann alltaf haft skilning af því, sko. Já. Hérna heim, það er í þinginu er svona smá líf, þeir er mjög svo fjármálaáætlunina. Hefur hagfræðingur fylgst með því? Nei, sáralítið. Ég bara, maður sér þessar fyrirsagnir og lætur það í rauninni næja, sko. Það er ekki Ég held að Þetta er svona, ofta finnst manni þetta frekar ófrjóf umræða, sko. Mér finnst Daði Már, fjármálaráðherra, hann eiginlega setur svona hraðamet í þegar hann er að svara fyrirspurnum. Hann er ekkert orðaklegur, hann bara strax niður stólum aftur, sko.
Já, það er ágætis aðferð. Er ekki þessi fjármála áætlun svolítið ámetin? Hún er nú endur sko hverju ári. Þetta er ekki fjárlög sko. Nei, þetta er bara svona verið að gefa til kynna hvað á að gera sko. Já, og þetta upplaup stjórnarandstöðunum að vanti gögn og svona, ég bara hef ekki trú á að það sé það sé eitthvað raunverulegt þar á baki. Þetta er bara, ég held að stjórnarandstöðan, hún er bara að gíra sig upp í málþóf í gegn í rauninni öllu sem að mun koma frá þessari ríkisstjórn. Mér finnst eitt merkilegt við það að sko, þingflokksformaður Sjálfstæðisflokksins er mest í málþófinu. Já. Mér finnst sko, þingflokksformaðurna eigi ekki að vera í þessu hlutverki, bara sem mjög fátítt Nei, og maður nú svona maður sko. batt nú einhverja vonir við það að til dæmis með því að það veri kannski yngra lið komið inn á þing að það ætlaði sér ekki þetta gamla málþóf sem að maður er búin að sjá þessa kalla standa í svo í rauninni árum skipti. Hvað ætla til dæmis eins og hún forseta frambjóðandi Halla Hrund, ætlar hún að standa í málþófi? Jón Pétur Símsen, ungur og nýr þingmaður Sjálfstæðisflokksins, ætlar hann að standa í málþófi? Sko það er í rauninni og kannski gildir það sama með mitt Hildi sem er þarna formaður þingflokksins. Maður hefði bara haldið að svona með nýju fólki þá væri bara einhverju leiti þessir gömlu taktar lagðir að baki. Nei, það virðist vera eins og það eigi að halda þessu áfram og það er náttúrulega að vita að hér er ríkisstjórn með drjúgan meirihluta sem að getur komið þessu málum í gegn, en samt. Jú, maður trúir þessu á miðflokkin, maður trúir þessu svo sem á framsóknarflokkin nema kannski einhverja einstaklinga þar inn á milli. Maður trúir þessu á Sjálfstæðisflokkin nema kannski einhverja einstaklinga þar innanum, en þetta er rauninni dapurt að þurfa að horfa upp á þetta í þinginu. Svo ég guðmi nú að því aftur, þá var ég datti inn sem var að þingmaður í 3 mánuði árið 2019 í forföllum fyrir Ágúst Ólaf og þetta er bara í þingbyrjun eftir áramótin. Já. Og ég kem inn og skrifa undir þingskaparheitið og heilsa fólki og svolítið svona hátíðlegur yfir þessu, en þá brestur alveg leið á með 5 sólarhringa málþóf miðflokksins á móti orkupakkanum, 3. orkupakkanum. Ég kem inn og það bara sagði, það málþóf, það bara allir létu sig hverfa, en kíkt á sjónvarpið kannski öðru hverju til þess að vita hvort þeir væru þarna ennþá. En ég náttúrulega sem þarna glænýr maður og allt í nú komið á þingmannslaun sem er svona svolítið ólíkt því sem maður bara á að venjast í bókmenntabransanum. Ég fann til ykkur að skildu að hanga yfir þessu. En svo var það á 3. degi eitthvað svoleiðis, þá voru þeir farnir að segja, þingmönnum hefði nú verið nær að hlýða okkar mál, þeir endur tók alltaf það sama aftur og komið ansvara sjálfum en vísu í það, þá er þó einn maður sem ég sagði að sinni að hlusta á þetta og þá er ég bent að vísa á mig svo þess að mér fannst nú ekki annað hægt en að koma upp í andsvar svo þess að ég kom upp og svo er bara þakka fyrir þetta tekið eftir þessu ég bara talið það skildum mín að vera vegna þess að ég var bara nýbyrjaður og eftir því að venjast að maður væri í vinnunni en það er rétt, ég er búin að hlusta á þetta 3 sólarhringa, það er eitt sem að mér hefst vanta ég skil ekki hvað þið eru að tala sagði ég og ef þið getur nú skýrt það fyrir mér, ég man ekki hver það var, ég held að það var Sigurður hann kom upp og eftir og segi, já þetta er anskotið góð spurning hvað snýst þetta? Ég verður bara að játa, ég er ekki klárað því sjálfur Sigurður Pállina ágætis kall fínt. Og þá hefur þú í rauninni en með því að koma upp þá varst þú kannski búin að gefa þeim færi á að halda málþófun áfram það þurft að svara þér en af hverju þarf þjóðin að horfa upp á svona lag af hverju er ekki erum við ekki komið lengra en þetta Nú er ég að viðurkenna að ég náttúrulega tók þátt í svona málþófi og þetta er auðvitað aðferð til þess að vekja athygli á málum og til þess að náttúrulega reyna að stöðva eitthvað sem að manni finnst vera bara alveg ómögulegt og svo er það auðvitað alltaf matsatriði hvað er en það er auðvitað hægt að ganga allt og langt eitt er að koma rækilega til skila
einhverjum sjónarmiðum sko og annað að sko standa þarna sólarhringum saman. Já. Karl Gauti Hjaltarsson, hann var með einhverja bók, eitthvað dráttarbrautur Íslandi, eitthvað sem las úr tilskipti, sko, í þessu andsvöru sínum eins og mátti. Ótrúlegt að mönnum þið geta fyndið. Þetta sé bara í lagi að vera svona, sko, á vinnustað sem á að vera, sko, hluti af helgustu víum þjóðar. Það er nú til svona hetju sögur þetta eins og þegar að var lagt niður verkamannabústaði kerfið, þá var Jóhanna sig í pontu í 15 klukkutíma. Men það var alveg steikt. Sko, mál sem var virkilega þar sem var náttúrulega verið að gera þvílík mistök sem að við nú sopið seiðið af síðan. En það komst til skila og gera það á skemmri tíma en ég hef ekki séð. Mér finnst eins og sjálfstæðisflokkurinn sé svona ekkert búin að jafna þessu á sig formannskjöri. Það var stutt á milli þeirra í kosningunum og að þetta sé svona erfitt þarna. Enginn sem tekur alveg af skarið. Bjarni ekki lengur en ég held að muni mest Birgi Ármannsson. Hann hafi verið svona skipulagður maður og kurteis alltaf. Jú. Ég held að muni mest hann. Ég hitt hann í fermingarveislu helgina, ég ætla að spyrja hann að því. Talandi flokka, drætti innan flokka, það tengist nú þessu húsi maður hefur fylgst með þessari heiftúlegu umræðu sem milli manna í sósíalistaflokknum. Og sko, það er svolítið merkilegt að í þessum svona partí á svona pólitíska litrófinu þá er eins og það verður miklu meiri heift þegar meðal samherja í hreyfingunni ef eitthvað skerst í odda. Ég meina, þú veist, það er náttúrulega flokkadrættir og deilur innan allra flokka, en það er ekki, þú veist, þetta orðbragð og svona þessi svona illindi. Mér er hugsað til þess hvort þetta sé einhvern veginn í svona DNA bara, sko, róttækustu vinstrihreyfingarinnar, kommunista, vinstri sósíalista. Því að svona var þetta líka, sko, ég var nú viðriðin dálítið vilda vinstri hér á sínum tíma, sem svo að kallað, fylkingun og það, trotskíistana. Þá var annar armur sem að kalla Marx-Leninistanir, ML-hreyfingin, sem var til víðan lönd. Þetta voru marxistar-leninistar kölluðu þessu, þetta voru svona menn sem aðhylltust mikið Mao og jafnvel Stalin. Og þetta var örlítil fraksjón á Íslandi. Ég held að einu sem búið fram og fengi 119 atkvæði, hvað svoleiðis. Svoleiðis að þetta er bara pínulítið deild, en tíma var þetta klofið í 3 hreyfingar. Það var KSML uppálega, kommunistar samtökin marxistar-lenistanir, KSML B og EIG-ML og mikil heift á milli og sem sagt hugmyndafræðilegur ágreiningur virtist ekki blasa við, en það var algjör illindi. Og það er eitt, þegar ég var að rifja þetta upp með sjálfum mér, þá myndi ég það að foringi KSML B sem þóttist nú vera alróttækastur og gáði blaðið Öreigan, það var Gústaf Adolf Skúlason. Nú er hann orðin algjörlega á hægri kantinum, skrifar og bloggar töluvert og er ofta útvarpi sögu, hann alltaf aðhyllist Trump og Putin og hann var rekið það. Já, gott ef ekki. Jú. En eins og hann er bara þar, sko, og Orbán og Le Pen og svona er hans fólk núna, en það merkilega er að ég sé ekki að hann hafi skipt skoðun á nokkrum einasta hlut síðan hann var vinstrisósíalisti. Það er alveg sama jargoða, það hatast út í sko Evrópusambandið og NATO og alheims... Og náttúrulega alla félagshyggju. Já. Svo lesa, átökinni innan hún sér náttúrulega alveg hvim leið, sko. Það er það versta sem að gerist í hreyfingum og þegar þú rifja þetta upp að þessi fraksjón þarna, mann ekki hver þeirra það var, sko, það ætlaði nú að leggja undir sér rauðsokkarhreyfinguna á þessum tíma þegar ég var þar. Það er ekki Eikin? Jú, það var Eikin, jú. Hlín Agnars og fleiri þarna sem og það voru alveg, sko, heftarleg rifrildi. Og það var náttúrulega það hvað er að vera borgaralegt og hvað er ekki borgaralegt og svona í feminismannum og hverju réttar áherslur og allt þetta var heftarlega deilur.
Nei, ég ætla að bæta bara hérna að Gunnar Már náttúrulega bróður minn en hérna ég veit að það verið að bera á hann mjög rangarsakir og það væri hvorki samstöðni sósíalistaflokkur ef hann hefði ekki startað svolítið. Það er annar mál. Já. Það bara svo, ég vil halda ekki haga. En heyrðu, stjórnarandstaðan, núna þegar að var komið að Ingu Sæland að tala fyrir sitt ráðuneyti fjármálaáætlunina, þá gekk stjórnarandstaðan öll úr þingsalnum. Sko, er þetta ekki bara partur af þessu málþófi, er þetta ekki bara upptakturinn af því hvernig stjórnarandstaðan ætlar að hegða sér í vetur eða það sem eftir lifir þingsins. Ég held að það hefur engir málefnalegir þau málefni sem voru færð fram sem ástæðan fyrir þessu höfðu ekki það var ekki grundvöllur á bakviði. En það kom á daginn, held ég að það var búið að kippa þessu í liðin eða hverju það sem þurfti. Bara mjög fljótlega á eftir. Þannig að ég finnst þetta er þessi sýndarmennska sem að í rauninni, sem að gefa mér ekkert annað til kynna annað en það að fólki hafi ekkert fram að færa. Nei, bara æpir hátt. Já. Þetta nú farið algjörlega frá hjá mér, en þetta er okkur mjög furðulegt. Já, ég las ykkur staðar, ég ætla ekki að þykjast hafa kynnt mér þetta í þaula, að sem sagt, það fylgdi ekki með ykkur fylgigögn með þessari fjármálaáætlun. Já. Og stjórnarandstaðan reið og gekk út vegna þess að þau fylgdi ekki með. Já, umræðinu var frestað. En málið sagði mér svo ykkur að stóð ykkur staðar, eða ykkur sagði, þetta er bara arfur frá síðustu fjármálaáætlun síðustu ríkisstjórnar og þetta er bara orðrétt þaðan og þá fylgdu heldur ekki þessi gögn með. Og núna eru framsóknarmenn og sjálfstæðismenn alveg æfa reiðir yfir því að gögnin sem þeir vildi ekki leggja fram, þau er ekki núna lögð fram. Mér finnst svolítið róttækt, hún hélt ræðuna, ég er búin að lesa ræðuna hennar, hún hélt ræðuna, en mér finnst svolítið gróft að ganga út úr þingsal. Já, það er það. Já, gangað henni, akkur bara gangað henni. Já, eða ríkisstjórnin, já, hún kannski, það náttúrulega þeir eru náttúrulega hörðust andstæðingar ríkisstjórnin er að reyna að höggva sem mest í flokksins. Já. Það er líka, hægri vængum finnst svo mikið svik að hún skildi fara þangað þeir hefði hana með sér. En það sagði hún einhvern tímann að hún var Le Pen Íslands. Já, hún er búin að segja ýmislegt, en hún er hamingjusöm í ríkisstjórnin. Hún var hún er að ná bara ýmsu því fram sem að hún lagði upp með. Þannig að ég held að afreksmanneskja stofna hennar flokk sinna og ná þessum árangri. Þar síðasta sunnudag var hún gestur okkar bræðra hérna og hún var svo glöð og hún talaði þá ég má ekki segja ykkur hvað en á morgun, það er sem sagt mánudaginn hann eftir, að þá kemur það í ljós. Og þá var það hún fékk eitthvað 10,4 milljarð eða eitthvað flis inn í tér eða örorku og ellilífeyri. Og svo þegar þær kynntu þetta, þá sagði Kristrún ef að Inga og Flokkur fólksins væri ekki í ríkisstjórninni, þá væri þetta mál ekkert komið í gegn. Þannig að hún var svona að gefa henni svona kredit fyrir þetta. Sjálfsagt. Nei, þetta er auðvitað valdabarátta og náttúrulega Sjálfstæðisflokknum finnst að hann eigi bara að vera alltaf í stjórn. Skiliði lyklunum, það náttúrulega stóð upp úr formanninum þegar hann hafði ekki verið þegar flokkurinn hafði ekki verið í ríkisstjórn í einhverja 4 eða 5 mánuði eitthvað svona. Já, þetta var eftir hrunið, það var eftir þetta er bara sjónarmiðið innan þess flokks. Reyga þetta. Já. Svo leggur sig. En sjálfstæðisflokkinni Bjarni, það lítið fjallað hann, nema núna er að koma upp aftur umræða hvalveiðileyfið hans sem til 5 ára sem endur nýjast hverju ári. Sem aldrei skildi verið hafa. Já, það er að rifja upp svona einhver mál svona sem að... Já. En úr því að Bjarni hættur þá kannski eðlilegt að hann fóð nú að vera í friði, kallinn, sko. Hann búið verið í atvinnu á sér lengi. Já. En þegar styttist í hvalveiðivertíð og svona. Já, það er eðlilegt. Þetta er mikið spurning, sko. Já. Og núna eru menn, ykkur eru að geta sig þess til að sko hnúfubakkurinn
sé étandi upp loðnuna við miðin. Þetta merkir þetta þessi hnúfubakur, hann bara nýlega kominn á Íslandsmið. Vegna þess að þegar Friðrik Þór var að gera myndina Skitturnar, við skrifum saman handritið, þá sem sagt átti að vera svona skot af hval í sjónum og hann keypti svoleiðis skot, held ég af einhverju kanadísku fyrirtæki sem á svoleiðis og selur. Og vandamálið þetta var hnúfubakur og það sögðu okkur, sko, það er aldrei sést hnúfubakur á Íslandsmið. Þetta ekki íslenskur hvalur. En svo hafa orðið ykkur skonar þannig kannski fjölgun á honum og þannig visskerfisbreytingar að núna er hann allan sjó. Ég finn nú stundum hérna með vinum mínum og út á svona ribbát og það er alveg mjög gjarnan sem við sjáum þessar tígulegu skepnum með þessi miklu bæksli, hnúfubakinn, út allan sjó. Þannig að það er ýmislegt. Svo heyrði ég nú, það var gott ef það ekki bara á þessari stöðu viðtal við Jón Kristjánsson. Já, trúlega, Hérna fiskifræðing, sem er lengi búin að svona vera hrópandi niðurmörkinni. Svona verið alltaf vítt út á borðinu. Jú. Og einhvern veginn finnst manni stundum eins og það mætti nú prófa að hlusta á hann því að þetta er ekki alltaf virka, sko, sem er verið að gera í samvættu uppbyggingu fyrstofnana. Hann segir að að hrygningarstofninn sé af þessum helstu nytjastofnum sé hafður allt of stór, sem þýði að sko smáfiskur komist ekki upp. Þrýst ekki. En það var það er ekki langt síðan að ég var að tala við útgerðan mann sem og er með góða fiskvinnslu. Þá var hann að segja að þorskurinn, hann væri svo grannur að það væri núna, sko, eðlilegt væri að hausinn væri svona 13% af öllu, en það er komið 16-17% sko, sem hausinn viktar. Og að þá sé flökin orðin svo þunn að það er eins og það sé keppnum æti. Eitthvað á að skýra þetta að þessi breyting verður á fiskinum. Þetta er náttúrulega það sem að þú byrjaði nú kannski á að segja sko að það var náttúrulega komin svo staða að við erum nógu gömul til þess að muna eftir þegar stóð í blöðunum svarta skýrslan og svo var nú lengi í mörg ára og eftir talaði þessar svörtu skýrslu. 83 kemur hún. Já, hún kemur þá og það er svona í framhald af því er kvótakerfinu komið á. Og það er náttúrulega alveg ljóst, sko, það var náttúrulega löngu orðið ljóst að það þurfti að það varð náttúrulega með einhverjum hætti að takmarka, það varð að gefa út einhver veiðileyfi og þannig að því leitinu náttúrulega var kvótakerfið alveg rökrétt leið á þessum tíma. Kvótakerfið er alveg rökrétt en svo er það bara hvernig þið var útdeilt veiðileyfunum, sko, það er rauninni gefa engarleyfi, það er það sem er það er rauninni það sem að sko við erum enn að tala um í dag en ég held að það er engin, ég held að það sé langflesti sammála um það þurfti með einum eða öðrum hætti að takmarka veiðarnar og gefa út veiðileyfin og það vill svo til að þau heita kvótar en þau voru bara afhent samkvæmt aðferðum sem að voru ekki boðlegar á þeim tíma og hafa ekki náttúrulega verið ekki boðlegar enn þann dag í dag hvernig veiðileyfin eru afhent. Það var miðað við sko 30 ára veiðireynslu en svo voru, ég var að sjó þegar þetta var, ég bjó vestur í Ólafsvík og ég man eftir fundin sem Halldór Ásgrímsson boðaði þarna, þetta var alveg ótrúlega mikill fundur og bálreiðir útgerðarmenn en þá eru kannski sumir sem höfðu lent í að það var vélaskipti eða eitthvað eða skiptum bát og gerði ekki út í hálft ára en þetta er alls ekki svona mál sem komu og það var svolítið sko erfitt að segja þeim að þeir sem sagt höfðu ekki sömu viðmið en ég verð að segja ég dáðist að Halldóri þá þegar hann stóð upp á sviðinu fyrir framan alla þessa kalla og hann sagði, Haraldur, þú fiskaðir, hann var svo klár á þessu, hver hafði fiskað og þekkti bátar með nöfnum og kallana, hann hafði sko lært heimann, það var alveg á tæru sko, þannig að þeir komist ekkert með hann. Sko. Nei, en maður segja bara helvítis sko. En þetta gleymist alltaf oft sko, það er sagt sko, þetta kvótakerfi og allt ónýtt og allt svoleiðis sko, það er ekki máli, kvótakerfið er bara ein leið til þess að útdeila veiðileyfum en það að þjóðin skuli síðan ekki fá neitt fyrir sinn snúð eða lágmarksfjárhæði fyrir sinn snúð, það er stóra málið. Það sem sko þjóðin fær frá útgerðinni núna, það er sem Hafró og það allt kostar sko kringu þá. Já, tæplega það. Ekkert upp í landhelgisgæsluna. Nei, tæplega það. Þannig og ég meina og því skildi ekki þjóðin bara
fá það sem að er rauninni kannski hæst bjóðendur meðal útvegsmann reiðbúnir til þess að borga fyrir þetta. Smábátasjómenn reiðbúnir að borga 150 krónur á kílóið, 100 krónur á kílóið, fiskvinnslustöðvar án kvóta, þeir eru reiðbúnir að borga 150 krónur fyrir kílóið, en útgerðarmenn í dag þurfu ekki að borga á árinu 2025 nema 27 krónur fyrir kílóið af því sem, og það er veiðigjaldið sem að þeir greiði ríkissjóð, en samt eru þarna aðilar fullkomlega færir að gera út sem að eru reiðbúnir að borga margfalt það verð sem að útgerðin borgar í dag. Eftirminnilegast í þessari umræðu þegar var einhvern tíma viðtal við Guðmund heitinn Kernesteð, hetjur og landhelgisdeilunni, þá var hann löngu komin í land og svona, hann sagði, ég veit ekki ekkur við vorum að slást fyrir þessu, við vorum að reyna að berjast fyrir því að þjóðin eignaðist þessi fiskimið, en svo verður þetta bara gefið örfá á mönnum. Já. Þetta er svona í hnótskur. Þetta er makalaus. Er ekki að ræða svolítið menninguna? Jú, gerum það. Við höfum eitthvað til. Hvar erum við í menningunni? Það er svolítið blómstrandi menning á Íslandi. Það er barna menningarhátíð í gangi, og reyndar ekkert séð að því ennþá, og leikhúsin svolítið alveg miklu, og hvað er að fyrir þetta bóka? Það er nú að byrja bókmenntahátíð eftir páska. Hvað er spennandi þar? Sko, ég er nú hættur í stjórninni, ég var það 30 ár frá upphafi og til 2015, svo þess að ég treysti mér ekki alveg til að segja að þetta er mikið af mjög fínum erlendum höfundum eins og alltaf sem eru að koma, og svo náttúrulega mikið af okkar fólki, og svo er hún komið með svo mikið status sem sagt bara í svona evrósku menningarlífi, það kom alltaf mikið af útgefendum og bókmenntablaðamönnum á þessar samkomur. Svo lesa, þetta er mjög spennandi. Ef ég hefði verið búin að kynna mér þetta betur, ef ég hefði reiknað með þetta bara þessi tal. En ég bara, það er bókmenntahátíð.is. Já. Nei, ég veit, þú kemur og ef ég myndi nú hvað hún heitir, írski höfundurinn. Það er búið að þýða 2 bækur eftir hana. Ég hefði líka átt að undirbúa mig. Það er bók, fyrri bókin er nunnuklaustrin þarna sem að þessum stúlkurnar voru vistaðar og börnin tekin af þeim, og það er alveg hryllileg saga á Írlandi. Þetta er alveg frábær bók og það er búið að þýða 2 bækur eftir hana. Það er svo eina sem ég hef tekið eftir. Já. Þetta er náttúrulega rosalega alltaf skemmtilegt og svo er þýtt, það sem er svo gott við er að þá taka menn til og þýða bækur eftir þessa höfunda. Jú. En þessi bókmenntahátíð, það er eins og þegar Kurt Vonnegut kom og Kundera, hann hefur kannski komið óhátt þessu, en akkurat. Það var önnur hátíðin var 87 og þá voru við svona yngri menni, þeir stofnuðu þetta nú eldri menni eins og Tór og Einar Bragi og Knút Öðugor. Svo komum við þarna yngri menn inn og tók með þetta yfir til þetta 87 hátíðina. Og hún var bara alþjóðlega fenómen. Það voru höfundar í fremstu víglínu í heiminum. Það kom Kurt Vonnegut, Isabel Allende, Faye Weldon, Alan Robb Grieg. Og það komu, þetta bara spurðist út, og það komu fljúandinn á hátíðina erlendir kultúrblaðamenn, þess að bara að hitta allt þetta lið á einu stað. Við náttúrulega nutum þess svolítið. Við nutum þess svolítið þegar við vorum að bjóða, því við fengum fólk sem nennti helst ekki að fara, að það sem Amerikanar kalla bucket list, þú ert eftir að fara til Íslands. Og eins og ykkur sagði, mér var boðið líka á bókmenntahátíð í Bremen núna í haust. Ég er búin að vera í Köln, ég er búin að vera í München og ég er búin að vera í Hamburg, og það er ekkert exotískt við það. En ég var til í að koma til Íslands, því að hingað þeim alltaf langað til að koma. En er á sama tíma veitt velun Halldórs Laxness? Já, sem I.M. McEwan fekk í fyrra, eða hitti fyrir eða eitthvað. Nei, það var Salman Rushdie í fyrra. Já, einmitt. Og það hefur spurst út hverjir. Já, það Rushdie í fyrra, alveg rétt, já. Og I.M. McEwan, það er alveg rétt. En svo eru þið svona dökka hliðar líka núna. Nú eru bara tónlistaskólarnir, allir að segja bara pass, við getum þetta ekki lengur. Já, því miður.
allt í kvikmyndaskólinn og kvikmyndaskólinn það var hræðilegt slys og vitleysa. Þannig að þetta vann fjármagnaði ríki okkar, bara svona. Já, það er víða. Partur af innviða skuldinni sem hefur safnast upp núna í langan tíma. En það má samt ekki, útgerðin má samt ekki borga meira mati stjórnarandstöðunar. Nei. Við hrátum hérna í síðustu viku og þá var Kristi Sigmundsson svona meðal okkar, sko. Og það var einmitt þetta, sko. Og hann þuldi upp marg nöfn á Íslendingu sem að gera það mjög gott eftir námi í tónlistarskólum minna heima. Það er alveg ótrúlegt hvað við eigum mikið af músiköndum og listamönnum í bara fremstu röð alþjóðlega, sko. Það er grunnurinn, sko, og það er þessi tónlistarskólar út allt land. Sem að hérna og það sem fólk veit ekki, ég veit ekki hvernig staðan er núna, en það var svo mikið að þessu Austur-Evrópu fólki sem að sko þarna upp úr 90 sko þegar allt hrundi og fólk átti svo erfitt, symfóníuhljómsveitir voru lagðar niður og náttúrulega allt í fári, að það var töluvert að í Austur-Evrópu. Já, Austur-Evrópu fólki sko sem kom hingað og hefur unnið hérna bara þrekvirki sko. Ég kom einhvern tíma, það var 90 eitthvað þá var einhver bókmennadagskrá á Vopnafirði. Ég var það meðal annars með Jónasi heitnum Árnasyni og hann ákvað að syngja nokkuð lög og spurði ekki einhver undirleikari, þá kom í ljós að þetta var einhver sko músikdoktor og hámenntaður organist í kirkjunni frá Ungverjalandi eða Tékkó sem að settist bara við hljóðfærið og Jónas var svona tundum að detta út sko, ruglast á textanum og hélt á ræðu þá hélt hinn bara sko sjó allan tíma. Þetta var bara ævintýralegt að hlusta á. Það var víð út land, voru svona menn sem að og er enn, held ég. Já, en það náttúrulega þessi lönd er náttúrulega búin að rétta svo kútnum, sko. Fólk hefur skotið rótum hérna eitthvað. En þetta þarna, ef fyrir sem horfið, þá erum við missa frá okkur hans sem merkilega hluti. Já, heldur betur. Því margt að fólki hefur verið þannig að það hefur borgað mikið tilbaka. Já. Fullt af góðu fólki. Herðu, en hvað litla Ísland í svona vísara veröld? Eða enda á svona leiðindum? Eru næstu nágranna Grænlands? Nú hefur ekki verið minnst á Grænlandi í nokkra daga. Nú veit maður ekki hvað er verið að hugsa í Washington. Nei, hann hefur upptekið við tollana. Já. Eða þá bara að leifa því að hvíla bara. Maður veit ekki hvað verður með Grænland. Þetta er náttúrulega ansi snúin staða vegna þess að Danir náttúrulega tala þetta sem dálítið svona það sem verið að ganga á þeirra hlut en það er náttúrulega svo mikið sko þeir hafa ekkert alltaf góða málstað að verja. Þeir eru ekki með hreina samvisku. Nei, og Grænland einhvern veginn svona bara vegna þess að ríkjasambands við Noreg á sínum tíma einhvern veginn verður eftir hjá Dönum. Eins og Ísland. Og eins og Ísland, sko. Og svoleiðis að svo segja menn Grænlendinga verið ákveða þetta. Þá verður náttúrulega virða það sem þeir ákveða. Og ef asni glyfjaðar á gulli kemst yfir alla borgarmúra, þá veit maður ekki hvort að sama gæti gilt, sko, ef að Bandaríkjamenn fara að bjóða Grænlendingum eitthvað verulegt. Já, auðvitað þeirra ráðu þessu. Já. Sjálfsögðu. Heyrðu, við erum búin að sitja í klukkutíma. Það var svona uppalað takmarki mitt og við höfum náð því. Heyrðu, Kristín, Bolli og Einar, þakka ykkur mikið fyrir að vera hérna. Og hér og eftir kemur eitthvað annað, ég veit bara ekki hvað verður, en það verður örugglega ágætt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já,
Já, komið sæl og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og við ætlum að ræða hvalveiðar. En fyrsta langreyðurinn sem Hvalur HF veitti eftir að veiðar hófust á 9 haustið 2023. Eftir tímabundna stöðun háði langt dauðastríð en myndbönd af þessu hrylling svo mætti orðið komast fóru í svona komu fyrir almenning á fjölmiðlum í dag og Vísi meðal annars en við ætlum að sýna þessi myndbönd hér á eftir og vara ég sérstaklega við því. Hingað eru komnar þær Rósa Líf Darradóttir læknir og formaður samtaka dýravelferð og stjórnarkona hvalavina og Valgerður Árnadóttir nemi í stjórnmálafræði og talskona hvalavina. Verið velkomnar. Takk fyrir. Takk fyrir. Við kannski byrjum bara á að horfa á myndband. Já, þarna sáum við brot af hryllilegu dauðastríði langreyðar við Hval HF eftir að veiðar hófust á 9 síðasta haust. Hingað eru komnar hvalavinir, Valgerður og Rósa Líf, verið velkomnar. Takk fyrir. Þetta hryllilegt. Já, það ekki hægt að segja annað. Þetta auðvitað ekki fyrsta sinn sem við sjáum eitthvað svona sambærilegt, en það samt alltaf jafn hryllilegt að sjá það og þetta ótrúlega langt dauðastríð og ég held að hver sem sér þetta hérna verður djúpt snortinn af því en engu síður þá þegar þú veist þetta var birt hann í gær og það voru strax einhverjar athugasemdir á kommentakerfunum og það sem að má sjá að það eru einhverju svona þetta ekkert verið en að veiða fisk og allt þetta en hvalir eru spendýr og þetta bara svona frekar eins og að líka í við að svona myndum við drepa kú að við myndum kvelja hana í rúman hálftíma og horfa á hana heyja sitt hræðilega dauðastríð þannig að það ekkert sambærilegt að líka þessu við dýr sem að hefur ekki sama taugakerfi og tilfinningagreind og önnur spendýr þetta þarf að skoða þetta í því samhengi finnst mér Já og þetta bara staðfestir enn og aftur því sem við höfum haldið fram. Þessar veiðar þær uppfylla ekki lög velferð dýra og þarna erum við bara að sjá hvernig þetta fer fram og það bara hreinlega verið að murka lífið úr stórkostlegum ljúfum risum með 19. aldar veiðiaðferðum og árangurinn eftir því. Haldið þið að það sé mögulegt að veiða stórhveli með mannúðlegri hætti? Erum við hérna, af því að það alltaf verið að tala þetta að veiðar séu í lagi svo lengi sem að það sé mannúðlega gert. Þetta nú ekki mannúðlegt, ekki einu sinni samkvæmt lögunum. Það hægt hreinlega? Nei, það bara með engum móti hægt. Þrátt fyrir kjöraðstæður, veður frábært lengd hvals frá bátnum og hvað það nú og þrátt fyrir að þeir hitti á réttastaði þá ekki hægt að tryggja skjótan, öruggan og sársaukalausan dauðdaga. Og það það sem að niðurstaða fagráðs og hún stendur enn og þetta bara ítrekkar það enn og aftur og undirstrikar þetta. Þetta ekki hægt að gera þetta. Já, ég held að allir sérfræðingar sem að hafa skoðað þetta séu sammála það, bæði dýralæknar og aðrir sérfræðingar í þessum málum. Það ekki hægt að drepa stórhveli mannúðlega. Ef að forstjóri Hvals var hérna með okkur, hvað myndið þið segja hann? Já, það sama og við erum búin að vera að segja í mörg ár, bara gerðu það, hættu þessu. Hann á sér annað áhugamál sem að skadar engan og það golf og hann má bara vinsamlega snúa sér að því. Endilega, en ég held við ættum líka að mér langar svo að taka undir það sem að Kata Odd sagði hérna í fréttunum í gær að
að við eigum að hafa hugrekki til þess að krefja stjórnvöld að stöðva þetta. Það eru þau sem að stjórna þessu. Þrátt fyrir að það sé eitt fyrirtæki sem að sé að standa í þessu og aðalega einn maður sem að stendur fyrir þessu, en þá ábyrgðin þeirra sem að valdið hafa og við bara verðum að krefja þau að stöðva þetta núna. Já, og sérstaklega í ljósi þess sem við sáum núna líka í dag að Bjarni Benediktsson náttúrulega lýsti yfir vanhæfi sínu til þess að taka þessa ákvörðun vegna þess að hann var með náin tengsl við aðila sem að hagnast og á hlut í Hval HF en skipti svo skoðun. Já, 2 vikum síðar. 2 vikum síðar þegar allt var í upplaust vegna leynu upptöku sem var tekin af syni hans Jóns Gunnarssonar. Akkurat. Þú veist, þarna sjáum við að stjórnsýslan brást algjörlega. Auðvitað höfum við verið að kalla eftir síðan í haust síðan hann gaf út þetta nýja veiðileyfi og bent á það að hann væri vanhæfur og þetta væri valdníðsla vegna þess að hann var bara í tímabundinni starfsstjórn og hvernig þetta var allt framkvæmt. En núna náttúrulega verða stjórnvöld bara taka þetta fyrir. Umboðsmaður Alþingis þarf bara að skoða þetta mál og stjórnvöld þurfa virkilega að hafa hugrekki til að taka réttar ákvarðanir. Nú Bjarni Benediktsson hættur þannig að það ekki eins og sé að sækist eftir því eina ferðina enn að hann segja af sér. Ég hef ekki lengur tölu á því hvað hann þurftu oft að segja af sér í embætti. En einhver þarf að taka ábyrgð á þessu. Vegna þess að þetta eins og þetta lítur út fyrir okkur þá þetta bara ólöglegt athæfi að gefa út þetta veiðileyfi á þessum forsendum og af þessum manni. Og sko ef við skoðum aðeins bara stjórnsýsluna tilbaka hvað varðar hvalveiðar þá þetta svolítið í takt við gæði hennar eiginlega. Það svona, þú veist, þetta hefur því miður verið litað af frændhygli og sérhagsmunagæslu og manni finnst þess að þetta ódýra útspil þarna síðast einhvern veginn bara kóróni vittlausuna í þessu. Já, manni leið svona eins og að þetta væri svona eins og hefnigirni eða eitthvað svona, ég fekk allavega þá tilfinningu að þetta væri svona, ef þið ætlið að gagnrýna mig þá gerir ég þetta bara mun verra. Eða þú veist, þetta var einhvern veginn svona, það var svona tilfinningin sem að ég og þá væntanlega almenningur sem kannski kemur ekki svo náið að þessum málum upplifði þetta útspil að veita leyfi til veiða og svona til hins óendanlega að þeir virðist. Sitjandi í starfsstjórn og það sem nú kemur fram alltaf að ráðherrar Framsóknar sem voru þá starfandi töluðum það að það var ekki tímabært að taka þessa ákvörðun. Þannig það lykt af þessu. Það bara, maður verður að segja. Og það í rauninni sorglegt að sjá að svona valdníðsla og svona stjórnsýsla henni skuli vera hampað. Af því að stuttu eftir þetta þá var landsfundur sjálfstæðismanna og þar var þú veist, hann að státa sig af þessu í ræðu og það var staðið upp og klappað fyrir honum fyrir að hafa veitt þetta hvalveiðileyfi á þennan máta. Og alveg sama hvað fólki finnst og hvað það stendur í pólitík þá á að krefjast þess að stjórnvöld starfi samkvæmt lögum og fylgi eigin siðareglum sem hann klárlega gerði ekki og það ótrúlega sárt að sjá þó ég sé ósammála sjálfstæðismönnum í pólitík að þeir skuli hampa svona stjórnsýslu. Við veitum hérna í Katrínu Oddsdóttur lögmann, hún gat ekki verið með okkur, hún var í fiskeldinu í dag en hún skrifar hérna á Facebook svolítið mitt þetta vanhæfi og hún notar bara þau hörðu orð að þetta sé beinleinis ólögmæt aðgerð og hún beinir því hérna og hún segir hún talar hérna að ráða móðgaðan samflokksmanns til verksins og hérna hrista af sér vanhefnina, taka fordæmalausa ákvörðun til að leyfa veiðar sem fagráð hefur sagt að muni alltaf vera andstæður lögum velferð dýra eða með öðrum orðum ólögmætar. Leyfið fordæmalaust að því leyti að það hefur ekki verið gefið út svo snemma fyrir vertíð áður og aldrei áður hefur það framlengst sjálfkrafa eins og nú raunin. Varla þarf að eyða mörgum orðum í hversu fráleitt það að þessi stjórnsýsla standist lög og meginreglur góða stjórnsýslu hætti þannig að hún tekur í rauninni alveg undir það sem þið eruð að segja. Það bara gengur, þetta eiginlega bara gengur út yfir öll mörg. Það gerir það. Já.
Hún er lögmaður. Hún er lögmaður, hún veit þetta. Já, hún veit þetta. Og já, það er í rauninni kannski ekki hægt að hafa mörg orð það. Maður er eiginlega bara hættur að vera hissa. Svolítið þannig. Þú veist, fólk í vissum stjórnmálaflokki leyfir sér að gera. Og þau eru blessunarlega ekki við völd núna. Þannig að núna verðum við bara að hafa trú á því að þessi 3 flokkar sem hafa myndað ríkisstjórn muni taka á þessum málum og við Rósa erum búin að ganga á fund 2 af þessum 3 ráðurum sem að hafa með þetta að gera og okkur að teki vel að þetta fáum við engin lofórð eða annað en við erum mjög þakklátar að vera boðið í samtal við ráðherra og ráðamenn og það er eitthvað sem að forverar þeirra gerðu ekki. Já. Og bara löngu tímabært að hlusta sig á okkur kjósendur hvað þetta varðar, vegna þess að það er ljóst að meirihluti landsmanna er á móti hvalveiðum. Alla kannanir sýna það. Þið horfið á þetta myndband, þetta hafi séð margoft áður en ég svona eins og fyrir mitt leiti þetta er alveg hryllilegur óhugnaður. En þið svona hvað þið sögðu mig frá það var annað myndband af dýri það sem var skotið oft það dauðastríðið það var í einhverjar 5 klukkustundir ekki satt og svo slítur það sér laust eða hvernig. Já, það eru sem sagt til eftirlitsmyndbönd af veiðunum 2022 við tímabili fyrir þetta sem við vorum að horfa á og þar er bara sama sagan og jafnvel verri sko vegna þess að þar voru dýr sem að háðu dauðastríð sem að sko vörðu alltaf 2 klukkstundir og svo var það þessi þarna, já, sem að var skotin en sleit sér lausan og þeir eldu í sko 5 klukkustundir þangað til við týndunum. Þannig að sá hvalur bara synti í burtu með skutulinn í sér og við veitum ekkert hversu lengi þessi hvalur var að kveljast, sko. Nei. Þannig að þetta er, já, bara algjör hryllingur og það er öðruvísi að tala þetta og svo horfa á þetta. Og svo margt sem maður sér á myndböndunum sem maður kannski hafði ekki alveg gert sér hugulund og mér finnst það sjást svolítið sko sérstaklega stingandi eða nístandi að horfa á þetta stóra dýr berjast fyrir lífi sínu og á sama tíma vegna þess að eins og Vala kom inn á áðan þetta er spendýr og hvalurinn þarf að koma upp og anda og mér finnst það sjást svo vel á þessum myndböndum hvað þeir eru að berjast fyrir súrefninu líka. Þeir eru að reyna að halda sér, þeir eru sárþjáðir, slasaðir og svo eru þeir að reyna að anda líka í gegnum þetta og koma upp og anda og þá eru þeir skotnir aftur. Nei, bara þetta er svo mikil þjáning og það er svo erfitt að lýsa þessu með orðum og þannig ég bara hvet fólk til þess að horfa á þetta ef það er í einhverjum vafa það, hvort að þeim finnst þetta í lagi eða ekki. Það er mjög gott að við höfum þessi myndbandi yfir höfuð til þess að skoða þetta svona vel, en núna er þetta bara staðfest aftur og aftur, þetta er ekki hægt. Já. Og einmitt eins og þú segir, sko, það er alveg ólýsanlegt að þú veist, það er bara hræðilegt að horfa á þetta, en eins og þetta sem þú segir með að þeir komi upp til að anda, það fór alveg með mig þegar ég satt einhver tíman með Anna Hítu sem hefur gert mörg myndbönd þetta og ég sá að þú veist, þeir blása þannig að kemur smá svona vatn og gufa upp úr nema þegar að búið að skjóta þá náttúrulega fyllast lungun af blóði og það bara kom blóðgusa upp þú veist og þá einhvern veginn svona það sló mig og það fannst mér bara svo hryllilegt að þetta er eitthvað sem að þú sérð og þú getur ekki tekið úr huga þér aftur. Þannig að þú veist, ég til dæmis mæla ekki með því að viðkvæmt fólk horfa á þetta. En ef að fólk styður hvalveiðar og vil halda því fram að þetta sé bara mannúlegt og þetta sé í lagi, þá hvet ég til þess að horfa á þetta. Vegna þess að þau munu skipta skoðun. Þau gæti aldrei horta á einhvern pína eitthvað annað dýr, svona hund eða kött eða hvað þá, þú veist, þessa stórkostlu stóru skepnu
Þannig að ég held að það sé þessi aftenging fólks sem svo alvarleg. Og náttúrulega þessi kallmennska sem að birtist í svo mörgu sem að við sjáum sem erum að berjast í dýravelferð, að alveg sama hvaða dýr við erum eitthvað að reyna að verja eða segja að það ekki í lagi að koma svona fram, þá alltaf einhver alveg, ég var alltaf gert þetta svona og þetta allt í lagi og hvaða viðkvæmni. Þú veist, við þurfum bara aðeins að tengja okkur, við erum líka bara dýr og við viljum ekki, þú veist, og getum ekki hort upp á einhvern pína annað fólk eða börn eða þú veist, af hverju á þetta svo verið lagi. Það svona eitthvað siðróf sem á sér stað. Já, og sko við megum ekki tapa okkur stanslust í þessum hvað með isma eða benda á einhverja slæma meðferð á dýrum hér og þar og þannig einhvern veginn réttlætir að þetta. Sko þessar hrottalegu aðferðir við veiðar og hvölum, þú veist, það ekki hægt að réttlæta þær með því að segja já, kjúklingar, þeir aðbúnaðar kjúklingar hræðilegur. Þetta bara bæði mjög slæmt og annað réttlætt ekki hitt. Þannig að mér finnst við oft tapast í einhverju svona gagnslausri svona umræðu með þetta. En núna höfum við þetta og þetta bara svo skýrt og sko eina rökrétta svarið við þessu, þetta svo einfalt, bara hætta þessu. Það engin tilgangur með þessu lengur. Það þjónar engum tilgangi. Nei, þetta rauninni bara skaðilegt fyrir land og þjóð. Þú veist, var bara síðast í gær að reyna að útskýra fyrir erlendum dýravelferðsamtökum sem eru bara, af hverju ekki búið að staða þetta? Hvað málið? Þú veist, þau eru búin að skoða öll gögnin. Þú veist, við erum, Hvalur HF búin að tapa fjárhagslega á þessu, einhverja 3 milljarða á 10 árum. Þau eru ekki að græða á þessu. Íslendingar eru ekki að borða þetta. Þetta ekki nytjadýr. Núna eru Japanir búin að lýsa yfir að þau mun ekki kaupa af okkur kjötið. Þannig að það engin kaupandi. Og það eina sem ég gæti sagt þeim var að þessir fáu aðilar sem ennþá styðja þetta, þeim finnst bara nóg að Kristján Loftsson ráði þarna einhverja 100 menn á vertíð og útvegi þeim vinn í nokkra mánuði. Þeim finnst það nóg rök til þess að halda þessu áfram. Þeim alveg sama þó að Ísland og Íslendingar séu ekki að græða á þessu á neittnátt, heldur bara að fá slæmt orðspor og annað. Þannig að þau vita að Kristján Loftsson á bara nóg pening. Þetta ekkert högg fyrir hann að tapa einhverjum milljörðum. Hann á bara það mikið. Og þau eru bara að hugsa, já, ég þekki þarna þessi Jói frændi minn, hann fær vinnu í 4 mánuði og að safna þessu fyrir íbúð. Þetta svo ótrúlega grunnhyggið. Þú veist, það einhvern veginn öll rök á móti þessu, en það þetta litla atriði sem að fær fólk til þess að ríghalda í að við skulum nú halda þessu áfram. Já, að því að einu rökin virðast vera sko af hverju ekki, sem að ekki rök. Já, þetta ekki rök. Og svo heyrir maður oft einmitt að sko að þetta séu sjálfbærar veiðar. Ég bara held að fólk sem að hendir því fram það skilji ekki hugtakið sjálfbærni eða sjálfbæra þróun, þess að eitthvað athæfi sem telst vera sjálfbært, það eitthvað sem svarar þörfum samtímans án þess að minnka möguleika komandi kynslóða til þess að svara sínum þörfum. Og til þess að þetta gangi upp þá þurfa að vera þarna 3 megin stoðir sem að megi ekki skaðast, og það samfélag og það efnahagur og náttúran. Og það má ekki skaða eina stoð af þessu, vegna þess að þá athæfið ekki lengur sjálfbært. Og allan samkvæmt mínu viti og í mínum bókum þá skaða hvalveiðar allar 3 stoðirna, þannig að ég myndi bara að segja að hvalveiðar væru sko eins langt frá því að vera sjálfbærar og hugsast getur. Já, og það náttúrulega líka bara falsfréttir sem að koma núna. Það búið að vera aukin umræða það að hnúfubaggar, að það sé þeim að kenna að það sé loðnubrestur. Á meðan að vísindamenn keppast við að segja það bara ekkert í okkar gögnum sem sýnir fram á það að það sé hnúfuböggum að kenna að það sé loðnubrestur á Íslandi. Auðvitað borða hnúfubaggar loðnu, en það eru bara svo margir aðrir þættir. Það hækkun hitast í sjávar, það minni fæða fyrir loðnu og annað sem að kemur þarna inn í. Og þeir vita það líka að hvalir búa til næringarefni fyrir þessi dýr. Þeir sem að hreyfa svifið til þess að það fari upp á yfirborði og ljóstillífi og það verði meira svif sem áta fyrir þessi fiska, og nær úr skíturinn,
hvað er gott orðið við skítur, maður segir vist ekki úrgangurinn úr hvalnum þetta matur fyrir fiska, þannig að það, þú veist, ef að það ekki hvalir í sjónum, þá mun fiskistofnin minnka, menn þess að þetta vistkerfi og þetta vistkerfi búið að vera þarna mikið lengur heldur en við höfum verið á jörðinni, þá þetta vistkerfi í sjónum búið að vera til í milljarða ára, þannig að það að við ætlum að koma inn og reyna að stjórna þessu, það hefur aldrei gengið vel. Þegar að maðurinn ætlar að fara að stjórna vistkerfinu, hvort sem það á landi eða í sjó, þá höfum við olli í skaða og það hefur alltaf verið hnignun vistkerfa vegna þess og við þurfum bara átt okkur á því og það er bara sorglegt að sjá einhverja menn sem að ákveða að flykkjast með Kristján í liði, þú veist, jafnvel starfandi hjá ríkisstofnunum eins og Landhelgisgæslunni og leyfa sér að segja þessa hluti án þess að hafa nein gögn sem að sanna það að þetta sé einhver raunveruleiki. En það er náttúrulega líka ekki neinn að veiða hnúfubaka sem betur fer. Það var ekki gefið út leyfi fyrir veiðar á hnúfubökum og það er enginn sem borða þá. Það var náttúrulega gefið út þetta hrefnuveiðileyfi að auki. Við vitum ekki hvort að af því verður. Ég veit að hvalaskoðunar fyrirtæki á Ísafirði og ferðaþjónustan hefur mótmælt því að í Ísafjarðardjúpi verði veitt vegna þess að það getur skaðað þeirra viðskipti. Upplifun ferðamanna sem að fara í hvalaskoðun og Ísafjarðardjúpi myndi náttúrulega stór skattastöðu, sæja allt í nokkuð dát, fara út og skjóta hvalina sem þeirra dástað. Alveg eins og hér í Faxaflóa þá var náttúrulega sett á griðasvæði vegna þessa. Þannig að, já, góðu fréttirnar eru að hvalur 8 og 9 ekki í slipp. Nei. Og mínir menn á Akranesi segja að þeir hafa ekki frétt að neitt hafa verið ráðinn í sumar. Ok, þetta nú bara. En þú veist, ég veit ekki, þeir þekki ekki alla. Við krossum bara fingur. Já, ég krossa fingur og það sé rétt. En nú einmitt þessi ríkisstjórn sem þessi nýja ríkisstjórn, þær hafa nú verið svolítið svona á ykkar línu. Þær hafa talað þetta að það leyfi til hvalveiða yrði endurskoðun næstu og á þessu ári. Sérst segja þeir bara í desember, í fyrra. Kristján Frostadóttir held ég hafi farið þar svona fremstu flokki og þið nefndu þeir hefði farið og rætt við ráðherra. Er eitthvað svona þess að þið getið sagt okkur frá þeim fundi? Sko, við allan fengum áheyrn og fengum tækifæri til þess að koma okkar skoðunum til skila og sem náttúrulega mjög gott. Ég meina, við verðum bara að vona að þær bara standi við sína sannfæringu. Við vitum alveg að það er önnur skoðun þarna heldur en hjá forverum. Já, hjá forverum, þannig að en þetta verður auðvitað alltaf vera í samræmi við lög og allt svoleiðis. Þannig að, en það er líka alltaf að réttlæta að lagfæra þau mistök sem að hafa gert. Þannig að við erum að vonast eftir því að þær standi í lappirnar og geri góða hluti. Ég ætla að halda í vonina með það, sko. Já, ég ætla að gera það líka. Konurnar eru komna til þess að þrýja upp skítin eftir kallana. Ekki fyrsta sinn í sögunni. Úrganginum. Hversu oft ætla ég að segja þetta orði í þessu þætti? Já, en það er náttúrulega verið að bíða eftir skýrslu starfshóps ennþá. Skýrsla starfshóp hefur tafist núna þrisvar. Hún átt að koma fyrir áramót, svo átt hún að koma rétt eftir áramót, svo átt hún að koma síðustu mánaðamót og er ekki ennþá komin. Það er sem starfshópur að taka út lagalega umgjörð hvalveiða og við erum bara mjög spennt í hvalavinnum að frétta því og sjá þá skýrslu. Vonum að hún verði kvölunum í hag og að konurnar góðu í ríkisstjórn geti nota þá skýrslu til þess að stöðva þetta nú í eitt skipti fyrir öll. Kannski lókum, hvernig gerist fólk hvalavinir með ykkur? Já, þið getur skráð ykkur. Skráningarhlekkurinn er á hvalavinir.is. Hvalavinir.is. Já, endilega komið í hvalavinni. Og fylgið okkur á samfélagsmiðlum. Já, og samfélagsmiðlum, Facebook og Instagram og þetta helsta. Já, endilega. Já, þá Valgerður Árnadóttir og Rósa Líf Darradóttir, þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna og ræða við mig hvalveiðar.
Takk fyrir okkur. Tókið við því að það er meira hér handa við hlýja. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknestbrauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, komið sæl og blessuð. Við ætlum að halda áfram blása lífi í lið sem að hefur vakið nokkuð mikla athygli hjá okkur. Hann hefur legið niður núna 2 vikna skeið vegna þess að það getur verið mjög erfitt að fá bara viðmælanda. Þetta er svona busy hópur sem að við ræðum við undir þessum lið. En þetta er sem sagt liðurinn óþekkti þingmaðurinn. Þar ræðum við fulltrúa nýrra þingmanna. Það er rétt helmingur þingmanna núna á Alþingi sem að hefur ekki áður sinnt þingmennsku og tilgangurinn er að reyna að kynna fyrir ykkur áhorfendum og hlustendum innri mann nýrra þingmanna. Þannig að þessi viðtöl leitast við að verða persónuleg. Við viljum fá að vita bara hvernig fólki líður, hvernig það er inn við beinið, frekar en þetta snúist pólitísk áherslumál. Og gestur í dag er Guðmundur Ari Sigurjónsson. Vertu velkomin til okkar, Guðmundur Ari. Kæra þakkir, gott að vera komin. Já, bara það tók okkur smá tíma að ná saman eins og ég nefndi þarna en þið eru náttúrulega, það er stífdagskrá, ekki síst fyrir mann eins og þig, þú ert ungur maður, þú ert þingflokksformaður Samfylkingarinnar og það lítur að vera alveg ótal margt að læra fyrir og mikil dagskrá. En byrjum bara á byrjunina því að það vill svo heppilega til að ég veit ekkert þig sjálfur, ég hef aldrei hitt þig áður, þetta er í fyrsta skipti sem við hittumst. Þegar ég sá þig fyrst í sjónvarpinu að ég man sem var held í einhverjum silfurstætti, þá hugsaði ég með mér þessi er svolítið öðruvísi, hann er ekki alveg eins og mjög margir hinna en þannig að ég hlakka til að kynnast þér. En byrjum á byrjuninni, hvað ertu fæddur? Ég er fæddur uppalinn á Seltjarnarnesi og ólst þar upp og býð þar enn, þannig að maður er svona algjör sveita vargur á Seltjarnarnesi sko. Við erum svolítið svona sérstök tegund á höfuðborgarsvæðinu, lítum á okkur sem mikið sveita samfélag, þó við séum nú skammt frá miðbænum. En okkur þykir að væntum það. Já, af hvernig fólki ertu komin? Sko, móðir mín er kennari og faðir mín er smiður. Og þegar þau fluttu á Seltjarnarnes, þau eru nú ekki af svona einhverjum, þetta er svona næst í eins og með gaflarana sko, þau eru ekki sjálffætt og uppalinn á Seltjarnarnesi, þau flytjar þau fengu þar bara hagstætt húsnæði á sínum tíma og þau kannski voru stundum svolítið á skjön við svona þessa stereotypu allavega af Seltjarningnum, þar sem þetta er náttúrulega bara kennari og verkamaður, smiður og þannig að það var svolítið áhugavert að alast þar upp og ég í rauninni segi það ofta að ég hef lært svolítið mikið af því að alast upp að verka fólki en á Seltjarnarnesi, það verður svolítið svona þessi stjætta kontrast, verður svolítið skýr að svolítið mikið munur á kannski húsum sem að vinum að segja heima í eða fríum eða svona upplifinu sem þau eru að upplifa og maður kannski skildi þetta ekki alveg þegar maður var yngri en ég held að þetta hafi svolítið mótað mann, bæði þannig að maður einmitt kannski markaði sig einhverja pólitíska sýn en líka bara að maður bara veit að það er gott fólk í öllum flokkum og margir góði vinir manns til dæmis sjálfstæðismenn eða eitthvað svoleiðis sem ég held að sé líka svo hollt. Já, þú ólst ekki upp í 300 milljóna villu með sjávarsýn. Nei, ekki alveg svo gott sko. Nei. En sko þessar pælingar sem þú lýsa núna, leiddi það snemma til pólitísks áhuga? Nei, ég get ekki sagt það sko. Ég var mjög ópólitískur og bara svona ótrúlega hefðbundin bara svona strákur sem elst upp á Seltjarnarnesi og hugsaði bara æfa íþróttir og svo spila tölvuleiki og bara að hafa gaman af lífinu sko. Ég rauninni en mér fannst alltaf svolítið hallærislegt varðandi pólitíkina, þessi hægri vinstri pólitík eins og það var úlingur sko, manni fannst þetta að vera óttaleg svona merki með að pólitík eitthvað neginn. En menn hafa alveg skilið hugtakið til vinstri á Seltjarnarnesinu þegar ólst upp þegar að vita hvað það var. Já, mér finnst það svona þegar maður horfði tilbaka eins og maður hafi, einmitt, maður var ekki mjög pólitískur, maður var ekki mikið að pæla í þessum samfélagsmálum og það kemur rauninni bara seinna að maður fór einhvern veginn að skipta sér að þessu.
Já. Áttu systkini? Já, 2 bræður, eitt sem er talsvert eldri, fættur 74, ég fættur 88 og svo eitt sem er 2 árum eldri. En ég ólst upp að því góðum systkinahópi á Seltjarnarnesi. Já. Og hvernig krakki varstu? Sko, þar sem ég núna alveg 3 börn, þá ég alltaf að kynnast eiginlega betur hvernig krakki maður var sjálfur, því maður spegla sér svo mikið í eigin börnum, sko. Og núna á ég 2 mjög virka stráka og svona seinni tíð búin að komast að því að maður hefði eflaust haft gott að því að greiningaferlin væri komið lengra á sínum tíma. Ertu vissamt? Já, ég held það nú, allavega út frá sko skólagöngunni. Okay. Ég bara plumaði mig mjög vel í skóla þannig að ég var svona 10 ára. Og þá einhvern veginn hætti ég að sjá tilganginn í skólanum og fór svolítið að lenda upp á kant við kerfið og það með að sitja löngum stundum inn í tímum og þá fór maður að taka upp á kannski að vera með eitthvað svona mótróa við skólakerfið sem að koma hann í klandur næstu árin. Heldur þú sem að tala einhverja greiningu eða heilkenni sem að hafi spilað inn í það? Ég myndi halda að maður sé eitthvað svona ADHD eins og mínir drengir eru búin að greiðast með og maður sé hvernig nútíma bara svona nálgun varandi ADHD einstaklinga í skólakerfinu og með hjálp lækna og svona hvernig það hjálpar þeim að finna sína fjöl og taka þátt með jafnöldur sínum í þessum hlutum sem þeir hafa kannski ekki jafn mikið áhuga á eða eru ekki jafn mikið að finna sér svo ég gerði á sínum tíma, sko. Þú hefur alveg verið til í Liv 10 ára gamall. Maður hugsaði það alveg, en auðvitað mótaði maður líka að fara í gegnum þessa upplifun. Ég meina, ég átti mjög erfitt með, í rauninni ennþá mjög erfitt með ég þarf að skilja hlutina sem ég að gera og það þarf að vera hluta eitthvað svona sögu og ég á erfitt með að fá eitthvað svona bóðvalda ofan að ég eigi að vera svona eða haga mér svona og ég held að það var alveg mótað mig af þessum árum, sko, sem nýtist í pólitíkinni í dag einhverju löngu seinna, sko, þannig að þetta alltaf kostur og gallar í öllu. Þannig að ef maður ætlar að reyna að fá þig til þess að gera eitthvað þá dugar ekki að gefa þér harða fyrirskipun, maður þarf að fara aðra leið. Ég með ofnæmi fyrir þess að ég kalla svona að því bara reglur, sko. Ég verð alltaf að skilja af hverju við höfum hlutina sem við höfum þá og svona einmitt, kannski gera hlutina á eigin forsendum. Það er svolítið kannski einkennt mig. En þú ert svolítið að lýsa mér, nema ég var aðeins eldri en þú. Ég var svona 16-17 þegar mínar raskanir fóru að tikka meir inn. En mér finnst þetta áhugavert. Sko, breytistu, varstu tossi í skólanum eða? Sko, það má alveg, já, í rauninni bara já. Ég meina þegar ég kom inn í 9. bekk þá voru við settir saman 8 strákar í 1 bekk. Líklegast bara svo við værum nú ekki að þvælast fyrir hinum nemendunum og svo þegar leið á skólaár og eitt fór að standa sér svolítið vel í bekknum og þá var hann hækkaður í tigg þannig að allt í einu voru eftir 7 strákar þannig að þó að hét ekki tossabekkur á sínu tímóti og þá varum við hætt með þessa hægferð og hraðferða að það var nú kannski augljóst að þetta svona eimdi af þessu áfram. En það var mikið líf og fjör þarna og maður læriði kannski líka galla þess að reyna að hólfa einstaklinga svona niður því að þú býrð til svona sér úrræði eða sér skóla eða sér bekki þar sem eru bara einstaklingar sem eru kannski ekki alveg að finna sig í skólakerfinu að þá breyta svolítið hvatarnir varðandi hópin. Það var enginn hvati í þessum hópi til að fara að standa sig vel heldur fóru kannski frekar að snúast það hver var með finnast á prakkarastriki þann daginn og þú veist það var svona öðruvísi hvata kerfi innan hópsinn, sko, sem ég held að hafi líka bara skapað alls konar verkefni fyrir skólan sem að hafi kannski ekki þurft að vera ef við höfum verið í meiri svona blandaðri umhverfi og bara fundið betri leiðir til að taka þátt. En það sem við erum að tala um núna, það er ekki endilega bein lína frá þessum árum að því að hér situr við gegn mér í dag þingflokksformaður Samfylkingarinnar. Nei, það er alveg rétt, sko, og ég meina eftir sko grunnskóla þá byrjaði ég að fara í fjölbrautaskólann í Ármúla og eiginlega á fyrsta árinu í fjölbrautaskólanum í Ármúla þá fékk ég svona tilfinningu eins og hlutinni væri kannski að fara í svona svolítið vonda átt. Þú veist, þá var maður áfram í rauninni svolítið að umgangast svona ákveðan hóp, ákveðna menningu og svona ákveðið lífstíl að vera til og ég, eins og ég segi, þú veist, að ég á mjög sterkt bakland í svona bara gildum og það vilja standa sig vel og ég fannst ekki vera alveg að fara saman svona hljóð og mynd kannski hvert svona lífi væri að stefna og hvað metnaði markmið ég hafði fyrir eigin lífi eða fjölskylda mín fyrir mínu lífi, sko.
Fannstu fyrir svona tókstreitu inn í sjálfum þeir? Já. Og ég blessunlega kynnist stelpu sem að austan að Eskifirði og ég ræði mig í sumarstarf eftir fyrsta bekk í menntaskóla, 16 ára gamall, við að leggja hitaveitu á Seltjarnarnesi og vann þar sem verkamaður eitt sumar og þar svona upplifði ég ákveðið svona frelsi og sjálfstæði sem að mótaði mig mjög mikið og kynntist þar nýjum vinahópi, svona öðruvísi menningu og svona, bara þroskaðist mikið sem einstaklingur, náttúrulega að flytja hinum meginn á landið og búa þarna heima hjá fjölskyldu sem ég að kynnast og er allt í einu komið með kærustu og nýjan vinahóp og vera þarna að vinna verkamannastörf og skipti yfir í verkmenntaskóla Austurlands. Tók þar 1 ár í verkmenntaskólanum og þar gekk mér mun betur í skólanum og þar var líka svo áhugavert að þar í verkmenntaskóla Austurlands þá varst ekki sama svona kennital og blaði kannski sem upplifið smá í framhaldsskóla í borginni þar sem náttúrulega gríðarlegur fjöldi nemenda og allavega á þeim tíma voru ekki svona held ég sterk kerfi til að grípa einstaklinga sem þurftu kannski svona viðbóta stuðning til að komast í gegnum framhaldsskóla svona rútínuna en það var svo sannarlega fyrir austan þannig að þar gekk mun betur en svo hættum við kærastan saman og þá flytti ég aftur í bæinn og þá kannski datt maður aðeins aftur í svona gamla, fór í iðnskólann í Reykjavík, prófaði það í smá stund, skipt svo í fjölbrautaskólann í Breiðholti og endaði svo ekki með einn svona útskrifað sem stúdent, náði ekki að klára það en þá verða svona önnur tímamót í mínu lífi, við erum að tala um 2008 og ég var að vinna sem smiður samhliða því að vera í fjölbrautaskólanum í Breiðholti og allt í einu hætta bara öll verkefni, smíðaverkefni sem voru í boði og ég var komin með myndkörfu bílalán, ég veit ekki hvort að fólk muni eftir þeim sem stökkbreyttust og þarna var maður tvítugur Þetta í einu svokallaða hruni? Já, akkurat, þarna maður tvítugur með eitthvað 4-falt myndkörfulán á okkur bíl sem var að nýta sér til að smíða en það voru ekki lengur smíðaverkefni Því miður þá man ég eftir þessum lánum Og ég held að gera okkur margir og svona hugsa ekki hlýlega til þeirra Þannig að þá voru góður á dýr aftur, þá var maður aftur komin á svona krossgötur því að maður var kannski aðeins svona farin að finna sér bara sem eitthvað skonar á leiðin að verða bara smiður eins og pabbi og bara búin að fullorðna svolítið og bara fannst maður að vera svolítið töffari að vera bara að smíða og þeirri stemningu svo hætti þau verkefni og fyrir algjöra tilviljun sendi móðir mín atvinnuauglýsingu úr Nesfréttum, þeim góða fjölmiðli sem liggur því miður í dvala að það vantaði starfsmann í félagsmiðstöð á Seltjarnarnesi gömlu félagsmiðstöðuna mína, Selið og þarna var ég algjörlega verkefnalaus og sæki þarna hafði ekki verið virkur í félagsstarfinu þegar ég var krakki eða tekið þátt í svona jákvæðu tónstarstarfi á þessum árum en fæ vinnu í félagsmiðstöðinni og það einhver mesta lífsins lukka sem að ég hef upplifað, kannski samhliða því þegar ég fór austur á Eskifjörð því að í gegnum það að fá þetta starfi í félagsmiðstöðu, bara hlutastarfi í félagsmiðstöðu að þá fór ég að spegla mig í strákonu sem voru eins og ég þessi strákar sem að voru einhvern veginn að eyða öllum kröftunum sínum í að berjast gegn kerfinu voru einhvern veginn þeir lögðu svo mikið á sig að taka ekki þátt í reglunum og fylgja flæðinu og maður sá bara hvað var að vinna þeim til trafala og hvað var auðvelt svona aðeins að hjálpa þeim að finna svona kannski sína sögu innan þessa svona kerfi sem að grunnskólinn og bara sem að það verða unglingur og hvað þeir gátu ná miklum árangri og hvað með svona bara með að hafa smá trú á þeim hjálpa þeim að finna eitthvað spennandi verkefni sem þau hefur áhuga á hvort sem það var að búa til eitthvað svona fjölmiðil eins og þennan hér eða búa til skólablað eða búa til ræðulið eða gera eitthvað svona skemmtilegt sem að þeir upplifa sem sína sögu og í gegnum það að upplifa þetta í gegnum þessa einstaklinga þá tók ég svona mín næstu þroskaskref og fór svona aðeins að taka til í eigin lífi og aftur fór kannski ekki að vera alveg sama fór ekki alveg sama hljóðamynd að vera svona þessi töffari sem var þá að vinna í dyravörslu og smíðum og sneri svolítið mikið helgarnar og partíin yfir í það að vilja bara svona kannski bara taka þátt í svona þessari beinubraut og ná meiri árangri og láta kannski lífið snúast einhvern annan en bara líða sjálfum vel gefa eitthvað af sér Þannig að það að kynnast þessu djobbi það stundu talað að ögurstundir eða örlagastundir í lífi okkar þær séu nú kannski ekkert mjög margar en þarna þú lítur á þessi tímamót sem ögurstund eða örlagastund í þínu lífi
bara ekki spurning og hún heitir Margrét Sigurðardóttir sem var æskulýðsfulltrúi á Seltjarnarnesi og hún hafi verið fótboltaþjálfarinn minn þegar ég var lítill og vann í félagsmiðstöðinni þannig að hún þekkti mig vel og hún var bara ennþá að ala mig upp í rauninni, vil ég meina. Hún gerði það á þessum árum og ég starfaði í félagsmiðstöðargerðunum í 12 ár og endaði með að fara í háskólanám í tómstund og félagsmálafræði og menntaði mig í svona þessum uppeldisfræðum, svona óformlegu uppeldisfræðum endaði þarna sem forstöðumaður í félagsmiðstöðinni og hef tekið þátt í alls konar rannsóknum og gefið út bækur tengt þessu fæi og hef bara gríðarlega mikla trú á þessum kerfum og svona þessari hugmyndafræði að oft til þess að hjálpa unga fólkinu okkar í menntakerfinu eða í atvinnu eða hvað sem það að þá það ekkert endilega þau þurfi fleiri íslensku tíma svo þau læra að lesa. Kannski þurfa þau bara að finna sína sögu. Kannski þurfa þau bara að eiga sitt augnablik þar sem þau skynja sjálfur þessir einstaklingar. Mig langar að læra að lesa og ég ætla að gera þetta þegar ég er stór. Ég vil ná þessum árangri. Og ef við hjálpuðu meira í þessu, og oft auðveldara að gera það í óformlega geranum, félagsmiðstöðunum heldur inn í grunnskólanum sem bundin af stundatöflu og þeim verkefnum sem eru þar, að þegar við náum þessum augnablikum í lífi einstaklinga, að þá verða svona bara breytingar. Einstaklingur sem að þú sérði þetta væri eitthvað svona línuritt eins og væri að fara út af sporinu og væri á leiðinni í eitthvað vandræði, kannski atvinnuleysi, örorku, fíkniefni, fangelsi, með öllum þeim kostnaði, sorg og álagi fyrir fjölskyldur og samfélag. Ef þú nær að stíga inn á réttum tímapunktum og hjálpa þeim að finna sína sögu, að ná einhverjum sigrum og byrja að byggja ofan á sigrana sína, að þá þetta bara einstaklingar sem eru konir í áhrifastöður í samfélaginu, farnir að láta gott að sér leiða, farnir að skapa verðmæti, farnir að hjálpa öðrum einstaklingum til að koma í veg fyrir kostnað og kerfið ef við notum þessi orð þó að þetta snýst náttúrulega aðalum það að fólk ná árangri og líði vel, kostnaði fyrir þau sjálf eða fjölskyldu þeirra. Þannig að já, ég fékk gríðarlega mikla trú á þessu kerfi meðan ég starfaði þarna og það tengdist náttúrulega líka félagsmiðstöðinni af hverju ég fór í pólitík. Að þá var það þannig að ég var að halda svona kynningu eins og maður gerir með 10. bekk í grunnskólanum að hvetja þau til að bjóða sig fram í nemendaráði og hvað væri mikilvægt að ungt fólk láti að skotta sér leiða og það væri þeirra höndum að móta samfélagið og ekki láta ykkur aðra að gera það og vera svo bara að segja hvað ykkur finnst allt vera ömurlegt, heldur takið þátt. Og svo var ég bara að labba út af þessari kennslustund og hugsaði ég djöfisins hræsnar þú? Hvað þú að gera? Hvað þú að gera til að láta gott að leiða? Þú í einhverju pólitík eða í einhverju nemenda, einhverju svona hverfafélagi eða hvað sem það myndi vera? Þannig það var svona smá aftur svona aha moment, nú ætla ég að reyna að gera það sem ég er að segja öðrum að gera, ekki bara að segja þeim að þau að bjóða sig fram. Og þá var það þannig út á Seltjarnarnesi á þessum tíma, það var svolítið virkni í Sjálfstæðisfélaginu. Ég myndi að lengi verið svona máttastólpi á Seltjarnarnesi þó að sé aðeins í dvala líka núna og þá kom fundarboð á svona opinn fund í Sjálfstæðisfélaginu og eins og ég sagði á þann þá var ég alls ekki pólitískur á þessum tíma og var í rauninni pældi lítið í pólitík, var bara svolítið svona að lifa minn hversdag og Þú var samt orðin svolítið samfélagspólitískur meðað við það sem þú ert að lýsa. Já, núna maður að horfa í baksýnisspegil og það svo áhugavert að þegar maður upplifði þetta og þegar maður að stíga sér fyrstu skref hvort það í félagsmiðstöðinni á Eskifirði, þá var maður bara að elta ævintýri. Að vera ekki sama, það að vera pólitískur. Algjörlega, en maður var bara að elta einhver ævintýri og svo var til eitthvað munstur út í maður var alltaf og maður fór að sjá að maður var að láta gott að sér leiða og nú svona þegar maður greinir þetta þá sér maður náttúrulega alveg hvað var að gerast en maður var ekki upplegað á þeim tímapunkti. En ég fer sérst á þennan pólitíska fund hjá Sjálfstæðisfélaginu út af því ég taldi bara að þetta væri öruggasta leið til að hafa áhrif á Seltjarnarnesi og ég þurfti nú bara þennan eina fund til að svona skynja að jú hugsanlega væri eitthvað til í þessu svona vinstri hægri því að ég átti svo litla samleið svona við þessum gildum og þessum talanda í rauninni sem var á þessum fundi og eftir þetta þá setti ég mig í samband við Samfylkinguna á Seltjarnarnesi, byrjaði að mæta þar á fundi og cirka árið seinna ég komin í bæjarstjórn á Seltjarnarnesi og var þar í 10 ár þangað til ég fór inn á þing Þannig að þetta allt svona augnablik einhvern veginn sem að púsla saman þannig að maður endi hér sittandi og spjalla við þig Þetta áhugaverður ferill. Ég þarf þá varla að spyrja þig því að þú lítur á þig sem vinstri krata vegna þess að sumir kratar lýsa sér sem hægri krötum en þú ert þá vinstri krati. Ég ennþá að glíma við þessi hugtök, ég ætla bara að viðurkenna það. Ég í grunninn mín sýn og mín nálgun á pólitík hefur alltaf verið hvernig náum við sem mestum árangri fyrir samfélagið, fyrir einstaklingana og svo framvegis. Og það sem og mér finnst oft þessi merki með eiga til að þvælast fyrir okkur. Þannig ég á svona erfitt með að segja ég er vinstri krati í öllum málum, hægri krati í öllum málum. Ég held að séu mjög margir sem myndu kalla mig hægri krata
og það lítast kannski að því bara svona þeim gildum og svona sem hefur alist upp með út á Seltjarnarnesi að hræðast ekki alltaf það að einkaframtakið sé eitthvað vont framtak. Ég meina stundum bara fínt að virkja einkaframtakið til að ná árangri fyrir samfélagið svo lengi sem að við erum að skapa þá eitthvað verðmæti sem við erum óhrædd þá að til dæmis að skattleggja, til að búa til sterka opinbera innviði, til að grípa þá einstaklingar sem þurfa svo stuðning. Þannig að mín sýn er rauninni svo að ég hef bara mikla trú á íslensku samfélagi að við getum náð miklum árangri og það þarf að vera að blanda líkt og það hefur alltaf verið, blanda þessu opinbera kerfi og einkaframtakinu. Og stundum eiginlega einkaframtakinu að blómstra, reyna að ná eins miklum árangri, hvort sem það er hér heima eða erlendis til að skapa eins mikið verðmæti og hægt svo það renni svo í sameiginlega sjóði þannig að við getum verið að efla löggæslun okkar, menntakerfin okkar, vegakerfið okkar til að tryggja að næsta kynslóð náði líka árangri. Þannig að ég hef alltaf haft þess að sýna að við hefum ekki að festa okkur í einhverjum merkimiðum og við hefum ekki að byrja á því að sé alltaf vont að hækka skatta eða alltaf gott að hækka skatta, heldur þurfum við bara að vega og meta hverjar aðstæður fyrir sig með það markmiði að samfélaginu á árangri og við skiljum ekki einstaklinga eftir. Og fyrir suma sem að horfa á þetta, einhverja stjórnmálafræðinga, getur þeir sagt þetta hljómar eins og hægrikrati eða vinstrikrati, en mér finnst það bara vera þá einhverja stjórnmálaskýrandi að segja það, ekki endilega merkja sig. Þarna braut ég eiginlega með þessari spurningu mína eigin reglu að ég ætla ekki að missa okkur út í pólitíska umræðu þetta. Ég ætla að halda áfram að reyna að kynnast þér persónulega. Það sem ég veit núna er það að þú áttir þarna áhugaverða bernsku. Þú fórst austur á land, þar kynntustu kærustu, þið hættu saman. Þú fékkst einmitt aha-augnablik eins og þú orðaðar það. Þú byrjar í félagsmiðstöðinni, þú fer svo í pólitíkina. Hvað með einkalífið? Kynntustu annarri stelpu svo eftir þessa austursku? Já, ég ætla ekki að fara að reykja allan kvennalistan. Var hann langur? Nei. Jú, þú ert að segja það. Það er náttúrulega að gera tímislegt á unglingsárum. En sem sagt ég kynnist konunni minni. Hún er Seltirningur líka eins og ég. Og hún ég var sérst að vinna í félagsmiðstöðinni og hún er að vinna svona sumarstarf. Við vorum að halda út í leikjarnámskeiðum og svona á sumrin fyrir krakkana og félagsmiðstöðin svona skipulaði það. Þannig að hún byrjaði að starfa þar. Þannig að við störfuðum saman 2 sumur á Seltjarnarnesi og byrjum svo saman bara fljótlega 2011. Og svo erum við komin með erum við búin að eiga spatt 2013 og búin að gifta okkur 2015. Það gerist svolítið hratt. Þegar maður er ungur þá finnst manni oft svona þessi tími eins og það hafi ekkert gerst hratt, þegar maður lítið tilbaka þá voru þetta 2-3 ár þar sem við kynnumst og erum búin að eignast barn og svo giftum við okkur 4 ára seinna og við erum núna búin að vera saman gift í 10 ár á þessu ári Ástin lifir. Ástin lifir og hún heitir Nanna Kóper Árnadóttir, íþróttafræðingur og einkaþjálfari á Seltjarnarnesi og var svaka fyrirhandi Íslandsmeistari í freestyle þegar ég var unglingur og getur ímyndaðir hvað var mikið skvísa Þú hefur verið með stjörnur í augunum. Já. Nei, við hefum núna 3 börn, 2 drengi og eina stelpu sem eru öll í grunnskóla. En við erum bara svona hún er náttúrulega, ég verð nú að segja það þegar ég er að lýsa svona þessu ferðalagi og þegar maður er svona því að það er náttúrulega eins og þú sagðir í byrjun það er gríðarleg vinna að vera í stjórnmálum. Og sérstaklega að gera það með fullu starfi eins og maður gerir þegar maður er í sveitarstjórnum og svo fer maður inn á þing núna og þingflokksformennska er ákveðin svona formaður í húsfélagi, þú ert alltaf á staðnum og ert að bregðast við öllum erindum að Nanna kona mín hefur náttúrulega bara verið algjör klettur og ekkert að þessu hefur verið hægt án hennar því að öll þessi vinna og allt þetta sem er að leggja á sig það náttúrulega eykur alltaf álag á heimilið. Heldurðu þið ef hún væri þú að þú væri jafn hús sem kall að styðja við hana? Já, ég vona það allavega. Nei, ég er alltaf að hvetja hana til dáð og við vinnum saman sem gott teymi Þannig að það virkar held í báðar áttir. Munurinn á okkur er kannski svolítið þessi að ég á það til að segja já við hlutum á þess að gera mig grein fyrir hvort ég hafi tíma eða ekki. Á meðan hún er oft svona skynsamari og þá hægt og rólega verður maður kannski full ríkjandi og þarf að passa sig þar að búa til að vera ekki búin að taka frá allan tíma þannig að hún hafi nú líka einmitt þetta svigrúm í sínu lífi til að ná árangri sem hún er svo sannarlega búin að gera svo það sé sagt mjög svona successful búin að ná miklum árangri í sínu fagi sem íþrótta og einkaþjálfari á Seltjarnarnesi. Þau voru að gera grína þér í viðskiptablaðinu í morgun skrifa þig í háðskum stíli eins og þau gera oft þá sem er ekki í sjálfstæðisflokknum. Þau voru að segja þú hefði verið í pallborði og hefði verið mikið í símanum, ég held að það hafi verið síðustu viku og þau vildu meina það að Þórður Snær Júlíusson
hefði verið á hinum endanum að segja þér hvað þú ættir að segja varðandi sjávarútvegsmál eða eitthvað svoleiðis? Ég var ekki búin að sjá þetta. Já, ég reynda að veit hvað vísa til, sko. En þetta var kannski frekar einmitt að vera formaður húsfélagsins og þurfa að bregðast við og tryggja að fólk sé á réttum stöðum og réttum tíma samhliða því að vera að stökkva í pallborð eða svona út af sviðtöl. Frekar hann sérst að búktala Dodda? Nei, já, akkurat. Þó að hann sé góður stuðningur við þingflokkin að þá erum við nú fullfærum að ræða málin á eigin spýtur, sko. Já. Einmitt, ég held að sé nú ákveðin heiður að vera hættur í viðskiptablaðinu. Þau hæða mig reglulega. Já, ég held að sé nú líka ágætt, sko, þegar það talaði að Þórður Snæs ég fann að tala í gegnum hann, þá var maður oft fann að tala svolítið mikill í skynsemi, sko, en ég ætla nú líka að taka það hrós út úr þessu, sko. Einmitt. En sko, það þann nú kannski svolítið sterk bein að vera einmitt þingflokksformaður svona ungur eins og ertu hvað, 36? Já. Já. Og væntanlega hefur, sko, það fælst launaauki í þessu að vera þingflokksformaður og maður sér fyrir sér að þingmannahópur safna metnaðar fullu fólki. Var enginn sem var að stökkva á hálsinn á þér eða glefsa í öklan á þér, sko, tengslu við þessa sumpart ekkert sjálfsögðu ákvörðun Kristrúnar Frostadóttur að gera það þingflokksformaðinni? Nei, ég allavega hef ekki skynjað það, sko. Ég náttúrulega, það vantar kannski einmitt inn í þetta púsla að fyrir 3 árum að þá ég kjörinn formaður framkvæmdastjórnar Samfylkingarinnar sem mikil áhrifastað innan flokksins og þá ber maður svolítið ábyrgð á svona innra starfi flokksins og skipulagi og fleira. Þannig að við Kristrún og stjórn flokksins við unnum mjög náið saman svona að þessu verkefni. Já. Sem var frá því að þegar hún verið formaður að þá var ég formaður framkvæmdastjórnar. Þannig að við höfum unnið mjög þétt saman varðandi málefnastarf og undirbúning fyrir kosningar. Þannig að við eigum bara í mjög nánu og góðu samstarfi þannig að hún treysti mér allavega í þetta hlutverk og ég vil nú meina að minn bakgrunnur nýtist mjög vel í þetta starf og ég alltaf að kynast í betur og betur hvað margt líkt til dæmis bara við félagsmiðstöðarstarfið og það að vera formaður þingflokks, sko, að þú ert með einmitt öflugan hóp einstaklinga sem að þitt hlutverk svolítið að lyfta upp og valdefla. Formaður þingflokks á ekki að vera rokkstjarnan sem að þarf alltaf að vera fremstur í öllu, heldur að finna einmitt sterkustu aðilana í teiminu til að stíga inn í rétt mál og hjálpa þeim bara að hafa trú á sjálfum sér og styðja þau í sínum verkefnum, þannig að bara liðið verði öflugra. Þannig allavega horfi ég á þetta hlutverk og hef svolítið svona unnið að þannig og mun gera áfram. Og maður þarf að vera dipló? Já, það náttúrulega felst í þessu líka mikið samskipti við stjórnarandstöðuna til dæmis og aðra þingflokksformenn. Þetta náttúrulega svona tengipunkturinn varðandi samningaviðræður og upplegg inn á þinginu og maður svona að læra inn á það, ég viðurkenni það alveg og mótast að maður óvanur að vera í aðstæðum þar sem maður skynjar svona ég veit ekki hvort maður að kalla stundum hvort maður að nota orðið leikrit, sko, að þegar við erum kannski að ræða eitthvað sem við erum algjörlega sammála en við samt setjum okkur svona í stellingar eins og við séum ósammála út af því að við erum jafnvel að reyna bara að tefja mál eða svona vinna á móti framgangi stjórnarmála og maður þarf svolítið svona að læra þetta því að maður þarf að geta náð samningum og átt í virku samskiptum þó maður sé kannski að skynja það að fólk sé jafnvel ekki alltaf að segja það sem það raunverulega að hugsa, sko. Já. En sko, ég geti líka ímyndað mér að ef ég hefði lagt þetta spjall öðruvísi upp, nú erum við að reyna að leita einlægni hjá þér og ég er bara þakklátur fyrir það, mér hefur fundist og koma mjög einlægur að þessu borði. En sko, það líka kynning á þér. Hún kaldhæðin? Já, kannski bara stundum, sko. Það bara eftir hvert augnablikið sko. Þú hefur átt svona snappi tilsvör. Já. Og þú ert eldfljótur að hugsa. Og maður hugsar, spot on, en smá svona lífsháski Já, ég veit ekki, sko, maður hefur bara gaman að lífinu og ef maður sér eitthvað komist í ykkur, þá er bara gaman að benda á það og stundum að pota. Ég held að það sé stundum kannski smá stríðnispúki í manni sem að maður þarf líka að hemja, sko. Stundum langar mann að pota svona þegar manni finnst fólk eiga það skilið. En leifur þér að vera þú sjálfur þegar upp kemur leiftur snögt, hver fyndin hugsun, þú getur baunað á pólitískan andstæðinginn sem situr við hliðina þér. Leifur þér að láta vaða eða ritskoðar þig smá?
Ég held að reitskoða með smá sé svona, það var einmitt, við byrjum nú að tala þessi æskuár þegar maður var ekki alveg komin með þá bremsu, þegar maður kom svolítið fljótt í vandræði, maður var kannski að ná að velja og hafna aðeins betur augnablikin og það skiptir líka máli. Það nú bara þannig. En svo þetta líka áhugavert, þú veist, eins og bara þessi þingstörf og stundum við tekist á að mikilvæg hörku og svona, eins og þú varst að lýsa, að það reynir á sem þinglósformenn og svona, en þú veist, í grunninn þetta bara rökræður í eitthvað svona ræðustól og allir labba nokkuð bara brattir frá borði, þú veist, maður hefur sjálfur verið, eins og komin áðan unnið í dýravörslu og öðru þar sem kannski átökin eru aðeins alvarlegri og maður hefur kannski meiri áhyggjur af eitthvað svona afleiðingum og þú fyrst örið í andlitinu á þér, það var áður en þú varst formaður þingflokksins. Já, akkurat, maður er ekki byrjað að safna örum þar, þannig að þú veist, þó að þetta sé stundum svolítil átök að þá er þetta nú samt bara í grunninn bara fólk sem vil vel og er að reyna að vanda sig hvort sem það er fyrir sinn flokk eða sínar áherslur en að maður bara heldur ekki vera að taka þessu of alvarlega, maður verður að hafa gaman að þessu líka og þetta er bara líka starf og þetta tekur mikinn tíma og maður er að kynnast mikið af góðu fólki í gegnum þetta starf og maður verður bara að sjá húmorinn í svolítið skrýtnum aðstæðum stundir líka En að því ég nefndi örið ætli verið þá ekki að reyna að rukka þig söguna því þú ert nú reynda með fleiri en eitt þú ert með eitt á enninu og svo náttúrulega þetta. Já, þetta fylgir kvattísi, það er að safna örum. Nei, ef við höfum verið á unglingsárum á einhverju skemmtistað þá hefum við kannski sagt einhverja góða sögu en sannleikurinn nú bara sá að ég datt niður stiga þegar ég var 3 ára og blaut blómapott með andlitinu og svo þegar hausinn stækkar þá stækkar bara örið. Já, læknavísindin voru ekki alveg á þeim stað þá sem þau eru í dag. Nei. Það er kannski orðið minna sýnilegt. Hugsanlega. En svo er það líka þannig svo það lítil börn fá ör, þú veist, þetta var kannski svona stórt ör á sínum tíma og svo stækkar bara andlitið og þá allt í einu er þetta orðið svolítið svakalegt. Það er bara þannig. En þetta er alltaf merkilegu ferill. Árin sem þú varst varstu stundum eini bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar á Nesinu? Nei, já, það var einn bæjarfulltrúi Samfylkingar þegar ég byrja í starfinu og svo í kosningunum 2014 þá fer ég inn sem bæjarfulltrúi 2 og og það kannski að, þú veist, þegar ég er að bjóða mig fram þarna þá aftur, þú sagðir áðan að þegar þú sást mig þá væri ég kannski óhefðbundin eða ekki alveg svo hinir. Það hefur náttúrulega fylgt mér í gegnum allan þennan feril. Að þegar ég byrja að vinna í félagsmiðstöðinni að þá eru grunnskólakennararnir sem voru þá útskrifað mig fyrir 5 árum síðan þeir héldu ég væri í AA-prógramminu að bæta fyrir gamla syndir hefði enga trú að ég væri farin að starfa þarna að reyna að hjálpa unga fólkinu Svo þegar ég fer í pólitíkina þá er það saman á tinnum, þú veist, er Guðmundur Ari að fara í pólitík, þetta var svolítið svona fjarstæðukennt. En maður byrjar að safna trúveruleika og trausti fólks í gegnum félagsmiðstöðastarfið, sérstaklega foreldrar barna sem kannski þurftu viðbóta stuðning að mínir helstu stuðningsmenn bara í gegnum pólitíkinu og allt þetta er fólk sem er bara svo þakklátt fyrir í rauninni þann árangur sem það sá í félagsmiðstöðastarfinu á sínum eigin börnum að maður náði að hjálpa bara í uppalendalhlutverkinu á mikilvægum tímapunkti í lífi fólks og við það verður til gríðarlega mikið traust og þetta er mikið af fólki sem stendur ennþá mjög þétt með mér í þessum verkefnum. Þannig að maður hefur alltaf verið kannski svolítið svona óhefbundin í þessu starfi en safna svona stuðningi. Nú man ég ekki hvað grunnspurningi var því fór sem aftur í tíma. Já, ég held kannski að þú hefur verið einn að harka þarna en það var ekki þannig. Nei, það sé alltaf að segja var þetta þennan stuðningshóp að maður fann það á mikið af fólki sem ekki kosið Samfylkinguna áður sem hafði mikinn áhuga á að kjósa mig inn á þessum tíma. Það kom hann að skoðanakönnun sem sýndi að sjálfstæðismenn voru með 6 bæjarfulltrúa og Samfylkingin 1 og þá fór mikið átak í gang þarna að ná inn bæjarfulltrúa 2 hjá Samfylkingunni sem tókst og ef ég man það rétt þá enduðu með eitthvað 17% í þessum kosningum. Þá tek ég 1 kjörtímabil þar sem við erum 2. Svo veð ég oddviti Samfylkingarinnar og þá förum við upp í rúm 30% ef ég man rétt og vorum aftur með 2 bæjarfulltrúa og svo í síðustu kosningunum þá náðum við 3 bæjarfulltrúum með 40,1% fylgi á Seltjarnarnesi og urðum þar stærsta samfylkingar framboð á landsvísu í þessu höfuðvígi sjálfstæðismanna. Þetta er mjög áhugavert. Þú náði að snúa því að vera svona svolítið á skjön og utangars og vera í brasi upp í sigur. Já, og allt þetta mótlæti eða þessar lífsreynslur sem maður tekur með sér ég vil meina það sem að mín helsta gæfa í pólitík og
ég er búin að nefna þess áður að það einmitt sko að lífið ekki svarthvít og pólitík ekki svarthvít og lausnir fyrir samfélagi ekki eina rétta lausnin. Og þá mikilvægi þess að við séum skynsöm og við hlustum á fólk og svona bara líkt og Samfylkingin hefur verið í núna síðastliðin ár að ferðast landið, hlusta á hvað brennur á fólkinu í landinu, hvar eru áskoranirnar og að byggja málefni okkar ekki upp á því að hvað segir gamli kennibókstafurinn okkur það að sósíaldemókratískur flokkur eða vinstriflokkur eða hægri flokkur á að segja, heldur hvernig okkar stefna, okkar það sem að við brennum fyrir í pólitík, hvernig á það erindi við samfélagi í dag. Og hvernig ætlum við að matriða það, hvernig ætlum við að bera það á borð þannig að fólk trúi því að út af því að við erum með hjarta sem sósíaldemókratar að þá séum við að fara að gera það sem við erum að fara að segjast ætla að gera. Og ég veit þú vilt ekki vera að tala pólitík en ég meina eins og núna þá snerist þetta að tryggja efnahagsmálin, ná niður vöxtum verðbólgu og skapa svigrúm til að byggja upp opinberu kerfin. Snerist þetta ekki líka einhverju leyti að taka Ísland úr höndum sem hafa verið dálítið mikið og umdeilt sko með stórum máli svolítið langan sögulegan tíma? Jú, og það snýst líka trúveruleika og traust sko. Að við erum búin að vera föst í mikilli merkimiðapólitík og erum mikið að rífast svona vinstri, hægri og svona algjöru öfgar og á meðan bara venjulegt fólk að borga 10% vexti með 10% verðbólgu og rúmlega 10% vexti á sömu lánunum sínum og það hefur ekki venjulegt fólk sem bara mæti í vinnuna að ala upp börnin sín, það ekki í stjórnmálafræði, þeim langar ekki endilega að vera að velta fyrir sér, ætli þetta sé eins og núna öll umræða búin að vera woke, er þetta woke? Nei, ég vil bara stjórnvöld sem eru að gera mér auðveldar að komast í gegnum minn hversdag, að tryggja stöðuleika, þannig að ég viti hvað ég að borga lánin mínu næstu mánuðin og næstu árin, ég vil að sé opinber kerfi, þannig að ef börnin mín eða foreldrar mínu veikjast, að þau eru gripin. Ég vil að þó að börnin mín séu kannski passa ekki í hefðbundna kassan að þau fá stuðning í opinbera kerfinu til að ná árangri. Ég vil svo að bara, þannig að þetta það sem að brennur á fólki, ekki þessi svona stjórnmálafræðilega nálgun á pólitík sem að hefur kannski svolítið litað svona pólitíska sviði síðastliðin ár og sérstaklega kannski út í núna mikið umræðum vókið, að það hefur kannski verið svolítið vinstra megin, en nú upplifir ég að pendúllinn sé algjörlega búin að færast yfir á hægri vænginn, að nú snýst eiginlega öll hægri pólitík einhvers konar merkimiðapólitík, að afneita vókinu og þau eru svo upptekin að í rauninni kennisetningum og þau gleyma bara að leysa vandamál hversdagslegs fólks og þá náttúrulega hverfur fylgið því að fólk er að kjósa þau sem þau treysta til að gera lífið betra og samfélagið okkar betra. Hvernig hefur þú stjórn á hvíld og öðru slökkt á símanum klukkan 10 á kvöldin og ekki tekin fyrir en 7-8 á morgni eða? Þetta er rosalega góð spurning. Þetta er eitthvað sem að ég þarf að halda áfram að þróa með mér. Ég er með vissulega nákvæmlega þetta sem þú ert að lýsa. Síminn læsir öllum forritum klukkan 10 og slekkur öllum tilkynningum klukkan 8. Já. En maður er oftar en ekki búin að hunsa þær klukkan 5 mínútur yfir 10. Já. En ég er rauninni, mín slökun er að stunda líkamsrækt og hreyfa mig. Ég er rosalega gaman að lyfta og hlaupa og er í góðum hópum sem að stunda það þannig að það er líka félagslegt. Gaman að hlaupa á Seltjarnarnesi en ég gera það stundum. Já, það er náttúrulega alveg ótrúlega fallegt umhverfi og góðar hlaupalegir þar allt í kring. Ég var að koma núna bara síðustu helgi var ég að hlaupa hálfmaraþon með góðum vinahópi af Seltjarnesi í Berlín. Vel gert. Þannig að það var stórskemmtilegt. Og þar sækir maður alla orkuna og kraftin til að fara aftur í átökin. Já. Þessum að segja. Ertu með fleiri áhugamál en líkamsrækt? Já, sko, ég held alltaf að ég sé með áhugamál í golfinu. Ég er búin að vera stuðningsaðili í golfklúbb Seltjarnarnes núna síðastliðin 4 ár og er alltaf að fara að finna tíma til að sinna því betur. En ég hef rosalega gaman af í rauninu öllu sem er eitthvað konar hreyfing og samvera og jafnvel smá keppni. Ef það er eitthvað svoleiðis að þá veðrast ég allir upp, sko. Já. Sko, ég tók viðtal við Kristrúnu Frostadóttur nokkuð ítarlegt síðustu helgi og við fórum yfir ýmislegt. Ég reynir nú að nota tækifærið af því að þetta er að mörgu leyti svo merkileg tilraun sem er í gangi hvað var það stjórnarfar Íslands að þótt þessi viðtöl séu persónuleg þá langar maður svona aðeins að fá álit þitt á því hvort það er verið að gera ykkur jafn erfitt fyrir og mögulegt er að halda þessum stjórnar meiri hluta af hálfu
stofnana samfélagsins eins og stundum sumar stofnanir innan sjálfstæðisflokksins, sumir fjölmiðlar og svo framvegis. Þetta upplifir það sjálfur að það sé djöflast alveg svakalega á okkur núna? Já, ég held að það sjái það nú allir sko að það mikil svona mótstaða við þessa ríkisstjórn frá mjög þröngum en háværum hópi. Já, við vorum að tala sko að þú fyrirgefur gríp fram með fyrir þér en sko maður var einhvern veginn búin að fá það á tilfinninguna að öll þjóðin væri gegn breytingu á veiðigjöldum en svo kemur þessi maskinukönnun sem sýnir það 90% sko þjóðarinnar vilja þessar breytingar. Já. En hávaðin bara svo svakalegur. Já, maður skynjar að þetta er í rauninni svona tveir hópar og náttúrulega svona kannski sumir í báðum hópum en þetta annars vegar náttúrulega hagsmunaaðilar sem að skynja það að þessi komið ríkisstjórn sem samhent það að breyta kerfum sem lengi búið að kalla eftir breytingum. Þú nefnir veiðigjöldin sem dæmi og en það sem við erum að leggja áherslu á og til dæmis í þessu pallborði sem að vísa til í Viðskiptablaðinu sem var ársfundur SFS. Já. Að þá bergmálaði ég rauninni það sem að Kristrún hefur að segja síðastliðin ára að skora á sjávarútvegsfyrirtækin að sjá tækifærið í því að nú getum við náð sögulegri sátt sjávarútveginn með því að hann greiði eðlilegt gjald til þjóðarinnar. Við erum auðlindadrifið hagkerfi og við viljum að sjávarútvegsfyrirtækin okkar nái miklum árangri. Það þjóðhagslega hagkvæmt að þau séu vel rekin, greiði til samfélagsins og hjálpa okkur að byggja upp kerfin okkar. Þannig ég vona það að þegar framlíða stundir að þau komi bara með okkur í þá vegferð því að eins og við höfum talað að þá markmiðið með veiðigjöldunum að byggja upp þá innviði sem að til dæmis sjávarútvegurinn hefur að kalla eftir að vanti, hvort sem eru hafnir eða samgöngur eða heilbrigðisþjónusta á landsbyggðinni þar sem að þeirra starfsfólk vinnur. Þannig að þarna sögulegt tækifæri til að ná sátt. Svo það hinhópurinn sem ég upplifi líka ásvolítið erfitt með hversu samhent ríkisstjórnin og hversu mikið hún að ganga í hinn ýmsu verk. Og það kannski hópur fólk sem hefur verið við völd síðastliðin ár og ekki náð árangri. Hefur talað mikið það að vilja bæta kerfin, hvort sem menntakerfin, orkuöflun, samgöngukerfin og svo framvegis, en ekki náð að skapa pólitíska sátt til að framkvæma hlutina. Ég skynja stundum þegar verið að leika eitthvað svona tafaleiki eða leggja skegg því að við náum að ná málum hreinlega inn í nefnd til málumlegar umfjöllunar að þá snúist það það að ef við náum árangri fyrir Ísland of hratt og of vel að þá komi það illa út fyrir þau sem að voru við völd. Og það sé rauninni jafnvel stundum eina markmið af hverju vera að leggja skegg málum eða bara tefja mál í umræðu í þingsal þar sem enginn ósammála. Það kannski verið að segja bara við stemdum að þessu síðastliðin ár og verið að tala það kannski 5 klukkutíma og í andsvöru við sjálfan sig en það ekkert efnislega að vera að takast á. Fólk ekki að tefja til þess að koma í veg fyrir einhverja breytinga verið sem þau eru ósammála. Heldur upplifum maður þetta svolítið að sé einhverju sem stafar svona ógna því að nú sé komið ríkisstjórn sem að ná árangri fyrir Ísland. Hver skemmtilegasti þingmaðurinn, Guðmundur Ari? Það eru svo margir skemmtilegi þingmenn sko. Ég sessunauturinn minn, ég get kannski tekið hann sérstaklega, Stefán Vagn Stefánsson. Við erum svolítið hittustundum í ræktinni niður í þingsal líka. Náðu þið vel saman? Já, við náðum vel saman. Við höfum báðið gaman að hreyfingu. Framsóknarmaðurinn og gamla löggan að króknum. Akkúrat. Þannig að við lyftingafélagarnir, við erum góðir félagar hérna. Það nóga góðu fólki og það náttúrulega, þetta eiginlega orðin klísja, maður búin að heyra þetta svo oft en maður segir þetta bara út af því að þetta svona að það tekist á í ræðupúlti Alþingis en svo nú bara góður andi, þetta góður vinnustaður, starfsfólk þingsins hugsa rosalega vel þingmenn í góðum samskiptum svona á göngum þingsins þannig að það mikið af góðu fólki þannig í öllum flokkum. Ertu meðvitaður eigin forréttindi? Já, ertu þá að meina bara að vera þingmaður? Já. Sko og hafa það svona gott eins og ég held þú gerir sko. Er auðmýktin, hún alltaf alltaf stutt í hana hjá þér? Sko ég allavega reglulega fæ svona augnablik þar sem maður hugsar, hvernig endaði ég hér þegar maður situr í þingsal og einhvern veginn að upplifa næstu eins og maður sé staddur í eitthvað svona bíómynd. Þannig að jú, það skiptir máli að maður minni sig á það ekkert að þessu sé sjálfsagt og það geta komið upp mál og það verður búið til kosninga og maður ekki lengur þingmaður þannig að þetta snýst líka að njóta bara ferðalagsins með að varir og reyna að láta sem mest og besta sér leiða á meðan á stendur. Þannig að jú, maður reynir að halda í það og líka bara til að bara eins og varandi þakklætið að ekkert að þessu sjálfsagt. Nei, verður aldrei leiður?
sko, nú, þú spyrir á hvort ég væri kaldhæðin, sko, núna kikkar inn kaldhæðin hjá mér. Hún varnarviðbragð. Já, hún nefnilega varnarviðbragð. En jú, að sjálfsögðu verður maður stundum leiður, bara eins og bara manneskjulegt held ég. Og hérna, ég meina að það ég lýsti því nú áðan að ég væri nú líklegast með eitthvað skonar ADHD og hérna svolítið hvatvísk, sko, og eitt af því að hérna, að til dæmis að upplifa alltaf að maður þurfa að gera meira. Þú upplifir aldrei þessu komin á einhvern endastað. Aldrei sattur. Aldrei. Alltaf næsta. En á móti kemur að sko störf þessara típu verða oft æri umfangsmikil áður en yfir líkur. Akkurat, og svo skiptir líka máli að maður passar upp á sig, sko, því að maður á það til að vera einhvern veginn að bara búa til svona verkefna snjóbolta. Já. Og hann sem bara stækkar og maður finnur það í þessu starfi að maður getur tekið að sér endalust af verkefnum, að maður það kannski að læra að byrja að segja meira nei og hafna og ekki segja já öllu, sem ég hef alltaf litið það sem einn af mínum helstu kostum, það að vera til í allt og eiginlega allar dyr sem maður prófar að opna hafa leitt að sér einhverjum aðrar dyr, og ef maður lokar dyrum þá bara missir maður eitthvað tækifæri, þannig að það svona eitt sem ég segi alltaf við hvort sem það unga fólki sem maður var að vinna með eða bara vini sína, að maður sér aldrei eftir að prófa eitthvað. Þú veist, það opnast bara eitthvað jafnvel þó að gengur ekki upp, að það opnast bara eitthvað nýjar dyr og ný tækifæri og maður á bara alltaf að vera að hreyfa sig áfram. Guðmundur Æri, það búið að vera mjög gaman að spjalla við þig. Núna finnst mér ég vita sitt hvað þig. Já. Mér finnst ég þekkja svolítið í þér. Og ég held að það sé einmitt það sem við erum að leita hér með þessari tegund viðtala. Og ég bara þér mjög þakklátur að þú varst að nefna þakklætið að hafa þorað að segja okkur þinn innri mann. Það þarf smáhugur ekki til að gera það, tala kafla í lífinu sem að hafa verið áskorun og svona hvernig maður fór, þannig að ég held að það sé lærdómsríkt og þakkarvert fyrir okkur öll að heyra sögu eins og þína. Og bara takk fyrir þetta tækifæri, ég finn það nú bara á mér hvernig maður líður svona inn í sér eftir þetta, maður þurfti bara að koma hérna vikulega og vinna á gömlum upplifun. Hver textinn á sálfræðingunum núna, veistu það? Það er allavega hærri en þesta. Þið frábært að fá þig og gangið þér vel í kjörna. Takk. Nú við förum yfir í aðra sálma. Gjörðu þið svo vel eftir andartak. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og takið þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu í áframhaldandi samræðu loftslagsmál og bara framtíð heimsins. Ég fekk hérna til mínu daginn Frosta Sigurjónsson sem að vildi ekki meina að væri svona þessi vá af mannavöldum eins og rætt svona, og eiginlega hingað komin til þess að svara þessum svona efasemdum óbeint eða þannig eru hvorki meira en minna en formaður og varaformaður Landverndar, það er Guðmundur Steingrímsson, doktorsnemi, og Þorgerður María Þorbjarnardóttir, jarðfræðingur og formaður Landverndar. Verið velkomin og takk fyrir að koma. Takk fyrir. Er það leiðið að vera kölluð út svona SOS þegar einhver hefur fengið mikið plattform í fjölmiðlum til þess að afneita þessum vanda og þá séu því kölluð til? Nei, ég er ekkert leiður á því. Það er ekkert eins og það gerist eitthvað oft. En sko, og mér finnst áhugavert að ræða þessar loftslagsefasemdir og ég líti ekkert frá að ég sé komin hérna til að svara Frosta, en það sá ég ekki viðtalið við Frosta en hins vegar alveg rennur mér blóðið til skildunar og að reyna að skýra aðeins hennan veruleika sem blasir við að loftslagið er að hlýna af mannavöldum út af útblæstri gróðurhúsalofttegunda og það er alveg skiljanlegt að margir ná ekkert endilega alveg utanum þann vísindalega sannleika og það er líka mjög skiljanlegt að margir vilja afneita honum þess að þetta er frekar ömurlegt. Það hefur í för með sér alveg rosalegar raskanir á lífi okkar á jörðu og það er rosalega margt sem þarf að gera og ég reyna að segja fólki að margt af því sem við þurfum að gera er bara alls ekkert svo slæmt. Það getur bara haft í för með sér meiri hamingju
og margt af því sem við höfum verið að gera hefur líka bara leitt af sér bara betri veröld, þannig að þetta getur nú alveg farið saman, meiri velsæld og meiri hamingja og að takast á þennan vanda. Svo náttúrulega segja margir sko að margt sem við erum að gera sé einmitt gott fyrir suma og ekki aðra, þetta sé náttúrulega rosalega mikið svona spurningum grænþvott og einhver stór fyrirtæki sé raunverulega byrjuð að skreita sig og það var eitt af því sem að Frosti nefndi og það var náttúrulega margt sko í hans málflutningi sem að vekur mann til umhugsunar til dæmis bara sem skiljanlegt eins og segir að vera alltaf að tala heimsendi að það sé mjög þreytandi og hættu svona óheppilegt fyrir börn og aðra bara en já. Ég held að það sé alveg sko það einhverju leyti bara hárrétt sko að það ég held að hjálpi ekki að tala um það að heimsendir sé bara í nánd. Ég hef alltaf nálgast loftslagsmálin meira með réttlætis hugsun. Við vitum að loftslagsbreytingar eru farnar að hafa töluvert mikil áhrif í heiminum og með því að standa við okkar gefin loforð að losa ekki þannig að það hlýni hér meira en 1,5 gráðu. Það réttlætismál því að við erum að horfa fram á að næsta kynslóð eftir okkur geti hort fram á tölvöld breytta heimsmynd bara út frá auðlindum að því að það eru auðlindir sem eru að þurrkast upp eða breytast og það ekki alltaf hægt að fara bara norðar til þess að breyta framleiðsluhætti og fólk að flýja heimili sín. Það kannski sjálf sér ekki heimsendir en það ekki gott og það skali á því hversu slæmt þetta getur orðið og með kannski 2-3 gráðu hlýnun og ég held við sem að horfa á sko með að við núverandi skuldbindingar og þá erum við að stefna yfir 3 gráður þessar 3 gráðu hlýnun og þá erum við með alveg vísindalegi sko rök fyrir því frá IPCC vísindanefnd Sameinuðu þjóðanna sem ekki einhver lítill hópur af vísindamönnum, þannig eru 6.000 vísindamenn dreifðir yfir allan heiminn að vera að taka saman gögn að þau segja bara þá erum við að horfa fram á töluvert breytta heimsmynd fyrir fjölda fólks, þar meðal okkur bara eiginlega flest en það enginn að tala kannski eitthvað loftstein sem bara kemur og þurrkar allt út, þetta náttúrulega gerir smátt og við erum strax að sjá að kakóverð að hækka, kaffiverð að hækka. Það eru þessar litlu breytingar sem eru byrjaðar og að og náttúrulega með því að hræða fólk sko mikið þá líka eigum við hættu en það fari í baklás og ég held að það hafi kannski sé mögulega einhver drifkraftur á bakvið þau sem að annarkvæmst nenna ekki að hugsa þetta eða afnýta bara þessum En svo hitt sko að hinn rökin að það sé svolítið verið að nýta sér af hendi stjórnvalda kannski, nýta sér svona þetta neyðarástand eða þetta bara alvarlega ástand til þess að réttlæta þá aðgerðir sem að eru þá kannski ekkert jákvæðar gagnvart sko öðru í heildarmyndinni til dæmis í náttúruvernd og gagnvart auðlindum og slíku sko. Þannig að það fannst mér svolítið svona áhugaverð pæling, þú veist, hvort að jafnvel þarna væri eitthvað þótt maður efist ekkert skiljið loftslagsmálin þá þetta náttúrulega kannski spurningum sko einhvers konar forgangsröðun eða. Þetta þurfa aðgerðirnar til þess að stemma stigu við áhrifum loftslagsbreytinga að vera réttlátar og það ég upplifa þannig að það sé mjög margir að setja hausinn sinn í það að reyna að hanna sem réttlátastar aðgerðir. Stóra áréttlæti í þessu öllu saman eru hins vegar loftslagsbreytingarnar sjálfar. Það eru alveg gríðarlega áréttlátar. Þetta eru fyrst og fremst neyslusamfélögin ríku sem hafa staðið að útblæstri gróðurhúsalofttegunda og eru núna við hálfum huga eiginlega að reyna að draga úr því og munur á kolefnisspori milli svona íbúa í fátækustu ríki Afríku og íbúa í Ameríku, hann svona 600-faldur. Áhrifin verða hins vegar miklu meiri í Afríku og þar og á svæðum þar sem eru veikir innviðir og hlýnunni verður einfallega meiri. Óréttlæti mun aukast ef við gerum ekki neitt. Venna þess að sko
hlýnunin verður gríðarlega við miðbik jarðar, þar sem fátæktin mest. Og þannig bara sko, við erum byrjuð að sjá þessa flóttamenn fara af stað, loftslagsflóttamenn. Þetta mun aukast, vegna þess að einfallega það verður óbyggilegt á þessum svæðum. Erum við með pólitíska innviði? Erum við með pólitískt kerfi? Erum við einfallega með vilja? Erum við með umræðu sem hefur farið fram til að takast á við þennan vanda? Þannig að nei, kannski er enginn að tala um heimsendi, en það er hins vegar verið að tala um vandamál sem er að hlaðast upp út af loftslagsbreytingum, mjög óréttlátt vandamál og af stærðagráðu og tíðni sem við höfum ekkert séð áður. Og við með okkar siðferði, okkar pólitísku kerfi, okkar hugmyndir, alls konar, við erum ekki í stakk búin til að takast á þetta. Þetta er vandamálið. Er þetta óyfirstíganlegt? Ég held ekki, ég held við getum þetta, en við verðum að hætta að efast grundvöllin hérna. Þetta er að eiga sér stað. Sko, vísindanefnd Sameinuðu þjóðanna í loftslagsmálum er eitthvað magnaðasta vísindaverkefni sem farið hefur fram í sögu mannkins, líklega það magnaðasta. Þetta er bara allir heila vísindamenn á þessu sviði í heiminum sem komast að reglubundinni niðurstöðu og þegar maður lesi þessar skýrslur, þetta er ekki öfgaskýrslur, þeir segja alltaf litla líkur, miðlungslíkur, mestar líkur á öllum sínum staðhæfingum. Og þegar þessi hópur allur er búin að komast að þeirri niðurstöðu eftir sko áratuga mælingar og líka samantekt á alls konar mælingum að það er algjör fylgni milli útblásturs gróðurhúsalofttegunda, nokkura tegunda af lofttegundum, af mannavöldum og hlýnun jarðar, þá getum við ekki dregið það í efa. Sérstaklega þegar grunnvísindin eru meira að segja skiljanleg bara öllum sem að vilja hugsa það. Ef þú setur koltvísýring í lokað glas og súrefni í lokað glas, þá hlýnar koltvísýringsglasið. Þetta er tilraunin sem er byrjunin á þessu öllu saman, sem að við föttuðum þetta í kringum 1880 eitthvað svoleiðis. Og veist, þannig að vísindin er ekki einu svona flókin. En þá er það mælingarnar náttúrulega. Og mælingarnar eru flóknar og þær eru margskonar, en þess að við erum að reyna að greina gögn sko aftur til alveg langt aftur. Það sem er athyglisvert hins vegar, og þú getur séð það bara á heimasíðu NASA til dæmis, vísindamennir, allir þessi vísindamenn, og það þarf að vera ótrúlegu samsæriskenningasmiður til að halda því fram að þeir keppi að ykkur annarlegu markmiðum, þeir keppa bara sannleikanum. Þeir nota alls konar ólíkar aðferðir til þess að mæla hitastig og breytingar á hitastig. Þannig að það eru alls konar ólík gröf, en það er hins vegar samhljómur með þeim öllum. Andrúmsloft er að hlýna. Og andrúmsloft er að hlýna, oft hlýnað, í sögu jarðarinnar, að milljarða saga jarðarinnar. Það er alls konar veðurfarslegir og alls konar skeið sem er átt í stað jörðinni. Þessi hraði í hlýnun hefur aldrei átt í stað áður. Og hlýnunin að þessari stærðargráðu hefur aldrei átt í stað meðan við höfum verið á jörðinni. Og við erum búin að búa til alla okkar innviði, öll okkar kerfi, allt okkar líf á okkur grundvelli sem er núna að bresta. Ég ætla líka að því þú talar náttúruverndina og hérna að það eru þetta sko loftslagsbreytingarnar eru þær snúast losun gróðurhúsalofttegunda. Svo erum við náttúrulega að sjá hrun í vistkerfum, við erum að sjá alls konar svona grundvallar svona keðjur, einhver er að vera að breytast og bresta með útdauða dýrategunda til dæmis og hérna og þar erum við með annan samning sem við ætlum sko að standa við líka líffræðilega fjölbreytni sem er bara flóki orði yfir náttúruvernd og það eru þetta hausverkur að hérna standa frammi fyrir margþættum vanda. Mengun er svo annar angi einhvern veginn. Það er oft talað um svona triple planetary crisis og það er kannski alveg skiljanlegt að fólki komi ekki alveg saman lausnirnar eins og það er flókið og ég efa ekki að það sé sko bara mjög góður hugur í þeim sem að vilja fara í kannski verkefni sem að það sem gengið er á náttúruna meira til þess að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda og hérna og það er auðvitað spurning hversu langt getum við gengið í því án þess að skaða náttúruna mikið og já, ég til bara að vera svona einmitt
hlutverk landverndar og samtaka í náttúruvernda hafa alla þessa þætti saman í huga og benda á það þegar lausnir við einu ganga of á annað og og á endanum kallar þetta á einhvers konar forgangsröðun á auðlindum og auðlindastefnu. Hvernig ætlum við að nota auðlindirnar okkar? Þær eru ekki bara endalausar. Hvorki það að dæla út kolefni og nota jarðefnaeldsneyti né heldur endurnýjanleg orka. Það eru takmörk fyrir hversu mikið af henni við getum framleitt. Þannig að þetta höfum við bara bæði tala víða. Þannig að ég held að þetta sé, þá erum við farin að takast á það hvernig við tökum á vandanum. En ég held að það sé ein gerð af svona afneitun líka að það muni bara eitthvað svona ný tækni leysa þetta og við getum bara haldið áfram að neita eins mikið og við neitum fyrir mjög mikil neyslu þjóð og bara í svona hnattræna norðrinu þá erum við bara mikið að neyslu þjóðum og það augljóslega einhverjar breytingar sem þurfa að eiga sér stað. En þá vil ég minna á það sem Guðmundur sagði líka sem að margt af því sem að við getum gert til þess að draga úr neyslu, draga úr losun og umgangast náttúruna betur hlutir sem að geta líka fært okkur meiri lífshamingju, búið til réttlátara samfélag. Þannig að það ekki þar með sagt að þetta sé eitthvað rosalega fórn sem þarf að eiga sér stað sem að ég held sé oft svolítið klifað á. Þetta náttúrulega svolítið freistandi sjálfsagt að leggja trúna við svona einhverjum kenningum, samsæriskenningum sem kallaðar eru að þannig og kannski vonast eftir einhverju patentlausn að því að hitt svo erfitt að axla þessa ábyrgð að við erum meðal þeirra þjóða sem að erum eiginlega bara verst við bara erum mengum mjög mikið og hvað kallast það svona umhverfis sóðar eða... Já, það er samt mikilvægt að vera ekki alveg með svipun á bakinu á þessu. Við erum líka hitaveitan og endurnýjanleg orkunótkun Íslendinga líka afrek. Jú, ég veit það, en ég er að meina neysla okkar. Og það sem mér fannst kannski áhugavert að því, svo ætlum ég ekki að vera vísa alltaf í frostar, en ég ætla bara að segja að því að það fannst mér tóldi áhugavert að ef að hann og fleiri afneita ekki segja að við verðum að hætta að menga og þessi neysla sem mengandi raunverulega fyrir náttúruna við verðum að stemma stigu við henni en það sé í lagi að vera bara á gömlum jeppa sér betra að vera á gömlu jeppa heldur en á rafmagnsbíl sem að með, það er alls konar svona reikningshald eitthvað, Já, þú ert að runni að vekja athygli á því að það sé mjög sjaldgæft að vera, náttúruverndarsinni en afneita samt. Já. Loftslags áhrifunum. Já. Ég tek undir það, mjög sérkennilegt. Já, það er sérkennilegt og áhugavert í sjálfu sér. Þú er sérst fundið þannig viðmælanda og til hamingju með það. Já, það þakka þér fyrir. Og og það er bara mjög athyglisvert og að því, eins og hann segir líka þessir þegar það er búið að Sameinuðu þjóðirnar eru ekki vinsælasta stofnunin í heiminum verð ég að segja nú þessar mundir og það er ekkert bara Trumpistadir og fleiri það er svo Sameinuðu þjóðirnar og fleiri slíkar stofnanir verða fyrir svo miklu gagnrýni þannig að og hann talar vísindamenn sem eru á svörtum lista sem hafa ekki komist í það að presentera sínar skýrslur þannig að þetta eru þetta bara fyrir þá hlustendur þá hljómar þetta svona já þarna bara eitthvað skrítið þessi og þá kemur þetta þessi vá mikla og þessi raunveruleiki sem þið eru að tala hann svo flókinn og hann svo erfiður og þóttið talið að það sé líka hægt að gera eitthvað ánægilegt líf, þá hefur það verið svolítið vandamál að ræða þetta mál. Er það ekki bara staðreynd? Þetta er flókið og ekki flókið. Það eru ákveðnar lofttegundir sem bara mengun, sem fara út í andrúmsloftið og þær binda hita. Þannig að það hlýnar. En við getum bara, þetta bara sannað vísindalega. En það sem gerir þetta flókið er að koltvísýringur í andrúmslofti líka nauðsynlegur. Hann nauðsynlegur fyrir plöntur og bara nauðsynlegur fyrir líf og
kolefni eitt bara grunnefni lífs. En það hægt að hugsa þetta líka í líkingum, sko. Vatn líka æðislegt. Og við erum hérna með vatn í glösum og við drekkum vatn og við þurfum vatn, en við getum líka drukknað í vatni, ekki satt. Vatn getur líka verið bara alveg fáránlega hættulegt. Og súrefni líka, það getur líka drepið mann, en við þurfum það. Koltvísýringur svona, hann þarf að vera í jafnvægi í andrúmsloftinu, bara nákvæmlega eins og svo margt. Og þetta, strax þá erum við komin í þessa narratífu, þá verða hlutirnir aðeins flóknari. Þá þurfum við að vita til dæmis jafnvægisgildið liggur í 350 ppm sem parts per million. Þannig að, og það komið núna upp í 420 sem allt og mikið, þess að maður náði niður í 350. Þannig að kannski hætti fólk að hlusta. En 350 endurspeglar ákveði jafnvægi í koltvísýringi í andrúmslofti sem hefur verið í kannski 10.000 ár. 10.000 ár stuttur tími, en það þessi tími sem við höfum náð að byggja upp siðmenningu. Sem þetta jafnvægiskeið sem hefur gert okkur kleift að vera hérna og með sjónvarpsstöð og byggja upp þessi lífskeiði sem við njótum. Flest, ekki öll. Þetta gæti haldið svona áfram alveg í einhver 100.000 ára, en svo kannski ekki. En við erum að eyðileggja þetta jafnvægi. Með útblæstri, við erum búin að raska hringrási kolvetnis í náttúrunni. Þannig að við erum búin að setja þetta núna á ógnarhraða inn í andrúmsloftið sem eykur hlýnunina. Hefur oft verið meiri í andrúmsloftinu áður, þá voru við ekki, og þá voru við ekki að byggja upp siðmenningu eða neitt svoleiðis. Það var bara, það var einu sinni regnskógur í norðaverðu Kanada og einu sinni var bara öll jörðin snjóbolti. Þannig að, en við vorum ekki til. Við höfum ekki búið til innviði sem takast á við það að golfstraumurinn hugsanlega fari út af hlýnun jarðar. Við byggjum okkur grundvöll á golfstraumnum. Við erum að raska jafnvægi. Og eitt af því sem raska jafnvæginni líka ágangur á náttúruna. Þannig að þess að náttúran, hún þarf að vera í jafnvægi, hún þarf að vera fjölbreytileg, hún þarf að hafa þrautseigju til að takast á við alls konar breytingar. Til þess að einmitt að soga koltvísýringin út úr andrúmsloftinu, en þess að koltvísýringurinn mikilvægur fyrir plöntur og svona, þá megum við ekki drepa plönturnar. Þannig að náttúruvernd og loftslagsmál, þetta bara algjörlega sami hluturinn. Þú verðum að hafa fjölbreytta náttúru og þar eru Íslendingar ekki búin að fara nógu vel með sína náttúru, sem rauninni stærsta loftslagsleys Íslendinga. Þannig að þetta helst allt í hendur. Og stjórnvöld alltaf hafa ekki bara á Íslandi. Og það verður flókið, en við vitum þetta í lífinu, þetta snýst allt jafnvægi. En þegar það eru, eins og þið talið bara óeikjandi vísindaleg rök, það eru óteljandi margar rannsóknir, mælingar sem að sýna okkur fram á að þessu jafnvægi hefur verið raskað, svo munar og að það sé möguleiki á að allavega að reyna að betrumbæta eitthvað. Af hverju eru þá til dæmis íslensk stjórnvöld hafa ekki verið nógu dugleg að setja bara lög, og svo núna hver staðan eins og þegar að Trump, ég meina, hann ekki bara búin að segja sig úr hann búin að segja sig úr og öllu sem að svona, þú veist, sem að hefur áorkast hingað til með blóði, svit og tárum, og nú það einhvern veginn bara einu pennastriki út í loftið. Já, þú mátt ekki beinlínis tala þessi mál sem vísindamaður í Bandaríkjunum. Þannig að þú veist, staðan dálítið alvarleg, þannig að svona, ég hugsa afneitunar sinnum hafi dálítið vaxið fiskur hrygg. Já, Trump bara skemmtavirka maður í þessu, en bara leggja niður alls konar mikilvægar stofnanir og annað. Ég veit ekki hvort það sé þess virði að eyða of mörgum orðum í það. Þetta þurfi bara einblína líka á hvernig heimurinn, restin af heiminum bregst við og spýtir í lóna vegna þess að þó hvort sem að Trump kemur og hann fer, og þá þessi þessar staðreyndir ennþá til staðar að það að hlýna, og hann segir hann að drill baby drill, og þá þá þurfum við kannski að gera ennþá meira.
það eru líka stjórnarskrárvarinréttindi, það eru samtök í Bandaríkjunum sem að á síðustu stjórnartíð Trumps var bara duglega kæra til að koma í veg fyrir ýmislegt sem hann ætlaði sér að gera, til dæmis í náttúruvernd og í mannréttindum og vonandi bara gera þau það áfram og hafa til þess áfram grundvöll en við þurfum og talaðu Sameinuðu þjóðirnar, þær eru að hafa alltaf verið keyrt á einhverjum svona sameiningarmætti. Þær hafa raunverulega ekki refsivönd sem þær geta beitt á einstaka þjóðir en nema bara svona name and shame, þú veist, að ef að fólk stendur ekki við það sem það segir þá lítur það ekki nóg vel út. En það eru, ég held að sé óumdeilanlegt að þær hafa haft áhrif og þessar kopparástefnur og þessi samningar þessi mál að við værum á allt öðrum staði ef þær væri ekki til. Nei, ég var ekki að efast. En ég skil í alveg umræðunni, það er það sem gerist að þegar er byrjað að tala þú veist svona, efasemdir einmitt varðandi máttleysi Sameinuðu þjóðanna í því að fordæma þjóðarmorð, skiljið, þannig að þá eru kannski bara allt í einu stór hópur sem er bara mjög gagnrýninn á Sameinuðu þjóðirnar og þá er svona þessi batteri Sameinuðu þjóðanna kostur Sameinuðu þjóðanna er líka gallið þeirra, Sameinuðu þjóðanna stefna alltaf að þessi samráði allra ríkja eins og kopparáðstöðnur þær verða að niðurstöðurnar verða að vera í konsensus. Það er ótrúlega magnað þegar það næst en það gerir það auðvitað líka að verkum að það verða mjög margir óánægðir. Konsensus stjórnmáli yfirleitt gera svona þá sem að vilja fara hraðar eða hægar gera þá óánægða og það er oft mjög hávært og skiljanlegt og þessna þarf hitt líka, það þarf líka náttúruverndarsamtök og ríki sem vilja fara hraðar í loftslagsmálum og allt þetta. Þannig að Sameinuðu þjóðirnar eru bara þessi vettvangur. Þau eru stórbrotin þegar það kemur að vísindaverkefninu í loftslagsmálum og líka varandi líffræðilegan fjölbreytileika og varandi skógareyðing og þetta. Þannig að þau hafi verið þessi vettvangur og það er svo mikilvægt að fólk skilja þetta, vísindi og vísindaleg aðferð. Það er bara, nánast eins og að ganga í klaustur þar sem þú ákveður að sannleikurinn er bara þitt eina markmið. Þú getur ekkert annað í vísindum. Allt sem þú gerir er bara rýnt út frá því hvort þú getur sannað og hvort þú getur rökstutt það sem þú segir. Og þú ert endalaust í þessum business, að reyna að sanna það sem þú segir og ákveðum forsendum sem þú leggur upp með. En stórfyrirtæki hafa nú keypt sig inn í þessum rannsóknir. Jú, vissulega, en þú verður að segja það í greininni þinni, hver studdi greinina og það er þá í forsendunum og ef eitthvað greinum tóbak eða eitthvað og stutt á tóbaksamlega þá bara kemur það fram og þú ræðir hvað þú gerir við þær upplýsingar. En þess vegna er svo gagnsæi. Þegar 6.000, 10.000, 15.000 vísindamenn og vísindamenn líka, þeir eru allir í samkeppni við hvern annan. Þeir eru allir að leita að einhverju. Það er fullt af vísindamönnum sem myndum vilja koma með greinina núna. Hei, við höfum rátt fyrir okkur varandi hlýnu jarðar. Það bara hefur enginn komið með neina sannfærandi grein það. Ein grein sem er stundum, einn vísindamaður sem er stundum vitnað í, sem heitir Fred Singer, sem er nýlátin, lestur í nokkrum árum. Hann var svona á móti öllu alltaf. Hann var á móti því að hann taldi að óbeina reykinga væru ekki skaðlegar, hann taldi að ósónlagin var ekki að eyðast freons, hann taldi að það væri ekki orsakasamhengi milli sólbaða og húðkrabbameins og alls konar svona. Og hann taldi að hlýnunin, að það væri ekki að gerast vegna þess að hlýnun færi fram áður og svo kemur koltvísýringunni í andrúmslofti hans en hélt semst fram alveg öfugu orsakasamhengi miðað við alla aðra. Og sama tíma, og mér finnst alveg ágætt að hafi verið og sé til alltaf svona maður eins og Fred Singer sem hefur með einhverja spooky greinar einhvern veginn og allt annað, bara heldur en allir aðrir. Þá finnst mér líka mikilvægt að við rýnum alltaf í það á hverju stundu hvað er rangt í þessu. Til dæmis þarna, þegar að hann segir það hlýnar fyrst, svo kemur koltvísýringur, þannig að allir hafa rangt fyrir sig núna. Þá er hann að segja svolítið sem er satt stundum. Að við ákveðnar aðstæður í sögu jarðar, eins og til dæmis þegar að ísöld hættir, þá hlýnar á jörðu út af stöðu gagnvart sólinni. Þá er sólin áhrifavaldur.
og þá verður hlýnunin af öðrum orsökum og þá getum við séð að koltvísýringur eykst síðan í kjölfarið. Þetta þekkt. En að taka þetta og heimfara það upp á það sem að gerast núna og halda að það sé eitthvað sannleikur í málunni eins og það núna, þá ertu bara að slá ryki í augu fólks. Og það getur verið, og þarna verða hlutinir aftur flóknir, og fólki langar svo að trúa þessum eina vísindamanni sem segir að allt þetta sem hefur verið að segja sé skaðlegt og segja gerast, að það sé ekki að gerast. En því miður, hann bara einn og hann hefur rangt fyrir sér. En fjölmiðlar heimsins hafa verið einmitt svolítið gagnrýndir fyrir það að láta svolítið eins og þessi eini, hann sé í 50, það sé bara 50-50 raunverulega, þannig að ef hann kemur, einhver slíkur kemur að borðinu, eða ef einhver kemur sem að heldur því gagnstæða fram, sem sagt, að hlýnunni sé að mannaveldum, að þá alltaf kallað til hinn, eins og þetta sé bara sko... Það getur verið gott að vera þessi hinn, ef 6, 10, 15, 20.000 vísindamenn eru sammála með eitthvað eitt, þá getur við séð sóknarfæri því að vera svo eini sem er á móti. Þá ferður viðtalið. Já, það er en ég held að það sé sko töluvert mikilvægt í því að vera með sko undir Sameinuðu þjóðunum þessa vísindanemndir bæði einmitt alla þessa hluti. Þetta er ekki bara loftslagsbreytingar, það eru líka til BES og eitthvað annað fullt eyðimerkumyndun og annað sem eru að skoða þessi mál og eru að eru með rannsóknir svo víða sem að komast á sömu niðurstöðu og við hljótum að að bara, það er einmitt eins og Guðmundur segir, ég meina vísindamenn geta haft alls konar, það geta verið skekkjur, það getur verið eitthvað unconscious bias og eitthvað, en þetta er allt þekktir hlutir sem að vísindamenn vinna með og þegar margir vísindamenn komast á sömu niðurstöðu þá getur við verið nokkuð viss að það sé rétt og við erum alltaf í okkar líf og starfi að vinna eftir bestu mögulegu upplýsingum og þetta eru bestu mögulegu upplýsingar þó það séu til kannski aðrar og einhverjir skekkjumörk og eitthvað þá er það allt tekið fram í þessum skýrslum. Þetta eru mjög ítarlega skýrslur. Svo má náttúrulega ekki gleyma því að þessar skýrslur eru oft unnar í nánum tengslum við heimafólk og ákveðnum svæðum sem eru þá líka með ákveðna reynsluþekkingu sem bera saman brunni, sem hafa upplifað þessar breytingar og hafa upplifað Þetta er mjög áhugavert að sko fólk mér er svolítið áhugavert að skoða hvernig munu þessar breytingar og hvernig eru þær að birtast okkur. Og hér reynir stundum líka á tungumáli vegna þess að það eru margar hörmungar sem að gerast sem að við setjum ekkert endilega undir hatt loftslagsbreytinga vegna þess að það er kannski aðeins flókið orsakasamhengi. Að til dæmis bara tryggingaverð er að hækka rosalega mikið á mörgum stöðum í heiminum. Og sumstaðar er ekki hægt lengur að tryggja íbúðunar. Og fólk heldur kannski að þetta sé bara út af einhverjum slæmum stjórnmálamönnum eða eitthvað svoleiðis. Grunnorsakavaldurinn hér eru loftslagsbreytingar. Það sem loftslagsbreytingar þeim er ekki þá grundvaldaratriði þessi hlýnunjarðar þá er þetta fyrst og fremst meira ójafnvægi jarðar. Hlýnunin eykur ójafnvægi. Það verður til dæmis bara rosaleg uppgufun úr sjónum á einum stað og kannski svakalegir þurrkar á einum stað út af miklum hita sem verður síðan að rosalegir úrkomu annar staðar. Stormar verða öfgafyllri. Veðurofsinn er miklu meira og hann er margskonar, hann er allskonar og fólk á kannski svolítið erfitt með að rýna í gegnum þetta og sjá, þetta er allt út af loftslagsbreytingum. Og vindar, það eru ákveðin svona vortexvindar í kringum pólana sem halda kalda loftinu inni sem eru síðan að veikjast og þá getur komið rosalega kalt lofti niður til Bandaríkjanna og rosalega snjóþungur vetur í New York eitt árið, þá líka loftslagsbreytingar það hlýnaði raunverulega á norðurpólum eins og það mistu frá sér kaldalofti þannig að það eru ýmislegt svona sem kemur Það voru ekki Íslandingar bara svona eiginlega tilbúnar að trúa á þetta orsakasamhengi þegar komu ljós að þetta væri ekki bara hlýnun jarðar heldur gæti til þess að væri einhver svona blettur yfir Íslandi sem að Núna gæti einhver gert rannsókn orðið einn af þessu vísindamönnum sem gerir rannsóknar hlýnun jarðar ákveður að mæla bara svæðið sunnan við Ísland og hann geti byrt grein og sagði, það er ekkert að hlýna. Svæðið sunnan við Ísland er eina svæðið á jörðinni sem er ekki að hlýna út af því að það er að veikjast strömmurinn, golfströmmurinn frá miðbyggi jarðar.
Og sjáðu, þegar golfstraumurinn hættir út af hlýnun jarðar, ef hann gerir það, nú konar einhverja 5-6 rannsóknir sem leiða því líkum að þessu, að það séu sterkar líkur á. Það er ekki sagt óyggjandi, aldrei neitt sagt óyggjandi, en það eru sterkar líkur á. Bestu mögulegu upplýsingar. Já, bestu mögulegu upplýsingar segja og alls ótrúlega flókin og viðamikil módel sem er sett upp sem reikna það að það getur bara verið verulega sterkar líkur á því að golfstraumurinn hætti fyrir lok þessar aldar. Og það er bara, veist, við höfum börn og barnabörn sem eru þá á lífi þá. Sem sagt, hvað þýðir það? Þá eru margir sem kannski segja, hvort á það að vera? Á að kólna eða hitna? Þetta þýðir þá að það kólnar hér einhverja 6, 7, 8, 9 gráður á Íslandi og verður óbyggilegt. Nema kannski Egilsstöðum, er ekki? Nei, það kólnar, alltaf lítið á Egilsstöðum, það er rétt hjá þér. Það kólnar í Noregi, Skotlandi og allir í Vestur-Evrópu og allt saman. En hlýnar alls þar annars staðar ennþá meira. Sem sagt, enn og aftur meira ójafnvægi. Hitinn verður bara eftir. Eins og við erum að fá golfstrauminn frá Mexíkó og þar er heitt og þar er hitinn að varminn að fara og færa okkur þennan varma hingað og ef það hættir þá náttúrulega safnast hann bara áfram. Safnast bara þar. Og þá er kannski óbyggilegt þar og þá fáum við kannski mexíkóska flottamenn. Já, þeir geta... Þú veist, maður veit ekki, sko. Þetta eru svartar framtíðarmyndir, en sko það sem er svo stóru tíðindin er núna, ef þú spyrði einhvern loftslagsvísindamann, þessar sviðsmyndir sem voru tilindi til bara einhverja svona rosalega dystopískra sci-fi kvikmynda fyrir 20 árum síðan, eru þær núna möguleiki? Þeir segja undantekningarlaust já, þær eru möguleiki. Það er breytingin sem eru orðið á svona 10 árum. Að allar þessar öfgafyllstu sviðsmyndir, þær eru möguleiki. Við heldum áður að þær væru það ekki. En þess vegna er mikilvægt að grípa til aðgerða og og maður verður nú að vera pínlítið bjartsýn á að það náist einhver árangur og þessar svart sínustu spár verða ekki að veruleika. Og hvað aðgerðir eru svona helst sem að þið myndu bara, ef þið ættu bara, þú veist, það ættu bara hrindi framkvæmt strax? Svona, hvað er mikilvægast? Það er alveg eins og það barst í tal á hann að það væri ekki til einn patentlaust. Ég held, ég minnst alltaf best að líta á þetta svona verkfæraboks og það þarf að gera svo ógeðslega margt. Það þarf að draga með tækninýjungum koldíoxíð úr andrúmsloftinu, það er ekki eina lausnin, það er bara hluta þessu og ég nefni það ekki fyrst vegna þess að það er mikilvægast, en ég nefni það bara vegna þess að það er oft ítt út á borðinu. Við þurfum tæknilausnir, þurfum aðra orkugjafa, þurfum betri orkugjafa, sem betur fyrir konu orkugjafa sem henta fólksbifreiðum og batteri og svoleiðis og það er ævintýraleg þróun í því, það er mjög gott. Við þurfum að, og gera það verkum að þær að fólk á Íslandi þegar það kaupir sér nýja bíla þá fáir sér rafmagnsbíla. Líka fækka bílum, vera með almennilega almenningssamgöngur. Þetta er líka að því að við veitum líka bara að þó ekki væri nema út frá skipulagssjónarmiðum og fólk sé ekki alltaf fast í umferð. Það er alveg jafn fast í umferð í rafmagnsbíl eins og En það eru ekki líka bara meiri upplýsingaflæði, það er að segja meiri umræðu. Ég myndi ykkur á Íslandi vera nógu markviss umræða, það er bara og markviss stefna, þannig að það er ekki mikil svona... Það er alveg hægt að ná árangri og við segjum svo til dæmis bara ein stór loftslagsaðgerð sem bara fór í gegn fyrir 2-3 árum og bara allir til var banna urðun á lífrænum úrgangi. Það bara allir til og bara gerðu þetta. Og endurheimta þau votlendi sem að... Já, og það er annað sem er bara svona hægt að gera. Stór losunarþáttur Íslands. Rosalega stór hluti af lausninni liggur í bara breyttum landbúnaði sem þarf ekkert að vera eitthvað íþykjandi. Ég vissum að margir bændur eru bara til í það. Að breyta sínu landbúnaði þannig að vera auðgandi en gangi ekki á landið og valdi útblæstri. Og þetta er allt saman bara dásanleg matvæli sem við getum fengið út þessu öllu saman. Þetta er svona kannski komin 25% af vandanum. Svo er bara eins og í byggingariðnaði, ég meina steypa þetta vandræða. Eins og Bill Gates segir að það þurfa aðalega að finna nýjar aðferðir til að búa til steypu og nýjar aðferðir til að framleiða orku og þá sé málið nokkuð list. En hann er gott að lesa hans stundum líka, hann er svona teknikur. Svo það líka að breyta bara, hugsun okkar og hugsun okkar hagvöxt og það allt saman og hvað eru lífsgæði og hvað er hamingja.
En af hverju erum við ekki að ræða þetta bara miklu markvissar hérna á Íslandi til dæmis? Það bara ákveðið úthald og svona, ég meina nákvæmlega eins og bara þú sér sko, það ákveðið núna andstæði við það að veðurfræðingar þeir segja frá veðri, að þeir tala loftslagsbreytingar, vegna þess að það er svo allt þetta sem er að gerast í veðrinu, alla þetta fríkaða veður sem er út alla koppagrundir og alls konar veður ofsa viðburðir. Þeir mega alltaf segja lengur að þetta er út af áhrifum loftslagsbreytinga, þannig að það bara verður ákveðið óþol. Nei, en verður ekki líka vegna þess að það er skilgrænt sem pólitík, í staðin fyrir að halda þessu kannski og við tökum marka á vísindunum og þetta sé þekking. Já, það er búið að skauta þetta alveg rosalega. Að þá er þetta orðið einhver svona pólitík sem embættismaður má ekki eins og Já, það er kannski, sko, okkur tókst til dæmis að reynsa landið, hreint land, fagurt land, hérna. Og það tókst ekki bara á Íslandi, það tókst bara með alla Evrópu, tókst að reynsa árfarvegi á svona drasli og svona, auðvitað ennþá drasl, en tókst alveg, það var rosalega mikið drasl og nú lítið drasl. Það er alls konar svona árangur sem við höfum náðst og alveg án þess að gera það að einhverju pólitísku ágreiningsefni. Já, ég held að fólk kannski greinir mest á lausnirnar en ekki þessi vandamál og ég held þessi hefur verið líkt við langhlaup og það fóru rosalega margir á stað sko fyrstu 100 metrana og en svo, og voru bara mjög sprækir, bara við getum ímyndað okkur við sem fóru út að hlaupa. Svo þreytist maður alveg eftir fyrstu 2 kílómetrana og þú veist ekki hvað er langt eftir. Og við erum komin inn í eitthvað svoleiðis tíma þar sem það er eitthvað svona þetta er bara, já, fólk er komið með kannski leið á því að ræða þetta og annað en það mun bara vonandi koma svo nýtt tímabil, þú veist, þegar maður er búið með 5 kilometra og maður finnir svona ekki orkubúst eða ég veit ekki. En þið komið nú til mín í spjall fyrir árið síðan eða eitthvað svoleiðis rúmu og þá allir stjórnvöld voru með opna samráðsgátt ekki hagræðingu, heldur orkustefnu var það ekki? Aðgerðir í loftslagsmálum, einmitt. Og þá kom nú í ljós að þessi hagsmunasamtök, ef hagsmunasamtök á að kalla, þar að segja, hagsmuni náttúrunnar og komandi kynslóða, þessi svona, eins og Landvernd, náttúruverndarsamtök Íslands og fleiri, þau hefðu ekkert verið spurð, eða þau hefðu aldrei verið kölluð að borðinu, heldur bara samtök iðnaðarins og samtök atvinnulífsins. Þetta er náttúrulega rosalega mikil skekkja að í þeim batteríum þó og háskólanum og einhverju þar sem hefur safnast upp þekking og fólk hefur verið að leita sér þekkingar og miðla eins og þið gerir bara í svona ykkar já, þið eruð ekkert í vinnu hjá hinu opinbera en þetta er fólk sem er að safna öllum þessum upplýsingum og þær virðast ekki beinlinis, þú veist, komast einhvern veginn, það virðist ekkert verða svona almenn umræða, þannig þá verður þetta bara fólk þreytt á einhvern veginn og hugsa hvað, þú veist, af því það er ekki þetta svona autoritet í umræðinni. Já, mér finnst það bara hljóta að vanta. Ég meina, við erum með þetta í aðhaldshlutverki sem svona samtök og hefðum viljað þarna koma fyrir að borðinu, það er alveg rétt og margt í þessar aðgerðaáætlun sem að mætti skýra betur, byrja eiginlega flestar aðgerðirnar á kanna möguleika á eða einhverju svoleiðis. Þannig að þetta er langhlaup, bara eins og ég segi, við erum bara alltaf að halda áfram og það er ekki bara við, það er líka fullt af fyrirtækjum sem að eru að gera vel og vilja gera betur og eru að leita leiða til þess og það eru stjórnmálamenn sem að vilja gera betur og fara draga saman losun og allt það. Þetta er allt til staðar en það er alveg rétt, ég held að almenningur, þú veist, af hverju ekki alltaf verið að tala þetta eins og þú spurðir. Ég held að almenningur, hann þetta fekk bara svona, var tilbúin í næsta, við líka lifum í samfélagi þar sem að það þarf alltaf að vera eitthvað nýtt.
Já, Og ég meina þá kannski til að tengja það, eins og þú ert að segja tengja það við hagvöxt, tengja það við tryggingaverð, bara þannig að raunverulega halda okkur við efnið þannig að við skiljum samhengi hlutana, þannig að við fáum ekki bara einhver svona loftslagsskýrslur af og til frá loftslagssérfræðingum og sem enginn ennir og eitthvað hlýnunin og einhver prósentutölur og svona, heldur að við bara virkilega skiljum samhengi málana. Ég held að það sé mjög margir til í að heyra svona, hvað er þessi best að gera. Bara svona sem manneskja, ég held að það sé mjög frjóri arvegur fyrir öllum leiðbeiningum í þessu. Við sjáum bara það til dæmis í flokkunarmálum og svona á rusli og svoleiðis. Og bara, veist, fólk er tilbúið og fólk tekur við sér þegar að bara það er einhver smá stuðningu við að skipta orkugjafa í samgöngum, þá veit fólk til og ég vissum að fólk myndi nota almenningssamgöngur eða að vera betri og allt þetta, veist. Ég held að jarðvegurinn sé alveg fyrir hendi. En svo er stofnun á vegum ríkisins, umhverfisstofnun og Veðurstofan og fleiri, sko, Háskóli Íslands og eitthvað svona, að þetta sé bara þarna maður getur treyst því að þarna sé verið að vinna úr upplýsingunum og... Já, ég held að maður geta alveg treyst því og það er bara, veist, sko, en ég held að sjá hvernig hræðsla í gangi, ég tók eftir því, sko, þegar loftslagsaðgerðaráætlun var tilkynnt og Bjarni Benediktsson sem á það þá held ég forsætisráðherra sagði ykkur orði í upphafi og hún fannst ástæða til að setja það mjög framalega í sína ræðu að aðgerðaráætlunin einkennist ekki að boðum og bönnum. Og þetta finnst mér svo ránt, sko, alveg rétt að við ætlum ekki bara að hafa boð og bönn, við verðum líka að hafa gulrætur og alls konar svona og hvata og svoleiðis. En eins og ég sagði á þann, þetta er verkfæraboks. Við þurfum, og góðir stjórnmálamenn í þessu verða að vera opni fyrir því að nota öll verkfærin. Og ég nefndi á þann bann sem virkaði bara mjög vel, bann við urðun og lífrænum úrgangi, virkaði bara mjög vel. Og ég held að þessi mjög margir í atvinnulífinu og mjög margir í alls konar hagsmunasamtökum og hitt og þetta og almenningur sem vil skýra leiðsögn. Og fyrirsjáanleika líka bara. Og fyrirsjáanleika, sem að er núna alveg að fara út gluggan í heiminum, en sko, en þú veist, við vitum að við erum ekki að fara að keyra á bensínbílum hérna, veist, út 21. öldina. Við vitum hins vegar að við getum ekki skipt þeim út bara alveg strax. Og það er bara ekki réttlátt og það er bara erfitt og svona og væri líka ákveðin sóun fólkin í því en við þurfum að segja hvenar við ætlum að gera það og þegar við segjum hvenar þá spila allir með. Þetta er svona dæmi hérna, það sem tæknir er komin, forsendur eru komnar, verðið er að fara niður, tæknir er að verða góð og allt þetta, hér er hægt að taka ákvörðun og ég held að sé að fara yfir sviðin, öll svona, og ég held að til dæmis í landbúnaði held ég sé líka hægt að fara að taka alls konar ákvarðanir bara hérna endurheimt votlendis og hitt og þetta sem bara fólki til í. Ok, þannig að það er nú bara góða fréttir. Já. En það þarf að koma því einhvern veginn í farveg, í réttan farveg. Já, ef maður vil vera Pollyanna, sko, þá getur maður líka hérna bent á það að vesturspár fyrir 10 árum hlýnun jarðar voru nálægt 5 gráðu hlýnun, en vesturspár núna eru 3 gráður. Munur á kúk og skít myndi eitthvað segja en hérna samt sem áður. Já, það er bara hægt að og þið haldið áfram í landvernd að hérna veita aðhald og beita ykkur fyrir er ekki bara því að stjórnvöld standi sig og raunverulega verið í tengslum við bara fólk út land er það ekki ykkar svona fyrir bara að halda áfram að hérna tala við fólk og tala fyrir þessum sjónarmiðum, fræða fólk alltaf á öllum fundum sem við förum á, alltaf að tala hvað er mikilvægt að vera með góða fræðslu og bara þreytist ekki að tala hvað landvernd sko, stundar mikla fræðslu. Við skrifum svona umsagnir og förum við viðtölu alls konar mál en svo erum við með grænfónaverkefni og við erum með alls konar viðburði þar sem við erum líka að fræða. Við vorum með hérna, viðburðum hérna, áhrif vindorku vera á náttúruna á Egilsstöðum daginn, þannig að við erum að tala hluti og hérna og fræða og bara ég held að ég þreytist ekki á bara að tala þetta sé langhlaup og einmitt gott að fara jákvæður inn í þetta annars þá endist maður ekki lengi. Nei, ég vona að þið endist lengi allavega, þið eru búin að vera duglega nú þegar og verið duglega áfram. Guðmundur Steingrímsson doktorsnemi, mér langar mjög mikið að spyrja hvort að skrifa doktorsrit en tíminn er búinn. Hringrásarhagkerfið. Nú er það? Já, hringrásarhagkerfið. Neyslu. Nú, spennandi. Varaformaður landverndar og Þorgerður María Þorbjarnardóttir, formaður landverndar. Kæra þakki fyrir að koma að rauðaborðinu
ég ætla að segja grænaborðinu, en það er rauðaborðinu, og tala loftslagsmál og alvöru vá. Og líka váið, hitt váið þarna, vá. Er ekki? Já. Og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að vera með okkur í þessari samræðu og Laufey Líndal Ólafsdóttir og Pétur Fjallsted fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar. Ég heiti Oddný Eir og segjum þetta gott í bili. Takk fyrir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Það er komin tími að fjalla aðeins leikhús. Við ætlum að fara niður í Tjarnabíó. Það sem er ekki bara leikhús heldur ópera og ekki bara ópera heldur frumsýning á íslenskri óperu sem heitir Brím. Tónlistin eftir Friðrik Margrétar Guðmundsson sem hér og Hanna Dóra Sturludóttir syngur í sýningunni. Þetta er náttúrulega ekki á hverjum degi sem er frumsýnt íslensk ópera. Nei, það er rétt, það er bara alltaf en hins vegar var bara daginn var önnur frumsýnt. Já, einmitt, það er bara mikil gróska og mikið að gerast. Margir líka bara mikið að fólki að mæta óperur, líka einmitt svona uppfærslur af gömlum óperum, bara það er áhugi, mikill áhugi, maður finnur fyrir því. Svolítið, ég fyrir þá kíki alltaf í kringum mig og mér finnst sko públikumið svolítið sérstætt. Ég hefði ekki getað að sé þetta fólk fyrir mér á neinni annari sýningu eins og þessi gamla bíói. Af því þetta er ekki alveg, nei, það er það sem maður dregur. Það er svo gaman þegar maður setur eitthvað upp og líklega hefði fólki þannig í salnum aldrei komið saman nema út af þessu tilefni. Já, akkurat, þetta er bara leikhúsið, bara töfrandi stund fyrir alla sem að koma að því, líka áhorfendur. En þetta með að séu 2 frumsýningar og svo eru verið að sýna, held ég, 2 aðrar sýningar. Íslenska óperan Dáin, Ríkisóperan ekki risin upp, samt fullt að gera í óperu. Já, þetta er mjög áhugavert og bara... Kanntu svarað þessu, af hverju þetta er svona? Það er bara svo mikið af fólki, bæði náttúrulega mikið af söngurum á Íslandi, mikið af tónlistafólki og bara mikið af áhorfendum, eða að segja fólki sem hefur áhuga á að mæta óperur og það bara sprettur þetta svona upp og nú hefur náttúrulega svona í fjarveru íslensku óperuna þá hefur sviðslistasögur líka verið að svona sérstaklega taka fyrir að ýta undir verkefni hjá sjálfstæðisinni það sem að koma fyrir óperur og það hefur náttúrulega bara verið að skilja svo mjög vel. Já, það er ekki miklu peningar, það er svona verið að... Nei, já, ég meina sviðslistasögur náttúrulega, já, það vantar alltaf pening og það er bara já, það hefur vantað í bara frá því að þið byrjuði að fjármagna held ég en jú, maður bara vinnur með það sem maður hefur. En Hanna Dóra, hvernig stendur á þessu? Það er vakning í óperu á Íslandi 2025. Já, það er bara mjög góð spurning en ég held að söngurinn er eitthvað bara sem fylgir okkur og við erum náttúrulega með ótrúlega mikið af góðu söngfólki sem að einhvern veginn er líka svolítið svona rannsóknarverkefni hvernig það er með Íslendinga, okkur við syngjum svona, okkur er svo gaman að syngja og við framleiðum svona mikið af góðum söngvurum. Er það raunverulegt? Já, algjörlega. Því ég kannast við góðsöluna og var alltaf þessi myndinni sem að Sigurós gerði sjálfa sig. Það var svona kórar út allt. Einmitt, það er hluti af þessu uppeldi sem verður til þess að... Þorvaldur Þorsturs og fjallaði mynda í mjög skemmtilegu myndverkum kóra. Einmitt. En ég er oft spurðið þessu erlendis, hvernig stendur á þessu? Það er inn í óperhúsunum það kannast allir við einhvern Íslending sem að hefur verið að syngja eða þá núna eins og íslenska leikstjóra eða jafnvel og það er kallað eftir íslenskum óperum. Ég var einmitt að tala við einn óperustjóra út daginn sem veitu hvar eru verkin, hvar eru íslensku óperurnar? Þannig að þú veist það eru óperusöngvarar, það eru leikstjórar, það eru tónskáld sem eru að semja en þau komast ekki alveg alla leið þannig kannski ekki eins mikið ábyrrandi og söngvarnir hafa verið að gera. En ég veit ekki, þetta er bara... Og við þekkjum í sögunni, ef maður skjóta inn. Já. Að við eigum náttúrulega hellinga kórlögum íslenskum, þar sem að tónskáldin semja fyrir alla þessa kóra. Og svo náttúrulega þegar söngvarnir komu svona miðja síðustu öld, síðasta lag fyrir fréttir er alltaf einsökslag, eða ekki? Jú. Og það er endalaust til, það er til svona
eiginlega svona tónlistarstefna sem íslenska einsöngslagið. Algjörlega, það reyndar stundum kórverk líka, en já, það er eitthvað sem að, já, þetta heldur svona hefðinu svolítið gangandi. Þannig að það er að byrja að koma fyrst núna það sem er verið að semja fyrir, já, söngura sem geta haldið upp í óperu. Já, sko, það náttúrulega hefur alltaf verið samið eitthvað, en ég meina, og við erum að framleiða núna, þú veist, það eru óper eftir Hauk Tómasson sem var flutt í Þýskalandi og Brothers eftir Daniel Bjarnason og svona, þú veist, þessi stóru verk sem að kannski hafa fengið athygli, en þessar minni óperur, kannski, ég veit ekki, sem hafa verið sem, eins og Ekkert og sorglegar mannleyskjan sem þið gerðuð, það hefur ekki farið út fyrir landina nema í einhverja hátíð. Jú, já. Þannig að þú veist, þetta er svona, við þurfum að vera duglegir kannski að kynna það áfram, en ég held líka bara, sko, þessi áhuga óperu er bara að líka þetta er svo spennandi listform sem að ekkert annað í rauninni í leikhúsinu býður upp á, þú veist, þetta bland með list og sem er ótrúlega spennandi og þeir sem að virkilega ætla sér að brenna mjög mikið fyrir þessu, þannig að þá stoppar það ekki neitt, sko. Ég hef haldið fram í kenningu hérna að óperan sé hljóta að koma að þessi form sem að hendar okkur og þá á ég fyrst og næst við að það er ekki svona beint samtöl í óperum, heldur er það mikið svona eins og eintal sálarinnar út í sal sem að minnir svona svolítið á Facebook-statusa. Einmitt svona. Nei, ég er ekki alveg að grínast, en þá er ég að meina að við séum kannski á þeim tíma það sem þurfi svona endurskoðun á stöðu okkar í samfélaginu og inn í okkur sem að eintalið á hendar kannski betur heldur en svona dramatískt stóðuleikar. Já, og það er mjög áhugavert vegna þess að ég var að taka þátt í óperuverkefni út í Þýskalandi þar sem er eftir finnst tónskáld sem hét Kaja Sarja og hún var að semja óperu sem hét Innocence og þar notar hún öll þessi form, hún notar óperusöngara, hún notar leikara, hún notar söngleikara fólk og þar eru samtölin bæði náttúrulega og svo eru þessi mónologar, það sem er sýnt svona inn í sálarheim viðkomandi sem er alveg ótrúlega sterkt og ég veit ekki hvort þetta er einhvers þar svona, þú veist, þetta miðlast svo sterkt í gegnum tónlistina, þú þarft ekki alltaf að skilja öll orðin, þannig að tónlistin talar sínu máli. Já, og svona ákveðið samkomulag milli áhorfenda og þeirra sem eru að flytja þetta muni gerast. Sem að þetta eru til svona eintal inn í leikritum og svona, en það er ekki svona með alveg svona, það er ekki þetta samkomulag að við erum að fara að hlusta á svona, þetta level af tjáningu. Já, algjörlega. Þetta er svona eiginlega smá leikhús, getum við að það er létt orð til að nota þetta, en þetta er svona að bæði áhorfendur og flytjendur eru svona sammála að hérna eru aðeins stíga á eitthvað eiginlega svona út úr raunveruleikanum og yfir á eitthvað svona plan það sem allir eru að syngja og það er svolítið svona frjálst hvenar samtöluleg breytast yfir í eintal og svona, þetta er svona það er eitthvað smá svona veruleika fyrring í óperunni sem er svo falleg, sko. En sem er samt eitthvað svona nú ætla ég að segja frá mínu minnstu tilfinningum. Það er ekki alveg þannig og segja það aftur og aftur og hef heila hljómsveit á bakum mig til þess að íta undir það og styrka undir. Já, algjörlega, og ég meina list gerir þetta náttúrulega bara mjög oft, þú veist, bara ef maður hugsa skáldskapur er oft raunverulegri heldur en raunveruleikin og þannig eins getur að vera að þegar þú ert að fjarlægast raunveruleikan þá getur þú samt verið að nálgast eitthvað sem er ennþá meira satt eða nærri hjartanu. Annars myndilega enginn standi í þessu, sko. Já, nákvæmlega. Herðu, en við erum hérna alltaf að ræða svona samfélagsmál og reyna að skilja heimi sem við lögum í og erfitt að gera það svona út frá tónlistinni en þetta það er saga inn í þessar óperu og hún eiginlega tengis bara dægurmála umræðu svona síðustu ára kultúrbörn. Já, nákvæmlega og hérna En þú semur tónlistina? Ég sem tónlistina. Ekki textan. Það er hann Adolf Smári Gunnarsson sem gerir það. Og hvaða áhrif hefur þú á umfjöllunarefnið að þessu leyti? Sko, í raun og veru mjög lítið. Þannig sé, það er bara ástæðan fyrir því í rauninni að við ákvæðum bara skipta þessu svolítið. Þannig að hann gerði librettóið eða handritið og ég myndi svo gera textan og ég fekk í rauninni ekki að vita sko, hvað ópera var fyrir en að ég fekk bara handritið í hendunar. Og samdir músík við hans handrit? Já.
Er það þannig sem að maður býtur óperu að þið myndi vilja búa hana til? Það ég myndi segja kannski að það sé svona eðlilegasta leiðin eða algengasta kannski. Ef maður sé Wagner, náttúrulega? Já, þú veist, þegar við gerum óperu síðast saman ég og Adolf og þá vorum við meira samtali, við vorum náttúrulega ekki með söguþráð þar, þetta voru meira svona myndir og senur sem við vorum að svona vinna svolítið saman og okkur langaði bara að fara í aðra átt með þessa óperu og gera þetta svona meira, getum við sagt hefðbundið, það að fara inn í einhverju sögu og búa til karaktera sem að En þegar þetta svona söguefni valið og þú sér það, fannst þér það áhugaverð? Þetta náttúrulega að þau erum að tala um óperuna sem svona svolítið svona, en þarna þetta svona svolítið svona hversdagsleg nálgun, þetta svona bara heimur sem hérna niður í bæ, sem maður sér þarna á sviði, allt inn í óperu, sem maður ekkert kannski svo algengt að sjá bara inn í leikhúsunum, sko, af því að þar erum við ofta að horfa á eldra verk og eitthvað svona, en þannig kemur bara svona eins og tímaritsgreinar og svona rifrildin á Facebook, svona sjónarmið nebóbörnin eða kultúrbörnin sem hafa frekari aðgengi að öðrum að því að slá í gegn eða vera heyrð, þannig stéttaskipting. Já, alveg stöf. Mér finnst einmitt bara listilega gert hjá Adolf Smára hvaðan sko að hann náttúrulega svo rosalega næmur fyrir óperum og handritsgerð og náttúrulega samfélaginu fyrst og fremst eins og allir góði listamenn og hann svona einmitt býr til þessa sögu og þessa karaktera sem eru bara, þetta bara einmitt eins og segir eitthvað sem að íslenskur raunveruleiki og karakter sem að getur verið fólk sem að þekkir og hefur talað við eða hefur einmitt dást af listaverkum og en samt svona sama tíma þá þetta rosalega svona gaman hvernig hann nýtir þessa kannski klísjur eða þess að trópa úr óperu og einhvern veginn fléttar þeim saman við þess að rosalega venjulegu sögu. Þannig að þó við séum inn í óperu þá erum við ekki að fjalla eitthvað kónga og hirðfólk heldur þetta bara sem sagt, já, náttúrulega íslenskt listafólk, íslensk listasena og þar þetta einmitt þessi stéttaskipting sem að við erum að svona kommenta á en og náttúrulega bara sagan þetta og var töluvert fjallað hérna fyrir svona kannski 2 árum ég man eftir greinin nákvæmlega Jóns sem náttúrulega barnabarn Laxness og kom alls konar fólk að tjá sig viðbrögð mikið talað það, já, einmitt, ég man eftir svo og svo einmitt, þú veist, já, náttúrulega fléttast þetta inn í svo bara þessa einföldu sögu sem náttúrulega bara þessi stelpa Nína Brím sem að eiginlega í leit af svona föður, er að reyna að feta í fótspor föðursins sem að hún kynntist aldrei því hann dó þegar hún var mjög ung. Þannig að það svona, komum við líka inn í þetta svona drama sem að rauði þráðurinn í gegnum söguna, spilast inn í þessum heimi. Gæti verið bara þráður hjá Verdi eða eitthvað. Já, þessu. Upp í kröfur föður mín sem að ég veit ekki hver Síkildi þráður. En í raunin þetta alltaf, þetta snýst alltaf tilfinningar, mannlega tilfinningar, sko, í kjarnan með þetta snýst þetta það og mér finnst mjög spennandi þegar verk, hvort sem það eru leikverk eða tónverk eða óperur, þegar þau fara inn í raunveruleikann eins og hann núna, af því að við þurfum líka að sjá að þessi hægt að gera óperur sem eru spennandi og áhugaverðar þó það sé ekki einmitt eitthvað svona upphafið efni og og þannig að fólk tengi líka við það og það held að sé líka eins og þú sagðir með áhorfendur sem að koma, þau eru áhugasöm af því að þetta eitthvað sem að þau kannski geta tengt við og þetta ekki eitthvað einhverja þjóna og drottningar og endalausar ástasögur og eitthvað svona og morð og dauða. Já, svo þessu hversdagsleika sem mætir okkur í þessu, ég veit ekki hvað það heitir, svona fjölmiðla umhverfi og annað slíkt. Það er náttúrulega til svona sóperur, að nú erum við í tollastríði milli Kína og Bandaríkjanna sem að ávisa rætur í ferði Nixon til Kína, það var gerð óperu það. Já, það kemur örugglega óperu tollastríðið. Það er Trump frá Kína mætti setja upp, sem náttúrulega fín persóna í svona
ópera buffa Trump. En talandi það, það er svona blær að því að við erum að kíkja inn í svona listaheim og það er svona smá hæðni yfir þessum heimi. Hann er ekki upphafinn þarna. Minnir mann svona tónnið myndi mig svolítið á muni ekki eftir hérna einsýnin í listaheimin í þetta er alltaf að koma hjá Hallgrími Helgasyni. Já, svona sambarlegt sjónarhorn. Svona gaggrínandinn er ekki hann er næstu við grínpersóna. Já, einmitt. Ég kláraði nú aldrei þessa bók, ég byrjaði á henni. Hún þótti fyndnari fyrir sko eldri fólk en þig, fyndi fyrir mína kynslu. Já, ég skilji. Já, bara náttúrulega gríni er rosalega gott vopni, sko, en mér finnst svona vera einmitt, eins og talar tón, sko, mér finnst vera mjög svona flottur tón, ég eiginlega áttaði mig ekki sjálfur á tóninum í óperunni fyrir en bara ég sá fyrsta rensli, sko, og svona, það er gaman einhvern veginn út að maður einhvern veginn er að skrifa eitthvað og maður veit ekki alveg hvernig þetta á eftir að lenda og svo allt í einu svona sá ég þetta var miklu fyndnara en ég hafði kannski ímyndað mér og en þú veist, það er líka bara, þú veist, raunveruleikin er rosalega skrítinn og það er hægt að túlka hann á mjög bara ólíkan hátt, sko, og En þessi tónn er í músíkinni, sko. Já, finnst þið það? Eða ég er bara ímyndað mér það, ég veit það ekki. Mér finnst hún hérna undirstrika svona líka þegar það kemur svona, hvað heitir þetta svona, eins og svona kaldrani. Já. Mér finnst það. Mér finnst oft erfitt, sko, þú veist, það er svona, fyrir mína sakir þá reyni ég eiginlega alltaf svolítið að vinna á móti textanum, því að ef þú ert til mis Það mátt ekki íta undir hann. Já, það er að segja, ef það er eitthvað sem er fyndið í textanum, þá er fáralegt að reyna að gera fyndna tónlist undir það. Því að, og eins, sko, ef þú ert með eitthvað mjög dramatíst, að þá vilt ekki vera að einhvern veginn ganga inn í það. Þú verður svolítið að vega salt með þessu, sko, eins og náttúrulega bara, ég meina, öll sorglegustu lög í heiminum er dúr. Það er bara textin sem er sorglegur, en út af það er þetta misræmi milli tónlistar og texta, það er oft vekur meiri einhvern veginn og sterkari tilfinningar heldur en hitt. Herðan, hvernig er að syngja þetta? Það er bara mjög gaman. Ég var einmitt, mér er svolítið gaman að heyra Friðrik tala um þetta þess að hérna, þegar ég las þetta fyrst, þá var ég heldur ekki viss hvernig, í rauninni, hvernig verki var mér í höndunum og hérna og það var bara rosalega gaman að ganga inn í það og bara finna karakterinn en ég er náttúrulega ótrúlega heppin með mitt hlutverk, mér finnst það mjög skemmtilegt að fá að gera þetta og sönglega séð er þetta bara walk in the park, sko, mjög þægilegt og mjög svona aðgengilegt lítið svona það er kannski já, mér finnst mjög gaman þessi kaflar sem að ég er að syngja með einhverjum, það sem að dúettandir eru eða eitthvað svoleiðis, mér finnst mjög skemmtilegir og talandi með mitt að svona samræðnar sem er í gangi, það er samið mjög svona skemmtilegt samtal sem er ekki bara verið að endurtaka eitthvað heldur, við erum virkilega að tala saman, mér finnst það mjög skemmtilegt. En hérna talandi sko húmórin í þessu líka sko ég var ekki alveg að skilja hann fyrst sko og það er líka svo gaman þegar maður, að því þetta er svo mikið orka sem kemur frá áhorfundur líka að þegar við fengum fyrst áhorfundur inn að þá var verið að hlæja á stöðum sem við áttum ekki vona á að veri einhver svoleiðis viðbrögð. Ég sá frumsýninguna, ég held að það hefur verið bara mjög snemma að fara að hlæja. Já, einmitt og það var svona svolítið, við varum þetta já þannig að þetta er, þú veist það er bara gaman að sjá hvernig fólk tekur þessu og hvernig það er stemt og þannig að já. Fólk er náttúrulega að horfa svolítið inn í heim sem að það týlirir og þekkir, sko. Já, einmitt. Þá er fólk þegar maður fær eitthvað svona í hendunum þá reynir maður náttúrulega bara að gera það mjög svona heiðarlega og ganga bara inn í það án þess að vera með eitthvað svona fyrirfram ákveðnar hugmyndir og hérna og við vorum til þess ekkert búin að hittast fyrir bara þarna í ferlinu og hérna þannig að ég tók þessu bara svona eins og hverjur verkefni og vann þetta svona inn í hópinn bara. Þannig að þetta myndaðist. Já. En hérna, Friðrik, af hverju viltu semja óperur? Mér finnst bara gaman að semja alls konar tónlist og ég hef svona í mínum ferli haft það að leiðarljósi að bara
vera fjölbreyttur. Ég er náttúrulega mikið verið að vinna í leikhúsi og kem inn í það bara út að ég svona á marga vini sem hafa áhuga á leikhúsi og það svona kviknaði einhvern veginn þegar ég var í Listaháskólanum áhuga því. Þeir voru ofta að reyna að fá mig í einhver verkefni og einhver atriði sem þeir voru að setja upp þar og það er svona, einmitt fann ég svolítið vettvang sem að hendaði mér mjög vel. Það er svona, maður veit ekkert hvað maður er að fara að gera, sko, þegar maður vaknar á morgnana og bara stundum það maður að búa til eitthvað 10 mínútna teknolag og stundum það maður að búa til eitthvað burlesk undir spil, sko, þannig að og svo einmitt stundum einhverjar sinfónískar, dramatískar senur, þannig að þetta er svona mjög fjölbreytt. Þetta er bara eins og Mozart, það verður eftir hvað er plantað hjá manni? Já, akkurat, og ég er einmitt svona svolítið þannig að svona ég kannski fæ fljótt leið á því sem að ég er að gera og langar að fara að gera eitthvað annað og ég er svona frá því að við gerðum síðustu óperu þá er ég búin að vera bara mikið að spila með poppljómsveitum og búa til eitthvað svona raftónlist og poptónlist og þannig að þetta var bara fullkomin tími til að snúa aftur svolítið í klassikina og fara að gera óperu. Hvað myndirðu vilja gera ef þú réðir því? Þyrftir ekki að svara grípa tækifæri sem að bjóðast? Myndirðu vilja vera meira í óperunni eða? Ég veit það ekki, bara ég á svolítið erfitt með ákveða fyrir sjálf mig hvað maður langar að gera og ég held að það sé svona bara maður er náttúrulega svo mikið svona people pleaser, sko. Ég hef aldrei eitthvað neginn sett mig í forgrunn, sko. Þannig að veist bara gaman að geta gert eitthvað fyrir fólk og ef fólk stingur upp á okkur fyrir mig sem að finnst þætti kannski sniðugt að ég myndi gera, tekið því oft bara mjög alveg, sko. En þetta liggur misjafnlega við tónskáldum, þetta form að búið til óperu. Sum frábært tónskáld einhvern veginn náðu sig alveg. Algjörlega. Já, það er líka bara ákveðin kunst að skrifa góða óperu, alveg svo að þú veist, bara að gera eitthvað. Það er ekki allir sem hafa bara, ég veit ekki, ég er náttúrulega búin að syngja alls konar verk og sumar óperu lifi ekkit af. Þannig að þetta er líka bara, þú veist, hvernig það þróast, hvernig það vaksa og já, og sömu stílbriði einhvern veginn ekki hent ekki og bara ekki nóg vel skrifað eða ég veit það ekki, efnistökin. Er tónskáld misgóði að bara semja fyrir þetta hljóðfæri sem að röddin Já, algjörlega, maður finnur strax þegar einhver hefur svona aðeins áhuga á því hvernig söngröddin er og hvernig Eða öfugt, þú finnur það þegar það hefur engar áhuga. Já, þannig að já, algjörlega og það getur verið mjög flókin tónlist en samt mjög syngjanleg, þannig að það er bara, já, og líka þegar maður fær að vinna með tónskáldinu, náttúrulega ótrúlega mikil forréttindi, ég get ekki unni með Mozart, skilu, það er rosalega gaman að vinna með samtíma listamönnum og geta svona rætt af hverju hlutirnir eru eins og þeir eru. Og hnika ykkur til. Já, eða bara orðum til. Já, eða fá að ráða, og segja bara, mér langar að gera það svona, er það hægt og ertu opinn fyrir því og svona. Svipað og leikar að gera bara. Já. Óperusöngur eru náttúrulega leikarar. Já, algjörlega bara sviðslistamenn og sviðslistafólk, þannig að það er líka mjög gaman einmitt í þessu verki að fá að svolítið að leika svona þessa típu eins og ég segi og fá að bara fara lengra með það. Þú veist að því að hlutverki sem slíkt í rauninni er ekki þannig að ég þurfa eitthvað að taka sérstaklega mikið tillit til hvernig ég beiti röddinni, að ég get bara leyft mér að vera þessi típa og það er mjög þægilegt. Mér finnst það einhver leiti af þessum óperusýningu sem er í gangi núna, að það er eiginlega svona lögð mikil áhersla á leikhúsþáttinn. Ef maður ætti að reyna að ráða í það hvað er að gerast, þá er það miðst að vera svolítið ábyrjandi í öllum þessum sýningum. Já, það er alveg senan alltaf út í Þýskalandi er þannig að það var fyrir einhverjum áratugum eða síðan þá réðu stjórnendunir eiginlega öllu. Þessi hljómsveitarstjórn var allsráðandi, nú er það leikstjórnir. Og þeir hafa voða mikið að segja og þeir geta algjörlega bara, en þetta er náttúrulega alltaf svolítið teginlegt, en þeir hafa mjög mikið að segja og enda er líka bara miklu skemmtilegra þegar eitthvað er vel unnið og farið djúpt í og við viljum það náttúrulega líka þeir sem standa á sviðinu og bera þetta uppi viljum náttúrulega vita hvað við erum að gera og hvað við erum að meina með þessu, þannig að það er gott að vinna með góðum leikstjóra sem veit hvað hann vill og hvað hann er að hugsa
Þannig ef þetta svona pendúll þá þetta að fara í áttina leikhúsinu frekar heldur en? Já, svolítið og eða það allavega mín tilfinning. Kammerópera fyrir 30 árum þýtti það að maður fór á tónleika og þá stóðu söngvararnir. Stóðu allir kyrrir, akkurat. Núna kammerópera þannig að maður fer og það bara... Það standa haus. Það er út allan sal. Já, það mikil áhersla lögð á að söngvarar geti gert alls konar hlutir og það bara, séu fitt og vel á sig komnir og séu ekki svona, sitji bara stól. Þannig að þetta er lagt áherslu á þetta. En í menntun líka, bara hjá söngurum, þau þurfa að mennta sig svona sem leikarar líka. Það er íslenska ópera leikur niðri? Já. Er það dáin eða ekki bara? Já, ég myndi ekki segja það. Ég held að þetta sé bara í rauninni svona ákveðið tímabil sem við þurfum að gangi í gegnum til þess að fá þetta skýra form sem við höfum saknað og sem á að vera ríkisópera. Já, þannig að það sé svona, þannig að það sé skýrt hvernig þetta er rekið, hvaðan fjármagni kemur og bara eins og þjóðleikhúsið og þessi listform öll rekin, Þannig að þetta var eina sem átti eftir að gera í rauninni til að þetta væri allt komið á hreint. En höfum við svona, eins og þetta er lagt upp með, er þetta burðir til þess að hafa hér einhverja... Já, alveg svo það hefur verið undanfarin ár. Ég meina, við erum ekki að fara að biðja meira heldur en við höfum verið að fá hjá Íslensku óperunni. Þetta er rauninni bara sama fjármagni. Það er bara í staðan fyrir að styðja Íslensku óperuna, þá er bara komið fyrirtæki sem þá er ríkið að reka þetta. Það eru uppfærslur ári kannski? Hvað segirðu? Það eru uppfærslur ári? Já, það er nú reyndar í lögum þessa eins og þetta sett upp núna er lagt mikil áhersla á þetta sé ekki bara 2 uppfærslur á ári, heldur það sé kannski meira smærri uppfærslur einmitt eins og við erum að gera núna með öllum sem grasrótar hópum og líka miklu meiri svona menningar, fyrir börn líka, svona mennta þannig að það sé hægt að gera meira við, þannig að sé ekki bara alltaf vera miða við að setja upp Carmen eða raunveruleg svona grasrótarstarf og eitthvað sem að íslensk ópera gæti sprottu upp. Akkurat. Hún gerir það ekki endilega með því að vera að setja alltaf upp. Nei, og líka bara þannig að fólk eins og leikstjórar og hljómsveitarstjórar og ungir söngvarar á Íslandi og þeir sem eru að starfa erlendis geti hafið þennan þetta starfsöryggi, þeir geti komið og miðlað áfram þess að þeir að gera og þannig að það þróist áfram þetta form sem er alveg grundvöllur fyrir. En ef við myndum að segja, já, auðvitað verður þetta búið gaman og svona, en við erum nú bara 400.000 og við erum ekki eins og með borgarlínu eða neðagerðarlest. Nei. Það er allar anskoti sem okkur vantar að vera kemur óperu. Hvað myndir þú segja við því? Ég myndi bara segja, eins og ég segi, þetta eru fjármunir sem er búið að taka til hliðar og er ekki við erum ekki að taka peninga frá neinum öðrum. Og þetta eru peningar sem að fara í menningu sem við erum búin að vera stunda í áratugi og hefur aldrei fengið rauninni verðugan sess í þjóðfélaginu. Samt sem áður erum að mennta söngvara í hundraðavís og þeir eru út allan heim, þannig að þetta er náttúrulega bara löngu tímabært og það sprettur fram eins og við orðið varfið kannski sérstaklega í vetur, ég man ekki eftir. Einmitt, þetta hefur bara verið og þróunin er bara þannig að við getum ekki lengur hort framhjá því að þetta sé eitthvað deyjandi form og við ætlum ekki að styðja við þetta er bara alveg svo dansinn og hljóðfærleikurinn og leiklistin, þetta er bara tilheyrir sviðslistum og þó við séum bara 400.000 þá er samt hlutfallslega fólk sem hefur menntað sig í tónlist er mjög hátt og ég meina það eru borgir út í heimi sem eru svona svipastórar af mannfjölda eins og Íslandi en eru samt með 2 leikhús þannig að þetta er ekki endilega bara þá og við erum að fara að nota við erum að fara að nota hörpa áfram, við erum ekki að fara að byggja neitt hús, í rauninni erum við að nota það sem er í rauninni til staðar, við erum bara að fara að halda betur utanum Hvorugt er kannski gott, harpan er ekki gott fyrir svið. Það er náttúrulega allt annar umræða. Þjóðleikhúsið er svona heldur og lítið fyrir allavega dýraróperu færslur. Já, það er nú það. En samt sem áður, á meðan staðin er svona, þá í rauninni er hægt að gera fínar upphæslur í Eldborg eða jafnvel Norðurljósum og meðan við getum notað leikhúsin þá fyrir kammeróperur eða eitthvað slíkt. Og svo er náttúrulega líka bara eins og margar borgir er að gera þetta í Þýskalandi, það sem ég þekki best til, það er oft verið að sýna í einhverjum svona stórum
stórum rýmum, einhverjum aflöðum kirkjum eða versmiðum eða eitthvað, þú veist, það er að gera mjög spennandi hluti, það þarf ekki alltaf að vera óperuhús, sko. Það er ekki hægt hér, af því að ég talaði við leikursfólk það, að það sem að vera einu sinni hægt var að fá inni hér og þar í einhverju, það er svo mikil samkeppni við ferðamannaðinaðinn að það er verið að umbreyta öllum veggjum landsins í eitthvað sko túrisma og fleira. Ef þið hugsið eins aftur þá er að minna þetta að sé verið að setja upp sýningar í einhverjum svona rýmum. Já, einmitt. Og þess að Hafnarfjarðarleikhúsið misti sitt sem var einhvern veginn svona gamalt. Einmitt. Þess vegna Tjarnarbíó er svo mikilvægt. Mjög mikilvægt. Við erum sko ótrúlega heppin og það er bara gaman að sko einmitt vera hægt að halda svona leikhúsi gangandi sem tekur þá allavega á móti svona hópum eins og okkur. Þannig að, en já, með túristana, ég veit ekki, ég held að þetta væri aðeins að hjaðna með að vera að bæta við hótelum og rýmum fyrir túrista. Nú hætta Bandaríkjamenn að koma. Það er bara hver einasti rabarbaragarður í bakhúsi í miðbænum með það vera breytur öllu yfir í eitthvað fyrir túristana. Já. Við getum náttúrulega sungið fyrir þá, þú veist, þannig að það, ef óperan heldur áfram. Það er náttúrulega til túrismi sem að snýst óperur. Það er mjög gaman að fara á Wagner-óperur út í heimi. Nákvæmlega. Þá mætir fólk alls þar að. Já, og þetta er eitthvað sem getur skapað. Og það er allt öðruvísi públikum heldur að sér það á öðrum sýningum. Akkurat. Þú sér bara, það er önnur föt og það er bara... Einmitt. Já. Það er sóknarfæri þarna, sko. Það er öðruvísi, sko, líkamstjáning. Já. Er það að tala Bayreuth þá? Nei, bara, ég man sérstaklega því að ég tók eins og sko vatnabúsin út í óperuna í Kaupmannahöfn og var með svona túristum og þau voru svo fyndin, sko. Þetta var eins og úr einhverju svona bíómynd, sko. Þau voru svo sérstök sem fara og sækja Wagner-sýningar út allt. Já, ég veit að Wagner-félagið örugglega. Já, það er til Wagner-félag. En já, bara, nei, í Evrópu líka og út allan heim, en talandi það, þú veist, það er líka svo mikilvægt að óperan fái þetta svigrúm til þess að mynda nýtt publikum líka, vegna þess að þetta er... Eins og að vera að myndast, eins og þau eru að halda fram. Já, og líka bara til þess að taka þetta, sko, það þurfi að vera eitthvað ákveðið típa fólki sem fer að hlusta, þú veist, vegna þess að, og það er alveg ótrúlega gaman að upplifa það þegar ungt fólk eða fólk sem hefur ekki heyrt óperu áður kemur á eitthvað sem er bara eitthvað algjörlega nýtt fyrir þeim og þau heillast og það þarf nefnilega að þetta er bara tónlist, þetta er bara list, þetta er bara tilfinningar, þannig að þetta er ekki eitthvað sem þú þarft að vera búin að læra áður en þú kemur á það og það er svo mikill miskilningur. Þess vegna getur verið gott fyrir óperuna að vera tíma í svona rýmum eins og Tjarnarbíói, það sem eru öðruvísi publikum sem kemur heldur en að fara þar sem að fólk heldur kannski að sé. Var ekki ópera sýnd í kassanum í Þjóðleikhúsinu í haust? Jú, einmitt, þannig að það eru 3 frumsýningar á íslenskum óperum. Já, ótrúlega flott. Og náttúrulega frumflutt samt síðasta vetur, 100%, seint síðasta vetur, það var eiginlega í vor. Já, það var ekki að það voru upp. Ég finnst þess að ég hef séð hana í... Ég sá hann í vor. Það var í vor. Á síðustu 12 mánuðum hafa verið 3 óperur frumfluttar á Íslandi sem ég held að hljóta að vera sögulegt. Algjörlega. Herðu, gaman að fá ykkur hingað að spjalla þetta. Friðrik og Hanna Dóra. Takk fyrir okkur. Og ég hvet náttúrulega áhorfendur og áheyrendur til þess að fylgjast með þessu. Það er eitthvað skrítið að gerast í óperu í Reykjavík. Gaman að ef að sprettur eitthvað mikið úr þessu að hafa tekið þátt í uppafinu. Ef ekki verður þá var gaman að rifja upp að 2025 var árið þegar óperan reis upp í Reykjavík. En við ætlum að láta þetta gott heita í dag. Já, þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Það er búið að vera margt áhugavert efni hérna og fjölbreytt í kvöld. Þakka öllu gestunum sem hingað komið og þeim sem hafa verið að taka viðtöl hérna með mér. Laufeyju og Pétri fyrir að taka upp og senda út, en ykkur þakka ég mest sem að breyti þessu samtali okkar í fjölmiðlun með því að hlusta. Þið hafið byggt upp dreifikerfi samstöðuna með því að segja vinum og vandamönnum frá efni sem að þið heyrið hér og sjáið. Þannig byggist það upp af góðri afspurn. Þið getið bent á að það má finna efni okkar á Facebook, á YouTube, undir nafni samstöðunar. Við erum líka í öllum hlaðarsveitum, bæði undir nafni samstöðunar og einstakra þátta, eins og Rauðaborðið, Sýnir Egils eða hvað það nú er. Svo erum við í útvarpinu sem á næst í útasendingum svona
stór höfuborgarsvæðinu, alveg upp í Snæfellsnes og upp eftir öllum Borgarfirði, upp að litlu kaffistofu út á Reykjanestá. En þar fyrir utan getur fólk hlustað á útvarpið á samstöðuna á spilaranum, það er spilari.is, það er á netinu og svo er spilar líka app sem maður hlaða niður í síma sinn og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtækið Síminn. Þar eru við númer 5 á fjarstýringunni, kannski ef til vill, ég veit ekki alveg, munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga í vikunnar, allar ásleysing, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðuna áfram er sá hluti áhorfanda og áhæranda sem hafa ákveðið að leggja okkur lið með því að gerast áskrifendur. Þú getur slegið í hópinn með því að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur sem ástendur áskrift, getur skráðið fyrir grunnáskriftin sem er 2.500 krónur, sem mér er sagt að sé hlægilega lágu uppað fyrir það efni sem við búum til hér, þú mátt borga meira þú vilt og því sem er kjósið getur látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Og það er svo til að á morgun á 50daginn klukkan 5 í eftirmiddaginn þá verður aðalfundur samstöðunar, þannig að þið sem að aðalfundur Alþýðufélagsins, þannig að þið sem að eruð félagir í því hvet ykkur til þess að mæta og styðja við uppbyggingu í samstöðunar og verja hana og styðja hana. Aðalfundurinn er í Bolholti 6 klukkan 5 á morgun. En þetta er gott í kvöld, þakka kærlega fyrir mig og svo sjáumst aftur hér annað kvöld klukkan 8 og þá heldur Rauða borðið áfram. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.